Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu 13. maí 2025. Ég heiti Oddný Eir og með mér hér María Lilja. Hæ. Og með okkur líka Laufey Líndal. Við ætlum að segja ykkur frá dagskráni í kvöld. Hún bara alveg dálítið spennandi held ég, þótt við segjum sjálfar frá. Já, ég myndi segja það. Í lok þáttarins þá koma hérna 3 konur að ræða við Gunnar Smára eiginlega svona félagsvanda fíkniefna og svona hvernig félagsleg staða hefur áhrif á bataferli í vímuefna vandanum. Það Erla Björg Sigurðardóttir, lektor í félagsráðgjöf og framkvæmdastýra og áfangaheimili fyrir konur, Helena Gísladóttir, dagskrárstjóri meðferðar Krýsuvíkursamtakanna og M.A. nemi í félagsráðgjöf og Sara Karlsdóttir, löggiltur áfengis- og vímuefnaráðgjafi og dagskrárstjóri meðferðar hjá Samhjálp. Þær mæta hérna og algjörlega bara rúlla upp þessu vanda eða segja okkur rúlla í sundur vandanum þannig við skiljum hann eins og við reynum hérna við Rauða borðið. Já, greina vandan. Já. Nota orðin sín. Og ekki van þurfa á svona skilja mitt svolítið samhengi, félagslegt sagði maður. Þetta sé ekki bara sálfræðilegt eða persónulegt vandamál hvers og eins. Nei, þetta auðvitað samfélagslegt vandamál. Við erum aldrei sterkar en veikasti hlekkurinn í samfélaginu okkar. Þannig að þetta eitthvað svona sem við þurfum að taka stáfið. Og þú á undan því þá ræðið þú við Ágúst Ólaf Ágústsson, ritara Dýravelferðarsamtaka Íslands meinta öfga í dýravernd. Já, hann Ágúst Ólafur stórgott og skemmtilegt spjall sem ég átti við hann. Hann auðvitað mikill dýraverndunar sinni og það oft, og hann benti á það núna í pistli sem hann skrifar fyrir stuttu að það alltaf verið að tala að fólk í dýraverndunar sinnar og umhverfis sinnar, þetta sé svo öfgafullt fólk og hann svona vill snúa sér svolítið á haus og hann segir að öfgarnar séu svona á hinn veginn. Það öfgafullt að fjöldaframleiða dýr og fara illa með þau. Það líka svona leifir eftir af þessu þegar að dýravernd og náttúruvernd eiginlega var sett undir sama hatt og hryðjuverk í gamla daga, þú veist, í kringum Greenpeace og svona einhverju þegar það var byrjað að vera með svona aktivisma. Það hefur alltaf sittið í lengi. Já, það auðvelt allavega að fara inn í það. Já, hann vill meira það að dýravelferðin hún hafi svolítið svona fengið að sitja á hakanum. Náttúruverndin var kannski fyrir svona 10-20 árum, þá var hann svona svipuðum stað og dýravelferðin í dag. En það mikill kraftur í þessu samtökum, þau eru með aðalfund á morgun og hann segir okkur allt frá þessu. Já, við erum svona reglulega við Rauða borðið talað dýravernd sem betur fyrir og ekki vanþurfa á. Við höfum líka talað arkitektúr, fegurðina, ljótleikan, Björn Þorláks ræðir við Hildigunni Sverrisdóttur, arkitekt, húsin í borginni, pólitíkin eiginlega í byggingalistinni svona og stundum vöntun á frumkvæði og vöntun á fegur, skilst mér. Mér skilst að það hafi verið göngutúr miðborg Reykjavíkur sem kveikti hugmyndina að fá Hildigunni hingað í spjall. Spennandi. Björn Þorláksson var inspíreraður af ýmsu sem var á vegans. Já, Hildigunni mjög inspírerandi og hún bara, hugmyndaríkur arkitekt, Þannig að hún það óbærslega gaman að hlusta á hana. Við getum nú ekki bara annað en hlakka til að hlusta á það. Á undan því spjalli að þá ræði ég við Jón Þórisson sem einmitt líka arkitekt en hann líka hugmyndaríkur. Hann hefur reynslu af því að vinna, svona greina samfélagsmunstur og sérstaklega kannski svona spillingarmunstur. Hann vann eftir hrun, var hann aðstofamaður Evu Jolie sem var að vinna með sérstakum saksóknara og mér fannst dálítið hún var svona stór stjarna á eftirhrunsárunum. Já, og svo núna fannst mér dálítið áhugavert að fá Jón til þess að ræða þessi njósnamál og spillingamál og sem hafa verið í umræðinu undanfarið og hann alltaf segir að þetta sé augljóslega stríðið söguskoðunina og hverjir eru fórnarlömb prunsins og það við sem ennþá að skrifa þá sögu. Akkurat. Og það mikið eiginlega
já, mikill kraftur í því að sannfæra okkur hver eru hinnir. Já, það var nú einn af þessum lögreglumönnum með þjónustuna, hann kom fram í broadcastinu hjá Frosta Logasyni bara ég held að viðtalið hafi verið birt í gær. Ég sá það allavega í gær. Brot úr því, þar að segja. En hann vill meina að það sé nú bara hálfsagan sögð. Þannig að þetta áhugavert einmitt eins og segir að því að það sífellt verið að endurskrifa sögur. Og mér fannst mikilvægt að biðja að rifja þetta upp, því að þau eru eiginlega að vinna þarna rétt áður en þessir gaukar sem eru umræddir í dag, fara að vinna með saksóknaranum og þessi viðsnúningur oft það oft verið að skella skuldinni svolítið á og afvegulega umræðuna. Þannig að við förum yfir það og það nú svona svolítið. Það var rosa fínt ef fólk myndi svona einhvern veginn tilenga sér kannski bara að gera upp mistökin sín svona í sammenningu og það væri mjög hressandi. Já, það væri hressandi fyrir okkur sem þjóð, sko. Að sérstaklega við eigum vona á kannski öðru hrunni að svona við getum, ég veit ekki, getum vonað að verða eitthvað réttlæti í því. En við byrjum á líka einhvers konar réttlætismáli eða, ég veit ekki, rasisma kannski. Það nú svona ansi... Ég hef nú aðeins verið að taka útlendinga anduðuna vaxandi múslimahattur í samfélaginu fyrir við rauðborðið. Ég fæ til mín hjón sem að segja frekar ömurlega sögu. En þannig að Navid, maður af afgönskum uppruna, hann hefur verið hér árabil með íslenska ríkisborgararétt á íslensk börn, íslenska konu, allt þetta. Vinnur sem leigubílstjóri og hann finnur fyrir því núna ítrekkað og hann að lenda í ofbeldi ítrekkað vegna þess að það þykir einhvern veginn orðið svona, það búið að normalisera hatur gagnvart múslimum og bara mönnum með brúna húð í rauninni. Hann röklast úr starfi, hann farin að leita sér nýri vinnu því að hann getur ekki meir, konan hans sem áhyggjur á honum og börnin auðvitað líka, þetta hryllilegt ástand en Íslendingar eru farnir margir hverjir að leyfa sér ansi hreint grófa hluti þegar kemur samskiptum við múslima á Íslandi og leigubílum og í leigubílum. En við förum yfir svona hatursorðræður líka á netinu, við lásum upp svona hatursfull ummæli einstaklinga sem eru viðhöfð meðal annars leigubílstjórar með svona blandaðan bakgrunn og þetta eru allt án þess að ég sé lögfræðingur þá held ég að þetta sé bara brot á lögum, þetta eru bara hatursorðræða. Þetta bara allar hryllingur, hvernig eins og það hefur verið gefið einhverstaðar leyfi fyrir hatursorðræðu. Já, það svona, og hún talar þann annað konan hans að það séu svona ákveðnir stjórnmálamenn sem hafa leyft sér ákveðna hluti og þeir einhvern veginn ganga alltaf lengra og lengra. Hún nefnir í þessu samhengi nýjan innviðaráðherra. Hann hafi einhvern veginn svona í stað þess að slökkva þessa elda og þennan þessi læti í kringum leigubílastéttina þá leiði hann sér einhvern veginn að taka undir þennan rasíska málflutning og hún svona beinir svolítið spjótum sínum að Kristófur Frostadóttur til dæmis sem og biður hana hreinlega að bregðast við því að það þurfi eitthvað að gera. Þetta náttúrulega mjög athyglisvert samhengi líka og mikilvægt að minna einmitt að ráða fólk á sem í valdastöðum að það skiptir gríðarlega miklu máli hvað það segir. En á hinn bóðum finnst mér, ég ætla ekki að verja það aldeilis ekki, en ég ætla að segja að það líka finnst mér svolítið ábyrgandi okkar tímum þetta að finna sökudólginn, þar að segja þá ef að það búið að sitja skömmin yfir á ráðafólkið sem hefur gefið leyfið það er einhvern veginn þetta svona, frávísun ábyrgðarinnar Já, ég held að sé mörguleiti vegna þess að fólk ekkert endilega vont þó það hafi óbúslega vondar skoðanir og gerir oft mjög problematiska hluti. Þetta einhvern veginn svona, ég held að sé bara mjög ríkt í okkur að þú veist að reyna einmitt að finna eitthvað sökudólg, eitthvað svona samnefnara hvers vegna í ósköpunum í samfélagi fyrir að haga sig með þessum hætti.
það hægt að rekja ýmis ummæli til ákveðna svona áhrifavalda í íslensku samfélagi, tónlistamanna, stjórnmálamanna og þar fram eftir götunum. Mér finnst merkilegt að það svona sjaldan eins og þú nefndir þetta broadcast og svona þessi podcast, þú veist að það ekkit oft sem talað áhrifamátt, þar sem að raunverulega mjög svona öfgafullar skoðanir kom oft fram sko. Einmitt. Ég ekki að segja að það megi ekki sakast við ráða fólk, aldrei sem verður að benda því á, en mér finnst líka stundum megi tala sko svona virkilega áhrifavalda ungs fólks og hvar hatursorðræða megi. Virkilega mikilvægt og ég held að það sé mjög mikilvægt að ná fram öllum þessum sjónarmiðum og ég held að við erum auðvitað kannski bara á þeim stað núna að það bara hefur orðið svona ákveðin normalisering einmitt á bara því að fólk hafi málfrelsi og megi tjá sig með hvaða hætti sem og sem svo sem gott og gilt en nú höfum við öll greiðara aðgengi og fólk svo lítið svona farið að raða sér svona, þú veist, það ferð að sækja upplýsingar sem að hendar ákveðinni narratífu og fyrir vikið verður það alltaf eitthvað svona vissari, ég held að þetta eitthvað svona, þetta hringrás. En þetta samfélagslegu vandi og það verður að uppræta þetta en ég held að ráða fólk beri þar mjög ríka ábyrgð. Já, og líka kannski að beita sér fyrir því einmitt að það sé þessi greinamunur á, þú veist, það ekki verið að skerða kannski málfrelsi og tjáningafrelsi en samt að það má náttúrulega aldrei ganga yfir réttindi annarra sko. Nei, akkurat, að hatursorðan vegur að tilvist og atvinnufrelsi. Það bara það vilja eins og Íslandi þurfum virkilega að skoða þetta núna um þetta með frelsið, hversu langt nær tjáningafrelsi okkar. Já, og ég held að það sé alveg hægt að verja tjáningafrelsið á sama tíma og maður berst gegn hatursorðræðu. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt líka að átta sig á þessu. Já, ég held að það sé líka mjög mikilvægt. Þannig eiginlega byrjum við rauðaborðið á þessari mikilvægu umræðu þinni. Marja Lilja ræðir við Navid Nouri, leigubílstjóra og eiginkonu hans, Nönnu Hlín Halldórsdóttur sem mætti hér með honum og ef ekki bara að biðja hlustendur og áhorfendur að fara ekki langt og vera með okkur í þessari samræðu í kvöld. Við þökkum ykkur náttúrulega kærlega fyrir að vera bara hinum megin á línunni og breyta þessu spjalli okkar í fjölmiðlun og við viljum auðvitað benda ykkur á að það styrkir okkur mjög mikið ef að þið ræðum og segið frá okkar efni og deilið í jafnvel eða setið lítinn svona jákvæðan þumal upp eða bara öll umræðu þetta. Eða bara neikvæðan, það má líka. Já, ekki samt hatursorðræðu. Enga hatursorðræðu. En þetta gagnrýna umræðu og svo líka hefur verið að benda á að það mættu alveg fleiri gerast áskrifendur því að þótt að dagskráin okkar sé opin, í útvarpinu 89,1 og í sjónvarpi Símans á Rás 5 og öllum helstu hlaðvarpstöðvum og YouTube og síðun okkar samstöðin.is að það þarf ekki að skrá sig til þess að hlusta og horfa en það eru áskrifendur sem að halda þessari dagskrárgerð uppi og okkur finnst að sé bara ekki vanþörf á því að styrkja dagskrárgerðina enn frekar og halda til streitu svona vettvangi þar sem við höfum verið að byggja upp vettvang þar sem alla raddir eiga að fá að koma að stað og sem flest sjónarmið eiga að heyrast og svona opin gagnrýnin máta svoleiðis að við bendum ykkur á þennan pínulitla hnapp sem stendur á áskrift á síðun okkar og það hægt að gerast áskrifandi fyrir 2750 minnum mig og haka líka við að gerast hluta að eigandi í stöðinni. Mér langar líka að nota tækifærið og þakka svona hlustendum og áhörundum sem eru mjög duglegir að senda okkur post fyrir einmitt það. Þau senda ábendingar og ég vil hvetja fleiri til þess að bara gera slíkt þið sama því að okkur þykir alltaf gott að fá að vita fleiri svona hressum og góðum og klárum og bara misklárum viðmælendum. Það er mjög oft sem að við höfum sambandið mitt við viðmælendur í kjölfarið ábendingum ykkar, hlustenda og áhorfenda, svo við þökkum ykkur fyrir og þakka Laufeyju Líndal Ólafsdóttur, teknikonu fyrir að varpa þessu öllu með galdri yfir til ykkar og
ég heiti Oddný Eir og María Lilja, við kveðjum í þessari kynningu, förum bara skjótust út og svo María Lilja hérna byrjar fyrsta spjall kvöldsins. Takk fyrir að vera með okkur. Bless. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og velkomin aftur að Rauða borðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér eru hjónin Navid og Nanna. Verðið velkomin. Takk fyrir. Takk. Navid einn af leigubílstjórunum okkar hér á Íslandi. Hann hefur orðið fyrir miklum fordómum og konan hans, Nanna, hún vakti máls á þessu á Facebook-síðu sinni í gær. Það sem hún var nú frekar ómyrk í máli í garð ráðherra, meðal annars innviðaráðherra, sem hefur látið hafa eftir sér ýmislegt svona miðurfallegt í garð leigubílstjóra af erlendum uppruna. Ertu kannski svona til í að byrja bara á að segja mér bara hvað var það sem að hérna svona rak þig til þess að setja fram þennan status í gær? Akkurat. Já, ég bara í raun og veru, þetta búin að vera okkar tilvera, Navid búin að vera að vinna sem leigubílstjóri og þannig að ég búin að fylgjast ágætlega með þessu og svo svona síðasta árið hefur umræðin orðið verri og verri og orðið svona rosalega mikið íslensku leigubílstjórnir gegn þessum erlendu og einhver svona rosalega furðuleg tensjón í gangi. Og síðan bara núna síðustu vikur hefur komin þessi umræða sem betur fer var Navid í Íran hjá fjölskyldunni sinni vegna þess að ég var bara hrætt og svo bara varð ég eiginlega orðulaus þegar sjálfur ráðherra þessa mála, samgönguráðherra kom og sérstaklega þar sem hann kom á hótelsögu. Hvað heitir þarna? Útvarpssögu. Á útvarpssögu og kom með þetta komment að kaffistofan væri nyrsta moska í heiminum eða hvað það var. Mér finnst þetta bara, þetta athugasemd sem er fulla fordómum og ég held að þau lönd sem við berum okkur saman við myndu alltaf gera það miklar athugasemdir við þetta að ráðherra þyrfti allavegana að biðjast afsökunar á að hafa sagt svona ef ekki segja af sér og mér fannst bara svo ótrúlegt að það er ekki búið að vera nein umræð þetta. Það er einstaka manneskja kannski búin að koma á Facebook og vera bara, var hann í alvörun að segja þetta. Og svo líka þessi athugasemd hjá honum sem var að allir leigubílstjórar ættu að tala íslensku. Og þú veist, það er bara svo furðulegt út af því ekki hann að gera athugasemdir við að fólk á kaffihúsum talar ekki endilega íslensku og fólk á hótelum talar ekki endilega íslensku. Já, eða bara að það ekki allir sem tala íslensku sem að koma í leigubíla en það þeirra bara í stórum stíl notaðir að ferðafólki. Akkurat. Og umræðan íslensku kannski bara, þetta ekki kannski rétti staðurinn og því það alveg mikilvæg umræða en það ekki, þarna var íslenska notuð til þess að mismuna hópum og þetta var annar staður þar sem hann hefði átt að biðjast afsökunar á orðum sínum og miðað við þessa umræðu Ásthildi Lóu og hún skildi strax segja af sér og það ætluðu að koma einhver prinsip í þessari ríkisstjórn að maður hélt, þá fannst mér bara ótrúlegt að Kristrún Frostadóttir skuli ekki hafa, ekki veit ég hvað gerist í reykfylltum bakherbergjum og allt það, en að það skuli ekki hafa komið einhvers konar
afsökunarbeiðni eða einhver þrýstingur á að hann skildi draga þessi orð tilbaka vegna þess að þetta eru fordómafull orð og það eru fordómar gagnvart múslimum í þeim. Og það sem veist líka mjög furðulegt, þú veist, nú til dæmis þekki ég ágætlega til trúarbragða vegna þess að ég vinn sem fræðikona og ég hef líka bara verið á ýmsum stöðum í heiminum eins og við náttúrulega hjá fjölskyldunars Navid í Íran og maður er bara orðinn vanur því að múslimar, þeir byrja þar sem að þeir eru. Það er bara í þeirra menningu og munurinn á Íslam og kristni er að kristni, sérstaklega þessi svona mótmældakristni, hún varðar rosalega prívat trúarbrögðum. Íslam er ekki með þessa hugmyndum að bænin sé prívat. Hún er miklu meira svona almenn, má gerast í svona public rými og þú veist þessi umræða þessa kaffistofu og hún sé orðin einhver moska, þetta er bara svo skrítið og líka vegna þess að þú veist, ef ég skil þetta rétt þá var kannski bara einn og einn að biljast eða hvað var, ég veit það svo sem ekki, þú veist, ég er ekki á þessum stað en þetta er bara umræða sem að maður sér að MBL er búin að taka upp og það er eins og að sé einhvað áróður stríði gangi og jafnvel Bylgjan sem er svona tiltölulega mikill megi ströms fjölmiðill er líka að taka þetta upp og enginn er að koma með þetta gagnrýna sjónarhorn á ráðherrann sem er að beina þessu gagnvart einum hópi innflytjenda sem er í raun og veru brúnir kallmenn og enginn talar fyrir brúna kallmenn og núna eins og ég, þú veist, ég er sérfræðingur í gagnrýnum fræðum og feminisma og eitt af sem að við skoðum er algjörlega alltaf hvað varðar jaðarsetningu, þá er það samtvinnun. Þú veist, þó að ég sé kona til að mynda og fötluð í þokkabót, að þá er mjög greinilegt í okkar samskiptum að ég hef miklu meiri völd í íslensku samfélagi heldur en Navid. Það er alltaf hlustað á mig og hann fær svo mikið aðkast út af bara einhverjum random hlutum. Allt vegna sem brúnum kallmaður. Og það er svo greinilegt í þessari umræðu að það er enginn sem stendur fyrir brúna kallmenn. Og auðvitað eru þessi leigubílstjóðar þú veist ekki bara brúni karlmann, þetta er bara alls konar hópar en þetta er stór hluti af þessum hóp og þetta er hópur sem eru frekar viðkvæmi stöðu og jafnvel þorir ekki að segja neitt og það er það sem er svo greinilegt og þess vegna höfum við bara fylgst í raun og veru það sem ég myndi kalla réttlát reiði righteous anger that we have. Yeah, so Navid, can you tell me over the last few weeks how you felt like there was something like brewing or happening in Icelandic society pointed towards brown-skinned men, Muslims and people of like Persian and Arab origin? Yeah, I can tell you like I just came from Iran. I was not here for like 3 weeks something. And I can see the difference between when I went to Iran and then when I came back. Like we could get like some racist comments inside the car, like maybe once or twice per night. But this weekend when I went to work, I got 5 racist like comment and talk, you know, like okay, they were like rude people that like you not belongs to here, and then these nice people that they say it in a nice way, like okay, I drove these people to their home, and this guy he was like talking nicely. I just want to know, like, you know, I was a pilot. I was, you know, flying, you know, to Middle East, blah, blah. I was flying many places in Middle East. And in the end, he was like, listen, you know, we have different value. You know, we have this European value. And it's not going to work out
with you guys, like what is not going to work out? It's work out now. I just drove you to your home, right? This is like a race is coming, but in a nice way. And all of my friends, they are experiencing like a big wave of, racist people coming in, and it's like the same people. I don't know what's happened. Like we should, I'm not telling all of us are good. It's just like all kind of business. There is like a bad people, like a good people. There are some rotten apple. And they're not bad because of the color of their skin. Yeah, it's like in any other business. It's just like that. There are always those rotten apple. And yesterday I was I have like a gathering, with my friends, and we were all like furious, like why this government or Samgöngustofa, when somebody does some cheating or some what they call it, like hurting the business, why they don't cancel their taxi license? That's like a best way. Just aim the target. Not like, okay, let this guy go, and we all gonna blame all the taxi driver, all the brown taxi driver. No, just take that guy's license, and it's much easier. Like it's like doesn't make any sense. En, Já, Navid, hann velti fyrir sér, hann hefur fundið fyrir auknum fordómum og hann velti fyrir sér hvers vegna Samgöngustofa sinnir ekki hlutverki sínu á þann veg að hreinlega taka leyfi þeirra leigubílstjóra sem að hafa gerst brotlegir í starfi í stað þess að það ná einhvern veginn svona smita út í allan hópinn. Hann hefur fundið fyrir miklum og auknum fordómum frá því hann kom frá Íran, þar sem hann var í 3 vikur og hann finnur fyrir miklum mun og núna eru þetta fólk sem var svona venjulega var almennilegt en kannski sagði ekki mikið. Það svona farið að pakka inn fordómunum í svona fínni umbúðir. Þetta er svona kurteisislegur rasismi sem hann er að verða fyrir í bland við svo ljótari og dónalegri rasisma borð í bílum. Yeah. So you have decided to stop driving a taxi. Yeah. This business is a jungle business right now. Like in this weekend, like last weekend, all of this foreign taxi driver, they got this message. Like people verbally tell them that you're not welcome here. We all got this message. Like everybody just waiting to tell you that you're not, I got this customer. He just sit inside the car and he was okay, you're not going to rip me off. I said, why are you saying that? And I'm a taxi driver. Why are you saying that? Yeah, because I know someone who being ripped off by some taxi drivers. Okay, I was like, listen, you know someone being ripped off by some taxi driver, but me personally being attacked 3 times by Icelandic, passenger. It's just Is it not like make more sense that I tell you, hey, don't stop, don't attack me, But I don't say that. How you can tell me that? Because somebody got ripped off by a taxi driver, and you sit inside my car and you tell me this. It's me that I supposed to ask you, like, okay, you're not gonna beat me off, like
That's it doesn't make any sense. Ríkalegt, sko. And why I don't know, you need to... Það sem Navid að segja að hann og allir félagar hans í leigubílastéttinni sem að hafa ólíkan bakgrunn, þeir hafa fundið fyrir þessum auknu fordómum. Hann núna bara helgina lenti hann í manni sem settist inn í bíl hjá honum og byrjaði strax með svona, þú ætlar ekki að stela af mér, gaf sér það vegna þess að hann brútna að hann væri að fara að beita einhvers konar óréttlæti innan bílsins vegna þess að hann hafði einhverja afspurn af slíkum atburði. Navid segir að hann hefur haft afspurn af mjög dónalegum Íslendingum en hann byrjar nú ekki hver túr á því að biðja Íslendinga að haga sér í bílnum af því að hann veit að hópurinn ekki allur slæmur þó að það séu vissulega nokkur rotin epli inn á milli. Nanna, hvernig svona áhrif hefur þetta á ykkar heimilislíf? Nú eigið þið börn. Akkurat. Nú eigið þið börn með blandaðan bakgrunn. Já, akkurat. Sko, í fyrsta lagi að þá, sko, sem betur fer þá búum við á bara yndislegum stað hérna í Reykjavík þar sem að bara svona fjölmenningar samfélag og bara allir að verða ótrúlega vanir að búa saman og bara finna út úr hlutunum, sko. Þannig að sem betur fer þá myndi ég nú segja að krakkarnir okkar verði ekkert sérstaklega mikið varið við þetta. En það gerðist samt í vetur og þetta akkurat það sem að Navid að segja. Hann sjálfur búinn að lenda svo mikið í því að einhverju ungir íslenski kallmenn hlaup úr bílnum hjá honum og borgi ekki. Og líka í raun og veru ungar íslenska konur þegar þær heyra hann sé frá Afganistan þá komið það bara með fordóma gagnvart því að hann sé afganskur karlmaður eins og hann ætli bara eins og hann sem sagt lítið niður á konur sem að bara einhvern veginn náttúrulega algjör fjarstæða og í vetur það gerist það líka að einn maður stal bílnum hans og kýldi hann í nefið þannig að hann var nærður við nefbrotin og hann til dæmis kom fram á stöð 2 út af því og þá náttúrulega bara var, þú veist, eldri sonur okkur í 9 ára og þá var rosalega erfitt einhvern veginn að reyna að útskýra það að bara einhver maður niður í bæ hefði kýlt pappans í vinnunni bara þegar að hann einhvern veginn að reyna að sinni heiðarlegu vinnu. Þú veist, þannig að dæmin sem að Navid hefur lent í, þau svo fjöldamörg og í raun og veru ef við ætlum að taka einhverja tölfræði þá finnst mér alveg líklegt hér og nú að tölfræðin væri bara miklu verri hvað Íslendingar að gera við leigubílstjóra. Sérstaklega verði að segja ungir íslenski karlmenn sem finnst bara allt í lagi að hlaupa úr bílunum til dæmis og þú veist mögulega gera það sérstaklega hjá einhverju ákveðni típu af leigubílstjóra. Ég veit ekki, nú ætla ég ekki að fara að gefa mér eitthvað út af því að sko þetta svo erfitt and it's difficult for you Navid to do something about it when people run out of your car because if you chase them. Yeah, you can, that happens a lot too, like with the younger people. They just take your taxi, they go there, and then they just run away. You cannot do anything with that. Like, okay, that happens with taxi. They are young people. We don't expect so much from them. Yeah, and drunk and all sorts of shape. Yeah, we don't expect so much from them. But then we have like older people that's like okay, if they are young, they don't know anything, they are like stupid, okay, we can understand that. But when you have like older people, that's, in a way they pay they should pay the fare, of course, but then they feel like because they're paying the fare, they can say whatever they want to say. Racist, doesn't matter. Like I have a friend, and he's a taxi driver. Okay, he got these 2 people, the couple, and start driving them from the downtown to Hafnarfjörður. And then they were like, this guy, he speak fluently Icelandic.
And they were speaking, they're talking. Midway, this guy, the passenger, he's like, listen, you have to speak Icelandic to my friends. But are you stupid? I am speaking Icelandic to you. It's not even about talking Icelandic anymore. They don't even realize they are speaking Icelandic, but they just want to tell you something. It's just I don't know what's happened with these people really. No. Navid segir að það breyti svo sem litlu hvort að leigubílstjóri tala íslensku yfir höfuð þá að öðru máli því að fólk sem hefur einsett sér að koma illa fram við ákveðna típu af leigubílstjórum þau gera það hvort sem og þá breytir engu hvort að þú talir íslensku eða ekki þau geti og skamma þig jafnvel fyrir að tala ekki þá nógu góða íslensku eða bara íslensku yfir höfuð þó þú sért jafnvel að tjá þig á íslenska tungu. Merkilegt. En mér langaði líka bæta við að það sem að mér finnst rosalega skríti í þessari umræðu allri að bæði ráðherra og fjölmiðlar að þeir eru að taka sögum frá einhverjum svona vigilante mönnum. Og nú bara verði ég að segja, það einn þarna úti sem kallar sig taxihunter. Sem nú ekki góð íslenska. Nei, nákvæmlega. Og þú veist, við erum, það eru allir hræddir að tjá sig hennar mann vegna þess að hann að áreita fólk. Hann á líklegast eftir að áreita okkur eftir þetta viðtal. Og hann hefur verið að gera það á samfélagsmiðlum. Já, og eftir því sem ég best veit þá hefur honum verið svona vikið burt frá að minnsta kosti 2 flugvöllum. Akkurat. Hér á höfuðborgarsvæðinu vegna áreitni við brúnt fólk. Einmitt, og samt var hann tekinu viðtal á Bylgjunni sem ég finnst alveg ótrúlega spes að taka viðtal við eitthvað sem kallar sig taxihunter. Og það sem að mér finnst mjög furðulegt að það sem að þarf að gera með af ástandið að stjórnvöld þurfa að stiga inn og gera einhverja alvöru rannsóknir hvað í gangi. Og það er sú í raun og veru tölfræði að hvað sem kemur út af því sem við eigum að vera að skoða. Við eigum ekki að vera að skoða einhverja random sögur. Eins og til dæmis Navid að segja, það kemur einhverju upp í bílinn hans og og það er saga sem hann heyrir frá einhverjum sem heyrir sögu. Þú veist, þetta orðið svo ótrúlega mikil upplýsingaóreiða. Mjög mikil upplýsingaóreiða og bara einhverju sögusagnir. Og það er enginn sem að reiða sig á neina tölfræði né í raun að veru veit hvað að gerast. Og vegna þess að það eru einhvern veginn ekki fleiri raddir að stíga inn og verja þennan hóp að þá þessi sem sagt áróður sem svolítið mikið að koma fram hjá Morgunblaðinu, hann að stækka og menn, svona vigilante menn eru séðir sem áreiðanlegar heimildir sem að afskaplega skrítið og eins og við erum að segja auðvitað alls konar í gangi og það eru rotin epli en við verðum að fá einhvern til að skoða þetta almennilega vegna þess að það ótrúlega erfitt að vita akkurat núna hvað í gangi. En það sem að við erum að finna upplifanir þessa hóps sem að Navid í miklum tengslum í að þeir eru að verða fyrir mjög miklum fordómum og þeir eru að verða fyrir ofbeldi. Og það það sem í gangi og það það sem að þarf að vera miklu sterkari í þessari umræðu. Maður hræddur að þetta eftir að enda með ósköpum. Akkurat, af því að eins og við höfum kannski tekið eftir sem að búum á internetinu, we that live on the internet, we have noticed a lot of racism in the past weeks. I think it all began with a false news about alleged rape. And that was somehow connected to these this discussion about taxi drivers and the legal frame around that. And now we have like this, and it's just like a snowball. Because it's like a snowball of like misinformation. Because there's a grain of truth there. It's like women
they get attacked by men. That's the grain of truth there, and that's something, that's a societal problem. It has nothing to do with ethnicity or anything like that. But so that's kind of where we're at now. Yeah, it's like this guy, Taxi Hunter, he just like show like I'm not saying all of the video that he makes is false, but he make like a selective reality, like this much, but he doesn't see that like a reality is way bigger than this. Like he's feeding into a narrative. He's ruining the people's life. Like the wave of racism that we get, those people who didn't do anything wrong. Like I just go to work and then come back home to see my wife and kids. Why my life should be ruined? Why? Okay, there are some people cheating in the system. Take their taxi license, not punish all those brown people, or just to make a complaint, complain to the station or something. Some need to come, forward. Like they are good at giving taxi license. They should be as good at taking back those taxi license from those people who make or have some kind of surveillance or something, some kind of system to keep this in order. Neutral civilians, like not like a one-sided. Okay, if somebody did something wrong, take their taxi license, no matter if it's like a white Icelandic guy or a brown brown Icelander. So it needs to be like this, like a neutral, and they need to come forward. Like we should not like sit there. Okay, we whatever happened, we're just gonna give license. No, you should be good at taking back license from those who breaking the the law of taxis. Like it should be like this. Of course. Og Navid, hann imprar á þessu með samgöngustofu að það ætti auðvitað að vera einhvers konar bara rammi utanum kerfið það sem að brotlegir leigubílstjórar, þeir missir hreinlega leyfið bara leið og samgöngustofu ætti að sinna eftirlitum í því, en hann nefnir þar á óður að ástandið eins og það núna orðið til þess að bara eyðileggja hreinlega líf fólks og hann vísar þá til dæmis í umfjöllun manns sem að kalla sig Taxi Hunter og hann hefur það svona að hvað hefur að segja, atvinnu? Nei, það er svona hliðarstarfi ykkur að vera TikTok stjarna, þar sem að hann áreitir brúna leigubílstjóra og hann svona gengur á það og fer mjög harkalega að, en umræðan í kringum þennan mann og þessi vídeo sem eru mjög klift og skorin til þess að þjóna svona ákveðinni narratífu, þau verða til þess að fólk sem að horfir og tilbúið að svona kaupa sig inn í þessa sömu narratífu, það gengur fram með mjög hatursfullum hætti og ég ætla að fá að sjá hérna nokkur dæmi hvernig fólk tjáir sig á internetinu. Maður að nafni Dóri Löllusson segir: eigum við ekki bara að taka okkur nokkur saman og panta þennan bíl og láta hann rúnta með okkur í 2 tíma og sjá hvað hann gerir og klappa honum svo hressilega og sýna honum að hann bara 0 og nix. Maður að nafni Ásmundur Ove Jóhansen mælir með því. Jóhann Bergmann segir akkurat það sem ég hugsaði. Dóri Löllusson segir: ég til. Held að það sé tími til komin að hætta með ræðurnar á Facebook og fara að hjóla í verkefnið. Þar að segja, ef menn eru bara meira en bara ræðumenn á Facebook. Ekki illa meint, svo ég móðgi engan hér inni. Inga Jóna Traustadóttir segir: látum hann hverfa í skjóli nætur. Dóri Löllusson svarar: hvar og hvenar hittingur í verkefnið að fara rúntinn með þessum bílstjóra? Hverjir eru til? Dóri Löllusson segir aftur: greinilega bara ræðumenn á lyklaborði hér inni, enginn sem þorir að láta knéfylgja kviði. Inga Jóna Traustadóttir svarar: nei, ekki alveg. Ef ég byggi í bænum myndi ég hiklaust slá til, en svo aftur á móti spurning hversu gáfulegt þetta er.
Dóri Löllusson segir ekki gera yfirvöld neitt þannig að ágætt að beita smá þrýsting þannig að þeir verði að gera eitthvað. Þarf kannski ekki að senda rotturnar á spítala, bara hrista þá aðeins til og hræða úr þeim hlandið. Inga Jóna Traustadóttir segir þetta alveg freistandi hugmynd. Maðurinn nafni Frank Norman Eyþórsson segir þetta verður aldrei hægt að leysa af í orðaskiptum. Þetta fólk allt of frekt fyrir það. Það eina sem mun fá það til að hætta ógnun, eins sorglegt og það að segja það. Þá það eina sem mun fá það til að stoppa að valta yfir Íslendinga og aðra venjulega ferðamenn á aldrei eftir að enda friðsamlega og verður mikið verra innan nokkura ára ef við gerum ekki eins og Danir. Inga Jóna Traustadóttir svarar, það löngu komið í ljós, þetta veður uppi eins og það eigi heiminn, enda það ætlun þeirra. Ólafur Ragnar Ólafsson segir, djöfulsins helvítis aumingjar þetta lið, væri gaman að lenda á þessum gæjum, leyfa þeim aðeins að finna fyrir því. Inga Jóna Traustadóttir segist sammála, en mér sýnist á öllu að þessi lögreglumaður sé alveg á okkar bandi sem frábært og við þurfum fleiri svona. Sigurður Haraldsson segir, við þurfum að fara að taka upp annað en bara potta og pönnur. Inga Jóna Traustadóttir segir, ég hef alveg hugsað það sama. Já, þetta ljótskjáskot. Já. Og þetta ljótdæmi orðræðina sem einhvern veginn og hefur verið normaliseruð núna undanfarið með tilkomu manna eins og Taxi Hunter og fréttin.is sem að svona í því að deila falsfréttum. Þú hefur, og þið hafið fundið fyrir þessu, ég meina Navid, you were in an interview some months ago about hate speech and like racism. Following that, did you like run across these types of comments on yourself? Eða þú, Nanna, hefur þú fundið fyrir þessu? Well, in the taxi, you mean? Or just online? Yeah. Online? Yeah. I don't... Sorry if I switch to Icelandic. Ég sá þegar að hann virtist fréttum hann að það var mjög mikið að slæmum kommentum undir þeim fréttum og við vorum svona að reyna bara að lesa þau ekki. En síðan gerðist það líka, ég með eitt skjáskot þar sem einhver var að svara Taxi Hunter á Twitter eða X og þá kom þetta bara upp þegar ég var að googla sjálfa mig og nýdoktor sem var staða sem ég var með og þá kemur þetta bara upp alveg hrikalega ljóta athugasemd sem ég vil ekki endurtaka hér, hún er svo ljót og það sem að við bæði þetta er bara meiðir ekki akkvart okkur báðum og sérstaklega og líka það vera að grafa undan mér bara sem fræðikonu og í raun og veru þessi svona vísindakerfi og þess að maður sér að þetta svona sömu öflin og trú ekki lengur á þessa svona kerfisbundnu þekkingu sem að reyna að koma á fót og þróa bara í gegnum áratugin og aldirnar í vísindakerfinu. Og þetta einhvern veginn kemur þarna fram og ég líka íhuga að kæra þetta meiðir vegna þess að þetta bara, þú veist, þetta hatursorðræða og við eigum ekki að leyfa þessu að ganga í raun og veru og við þurfum líka að setja afskaplega skýra gagnrýni á fólki í valdastöðum og hvað það að gera vegna þess að leið og manneski í valdastöðu tekur undir svona að þá eflist þetta til muna. Þetta auðvitað bara fólk auðvitað trúir á stjórnmálafólk. Já, akkurat. Og það auðvitað fylgir því sem að stjórnmálafólk segir að því að það áhrifafólk. Akkurat. Og það mjög alvarlegt að það taki undir svona. Það alltaf ákveðið áhrifavald og kennivald í því að vera ráðherra og það í raun og veru þetta, það þarf að hafa aðhald með þessu valdi og það enginn búin að hafa aðhald með Eyjólfi Ármannsinni sem alveg bara ótrúlega furðulegt og virðist rosalega vera vegna þess að stendur enginn upp fyrir hennan hóp. I was just saying, já, ok, kannski. Já, nei, allt í, bara, sko,
Já, ég kannski bara svona áður en ég slepp ykkur, já, ég ætla bara að láta vita því hér að öll þessi ummæli sem að, já, mér þykir persónulega tilefni til verða tilkynnt til lögreglu. Hvernig mætir lögreglan þessum málaflokki og hvernig stendur lögreglan? How do you feel the police is reacting in these cases? Do you feel that you're safe to go to the police? I have to ask. Well, in this case, the taxi driver are like most in need of police, really, because we have so many crazy people in downtown, and we kind of need the police a lot. That's happens many times that we need to get help from the police, and it's just with the police also you can see old-timey 2 years ago, you could stop in some places, and when the police comes, they give you you should not stop here. And you could just drive on, everything fine. But now when the police comes, they don't even talk to you. They just give you a ticket right away. They, before they were stops next to you. Okay, you should not stop here. Move on, and in a very nice way. But now it's just when they see you stop in a wrong place, I can say, it is wrong, but there is no enough taxi stops in downtown Reykjavik. So many taxis, we cannot drive all the time. We need to find some corner to stop. And now on, the police, they just come, they don't talk to you. They don't say anything. Okay, you're in the wrong place. Move on. Something like that. They come and just give you ticket right away. They don't say anything. They don't say hi. They don't say bye. That's it. Just take the ticket. Okay. Navid tekur eftir breyttu viðhorfi lögreglu sem áður var svona svolítið vinaleg og kannski lóðsaði bílstjóra sem voru svona frækjastu miðbæinn og leggja bílunum sínum. Ég veit ekki hvort allir eru meðvitaðir systemi sem í gangi niður í bæ svona helgar og næturnar helgar, en það eru leigubílaraðir og fólk safnar saman við þessar raðir, en málið að það í rauninni ekki nóg pláss fyrir alla leigubílina sem eru sannarlega að sinna mjög stóri röð af fólki, og oftar en ekki þá lenda bílar í því að vera á svæðum þar sem ekki æskilegt að leggja, en hérna fyrir svona einhverju síðan þá voru það svona samskipti við lögregluna eðlilegri, en núna svona eru þeir orðnir stuttir í spunan og eru farnir að sekta jafnvel fólk svona sem að sækja drukki fólk niður í bæ. I also want to know because if you felt, do you feel safe to go and press charges against hate speech and that type of communication with the police? I never had going and press charge hate speech. I never done it, so I don't know. But in my business, we need the police. Do you feel like the police is in your corner? It helps us a lot. Sometimes by just being there. Okay. I remember I pick up this guy. He was a very big guy, sit in the back, and he was so drunk. He said, "Okay, drive." I said, "Where are you going?" Just drive. Okay, I need to have an address. Shut up and drive. Okay. He was so big, I was scared, and I drive a little bit, and then the police car came right in front of me. Just by being there, this police car, I got more courage. I said, listen. That's really good either to know. you go out, or I'm gonna, either you go out, or I'm gonna let the police to kick you out.
He said, "Oh, you're gonna kick me out?" I say, "Yes, yes. You go out or not?" Oh, the guy, he realized that the police are in front of him. Yeah, that's why he went out. But this guy was like a very big guy. Basically the taxi drivers, they can ask for a fare beforehand if they deem that people are not going to pay it. And because so many people are not paying the fare, you can't do this. And obviously they sometimes don't wear the seatbelts because they're scared of the passengers. So basically like the presence of the police is very important. It's positive. I also wanted to say that Navid has pressed charges because of people not paying the fare, and of course he has pressed charges for the person that assaulted him. And the police, it is a due process that is helpful for taxi drivers, but we also have a lawyer that helps us out with this. Já, þannig að þau, Navid, hann segir að það sé óbúslega mikilvægt fyrir leigubílstjóra að vera í góðu sambandi við lögreglu, þó að hann hafi svona fundið fyrir viðhorfsbreytingu hjá lögreglu á svona sumanmáta, þá hefur lögreglan samt sem áður reynst honum vel í önnur skipti, og þannig þurfi hlutirnir í rauninni að haldast, því að það svona ákveðin frumskógarlögmál sem gilda í þessum bransa á næturnar helgar í miðbænum, og það eru ýmsar hættur, og þá gott að hafa stuðning lögreglunar. Yeah, like we feel safer when the police are there. Like especially with this wave of racism that's coming, we feel like if the police is the presence of police not there, we're gonna have like a big problem, because there are some angry people who just like the comment that you just showed, that waiting for the moment to do something wrong to the taxi driver, especially the brown taxi driver. We feel safer when we see them, like when they are there. They're present. Og Navid, svona imprar á mikilvægi sýnileika lögreglu og svona viðvera þeirra og svona viðverandi gæsla á þessum svona hitasvæðum sé góð og samstarf sé gott. Þetta sé bara spurningum. Ég ætla nú að bæta því við svona líf og dauða, því að maður óttast auðvitað bara að hreinlega eitthvað hræðilegt geti gerst. Nanna og Navid, þakka ykkur kærlega fyrir að koma og svona segja ykkur sögu hér. Navid, I hope you find another job. I'm really sad. I'm looking for it. Hopefully, I'm just gonna go out of this business, this monkey business. I hate this. And just remember, 3 years ago, like I'm talking to the people. 3 years ago, you need to stop for the taxi. You need to wait for the taxi for 2 hours. Remember those times. And that's done. That's now you don't need to wait for 3 hours or 2 hours. It's just right there. Taxi is there. It happens because of these fucking brown people. That's absolutely right. Og það alveg rétt sem Navid segir, það vegna þess að það eru fleiri leigubílstjórar af ólíkum uppruna, þá hefur þjónustustigið hér bæsti muna, það veit ég sjálf. Ég tek leigubíl oft og iðulega, og ég verð að segja það að þjónustustigið hefur hreinlega, það hefur bara svona bæst til muna. Þakka ykkur kærlega fyrir að koma hingað að Rauðaborðinu og gangi ykkur vel. Takk fyrir. Takk fyrir, thank you. Og tók ég við því að það meira hér handan við auglýsingar. Þarftan að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholtssak. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og verið velkomin í hitaumræðu við Rauðaborðið. Við ætlum að greina málin aðeins. Við erum ekki svona
við erum ekki að segja fréttir, en við ætlum frekar eiginlega greina fréttir sem eru svona nýliðnar og eru samt það ekki búið að vinna úr þessum fréttum. Til mín komin Jón Þórisson, arkitekt. Takk fyrir að koma og svona fara í gegnum þetta mál sem dálítið snúið, sem eru svona núna ásakanir á hendur sérstökum saksóknara og sem langar til að biðja þig aðeins að ræða að því að þú varst nú sko aðstoðamaður Evu Jolie þegar hún var að aðstoða sérstakann saksóknara rétt á undan það ekki, áður en þessir atburðir hafa gerst. Jú. Við vorum hérna frá 2009 til haustsins 2010, það var ykkur rúmt ár. Og rétt eftir hrun raunverulega ári. Já, bara sérstaklega saksóknari var rétt að byrja sín störf þegar að Eva Jolie kom hingað til þess að veita ráðgjöf. Og ef ég skil fréttina rétt sem núna í gangi Jón Óttar og PPP, þá hefst þeirra starfsemi áramótin 2011-12 samhliða því að þeir eru starfandi lögreglumenn, rannsóknarlögreglumenn hjá sérstökum saksóknara. Þannig að þetta svona, já, þannig að þú ert raunverulega farin úr þessu stöðu þegar þetta gerist. Þannig, en ég bara velta fyrir mér fyrir þá til dæmis hlustendur og áhorfendur ef einhver skildi ekki vita hver Eva Jolie sem náttúrulega heimsþekkt manneskja, en svona í hverju starf hennar felst. Getur þú lýst því bara örstutt? Já, sko hún var náttúrulega gat sér orðið í Frakklandi sem rannsóknardómari sem embætti sem nú ekki til held ég í mörgum löndum, en það semst dómari með rannsóknarheimildir. Og hún semst rakti upp eitthvað stærsta spillingamál 20. aldarinnar í Frakklandi sem fjallaði Elf, franska olíufélagið og hvernig þeir voru með peninga hjáveitu til þess að borga stjórnmálamönnum sem þeim voru þóknanlegir styrki og þetta fór mjög hátt í fransku samfélagi. Hún sagði nú einhvern veginn ef ég hefði fengið leyfi til þess hefði ég getað ákært bæði François Mitterrand og Helmut Kohl. Wow. En það fékkst nú ekki og þetta var bara stutttímabili franskri sögu þar sem að það voru kringumstæður sem gerðu það að verkum að þetta var hægt. Og hún náttúrulega var í allan þann tíma sem þetta mál var í rannsókn var hún með lífverði og lifði við morðhótanir og allskyns ósóma byssuskot sendi í pósti og það hefur verið gerð dálítið flott bíómynd þessum Isabelle Huppert leikur Eva Jolie. Já, Eva var nú ekki hrifin af þeirri mynd. Hún sagði að sú mynd væri hefnd frönsku borgarastéttarinnar gegn sér vegna þess að hún sett þar fram sem mjög ósympatískur karakter. Já. Þannig að hún var nú ekki parhrifin, en hún næra rétta sinn hlut núna og það var að koma út í desember, held ég að verið kringum áramótin, kom út sjálfsæfisennar á frönsku. Það sem hún segir, sem hún reyndar ekki fyrsta bók, hún hefur skrifað aðra bók sem að... Hún skrifaði skáldsögur, var það ekki líka? Hún hefur skrifað fleiri skáldsögur og bók sem kom út 2005-06 kannski, sem að eiginlega leiddi til þess að hún kom til Íslands, þannig að ég las það bók og fannst upplagt að fá þessa manneski til að koma til Íslands þegar að lögreglustjórinn á Akranesi var að fara í að rannsaka stærstu efnahagsbrot Íslandssögunar og ekki mikil reynsla í slíkum rannsóknum hér á landi. Þannig að það svona leiddi eitt á öðru, já. Þannig að hún kemur sko sem, bara raunverulega sem ráðgefandi í slíkri rannsókn. Já, þegar hún kom hérna þá var sérstakur saksóknari með 2 menn í einhverju lokalinir í Borgartúni og ekkert til neins í rauninni til þess að byrja þessa vinnu sem að síðar fór að stað. Og það mun hún kannski sem eftir því að Eva lagði fram tillögu að því hvaða mannafla þyrfti og tæki og búnað þyrfti til þess að fara í þessar rannsókn. Og hún kom hérna alltaf hálsmánaðarlega og við skildum ekki í að það gerðist ekki neitt. Og þetta semst á vormánuðum 2009
Og þá kom í ljós að þau lofar sem að hún hafði tekið af dómsmálaráðherra og fleiri ráðherrum, þeir lofuðu öllu fagru og sagði já, það hefur verið settir í þetta peningar og svo framins, sem gerist ekki neitt. Fyrir en hún svo bara fór í sjónvarp og sagði ef þetta verður ekki, þá er ég farin. Og þá var náttúrulega mikil titringur í kerfinu hérna, vegna sem menn ekki vanir því að neitt setjast fram svona kröfur, það er svona mikil meðvirkni og meðferðileiki í gangi alltaf. En hún náttúrulega hafði engra hagsmann að gæta hér, hafði nóg að starfa erlendis, þannig að þetta skipti hann engum máli hvort hún tæki þetta verkefni að sér eða ekki, og hún vildi semst ekki gera það nema að það væri staðið við þau lofar sem hefði verið gefin og það var síðan gert. Var þetta ekki frægt viðtal í sko... Það var í Silveils, já. Það er hægt held ég að sjá það á... Það er á YouTube, sko. En, og síðan, þannig að þá berst liðsauki, einhver, og síðan eru þessir liðsmenn sem að seinna koma til sögunar líklega, sem að reynast vera svolítið kannski furðulegum. Ég var aðeins að veltaði fyrir mér sko, þótt að þú sérst þess að þú ert ekki inn á sviðinu þegar að þessir atburðir sem núna eru til umfjöllunar gerast, og þá var ég eitthvað spöggri að biðja þig að svona lýsa fyrir mér hvaða atburðarás þér finnst vera að koma fram núna í fréttum eða svoleiðis, og hvort að þú ert á með raunverulega einhvers konar annars konar skýringar samhengi svona. Sko já, ég held að ég sé að líta á þetta mál frá tveimur sjónarhólum, líta á þetta sem hlut af henni stóra uppgjör í hruninu, sem eins og við vitum það er alltaf verið að endurskrifa söguna, það er allir að skrifa ævisögur og RÚV sýndi fræga heimildamynd á síðasta stórafmæli hrunsins sem að hefði átt að heita harmsaga litla bankamannsins, Lárusar Velding, og þannig að það er verið að endurskrifa sögur hrunsins sem eiginlega harmsögu þessar einstaklingar sem voru dæmdir fyrir brotin, en ekki brot sem verið framin gegn okkur sem þjóð og okkar samfélagi. Og þeir eru allir þarna náttúrulega, ég menna Jón Ásgeir hefur skrifað bóku, Geir Haarde, það játar enginn neitt á sig, það er allir í semst að endurrita söguna, og Björgólfur Thor náttúrulega, af því að hann tengist nú þessu máli mikið, hann náttúrulega hefur verið í þessu líka að endurskrifa sögu sína og leiðrétta það sem hún finnst að vera á sig gengið með alls konar hluti. Og svo hitt sko inn í þessu stóra hruni svo samherji og samherjamálið, og Jón Óttar hann segir núna í blöðum að hann að saksóknari sé vanhæfur í að rannsaka sig af því að hann hafi rannsakað hann áður semst út af þessu PPP-máli og Milestone-gögnunum sem að þeir eru ásakaðir að hafa stólið og nýtt sér. Og það er ekki svona párnáld að halda því fram að rannsóknar yfirvöld getur bara rannsaka einn glæp hjá einum manni, hann þá frýr það sem eftir eða hvað. En það svona hluta því að raunverulega verður einhvers konar viðsnúningur fyrst manni, það er svona tilfinningin sem maður hefur, og það er alltaf einhvern veginn búið að, það er verið að skila skömmin, en skömmin sko klínt aftur á. Já, þetta er náttúrulega sko rammað þannig inn að það er sérstakur saksóknari sem eða héraðssaksóknari sem sökudólkur. Hinir allir í einhvern veginn í góðri trú og eru að reka fyrirtæki sem að stunda starfsemi sem bönnuð samkvæmt lögum og hefur alltaf verið bönnuð. Jón Óttar heldur fram í fjölmiðlum í dag að persónuverndarlöggjöf hafi verið svo miklu frjálslegri árunum eftir hrun. En það er bara ekki rétt, sko, það er bara samkvæmt hvað heitir það nú? Lögum refsingar, þetta nú mér hvað það heitir í dag, frá 1940. Það er náttúrulega bara talað friðhelgi einkalífs og þessi bannað að njósnaði menn síðan að koma breytingar síðar. Ég var að skoða lögin í morgun og það er alveg svona
kapli bara breytingandaskráðar þar sem að kemur inn komin ákvæði sem að eiga við alls konar tækninýjungar sem orða síðan 1940. Ekki líka bara fyrir ekki núna nýverið, var ekki bara í fyrra sem var búin svona aðeins að lögreglan mætti sem sagt njósna að fylgjast með fólki sem að teldi ógnaröryggi án sérstakra heimilda? Jú, þetta nú ekki alltaf fallegt sko. Það náttúrulega ríkið tegir arma sína eins langt á það getur og kannski oft of langt. Ég ætla ekki að berja það. En ég held að sko ein leikfléttan sem ætti að sjá í þessu að það er verið að rannsaka Jón Óttar fyrir myndbrot í starfi og nýta sér gögn sem að hann hafði ekki heimil til þess að nýta sér og hann sko fyrir gegn það í fjölmiðlum í dag hver hafi getað lekið þessum gögnum. Það er bara einn maður sem hann nefnir ekki og það er hann sjálfur. Af því þetta gæti líka verið hans leikur til að dreifa athyglinni frá Samherjamálinu. Það sem hann hefur stöðu grunaðsmanns fyrir eitthvað sem við vitum ekki og það má nú eiginlega sko kvarta yfir sérstökum saksóknara eða héraðssaksóknara framgöngu hans í Samherjamálinu sem finnst mér algjör skandall að þessu skulle vera haldið undir loki öll þessi ár og við vitum ekki neitt. Við erum engu nær nokkuð hlutamálsins. Við vitum ekkert hverjir hafa verið yfirheyrðir, hverjir hafa stöðu grunaðsmanns, hverjir hafa verið á hvaða mönnum rannsókn hefur verið hætt og svo framvís ólíkt því sem í Namibíu þar sem þessi mál hafa öll verið upp á borðum og það búið að menn voru settir í fangelsi og þeir voru dæmdir og þeir sitt inni og það voru sektir greiddar og svo framvís. En hér hefur Ólafur Hauksson lagt sinna dauðu hönd á þetta mál sem er sko stórkostlegt hagsmunamál fyrir okkur sem þjóð. Og það má furðu heita að hann skulle komast upp með þetta og að hann haldi að þetta gagnist honum. Þetta náttúrulega gagnast engum öðrum heldur en þeim sem eru í rannsókn. En er hún það bara í sjálfsvald sett, skilur, ef einhver ætlaði að fara fram á birtingu þessara gagna, hvernig er það mögulegt í okkar kerfi? Ég held að það er náttúrulega, ég ætla ekki að fara að gera með sérfræðingi í því hvað má og má ekki í birtingu gagna í opinberum rannsóknum. En það er náttúrulega bara augljóst mál að þjóðin á, og Eva Joly, hún talaði þá á sínum tíma, hún ráðlaði Ólafi að vera opin hvað var í gangi, hverja var að vera að rannsaka og svo framins, en náttúrulega ekki þannig að það kæmi illa við nokkurn mann, en bara þjóðin ætti rétt á. Við búum í svokölluðu lýðræðissamfélagi. En er ekki svolítið merkild að sé þá engin raunverulega, ekkert kannski engir flokkar eða aðilar á þingi sem að fara fram á þessar upplýsingar eða er það ekki þingsins eða erum við komin út í flóki kannski stjórnkerfis? Já, ég veit ekki alveg, kannski ættum við ekki að fara á langt í þessu en þú veist, mér finnst það bara þú veist, en það er á Íslandi virðist vera regla en það er all leyndamál nema annars í ákveðu en rauninni þá ætti alltaf vera opinbert nema annars í ákveðu og lögreglan gefur ekki upplýsingar einföldustu sakamál, þú veist, bara til dæmis úr dagbók lögreglunar sem er birt í fjölmiðlum helgar, þetta er eins og véfréttir. Það er aldrei aldrei sagt frá neinu sem hönd á festir. En það er náttúrulega, eins og það komið svolítið fram hérna við Rauðaborðið í umræðu fjölmiðla, að það er kannski þarna sem að er stór munur að einhvern tíma þegar rannsóknarblaðamennska var og kannski aðeins meiri en núna hefur kannski aldrei verið mjög mikil og náðu aldrei kannski sérstakri fótfestu á Íslandi en er raunverulega í umhverfi þar sem að rannsóknarblaðamennska er virk þá ætti þetta vera mál blaðamann er það ekki raunverulega að bara sækjast eftir þessum upplýsingum og íta á birtingu þeirra. Ég meina það er þeirra hlutverk, það var einhvern hlutverk þeirra að halda okkur upplýstum gangverk samfélagsins og hvað væri að gerast og það er í svona stóru máli eins og Samherjamálinu sem hefur angaðið til 3 landa og stórar fjárhæðir undir til stærsta fyrirtæki landsins, valdamesta fólk landsins
það skulle engar fréttir berast af því hverjar niðurstöður eða að hverju saksóknari hefur komist í málinu. Það mjög furðulegt. En þetta sami saksóknari og það ekki, og núna þú ert að gagnrýna hann í þessu máli en þú vilt meina að hann sé ekki kannski gagnrýni eða það sé ekki sanngjarn gagnrýni samt núna? Nei, mér finnst ekki hægt að snúa þessu upp á að hann sé einhvern veginn þess að ásaka hann fyrir eitt þess að hann með 2 starfsmenn sem eru opinberir starfsmenn þegar þetta og ef þeir hafa tekið gögnin ófrjálsri hendi þá það ekki saksóknar að kenna, kannski það ekki hægt að segja hans í sökudólkur, það þeir sem eru sökudólkarnir eða þetta rétt sem sagt þeir hafa tekið þessi gögn ófrjálsri hendi. En svo finnst mér nú orka tvímælis að sérstakur saksóknari hafi gert samning við þessa menn á meðan þeir voru að vinna fyrir embættið að rannsaka og jável sama mál og þeir eru að vinna hjá honum að rannsaka sem einkafyrirtæki. En þá held ég að þá var nú ekki verið að gera hluti eins og þeir eru sakaðir að hafa gert síðar á vegum Björgóls að elta menn uppi og stunda persónunjósnir og leynilegar myndbandsupptökur og svo framvegis. Ég held að á þessum tíma hafi þetta snúist einhverju svona eins og bókhaldsgögn sem að þurfti að greina og eitthvað slíkt. Þetta var ekki snúist persónunjósnir svona, þú veist, í anda sjónvarpsþáttaspæjara sem við þekkjum úr þáttaröðunum. En hvað verður núna í framhaldinu til dæmis? Það ekki svolítið dæmigert á Íslandi að þetta bara verði þessar ásakanir og það viðtal við Jón Óttar og það svona smá umfjöllunarmáli náttúrulega. Já. En hvað fá við síðan eitthvað að vita og verður einhver eins og rannsókn á þessu, getur maður treyst því svona? Nei, mér sýnist blaðamenn ekki standa sinni sérstaklega vel hafa ekki gert í mörg ár og muni sjálfstældur ekki gera þessu máli þó ég útilokinu ekki neitt en mér finnst allt og oft okkur þvælt fram og aftur blindgötuna þannig að það veit enginn hvort hann að koma eða fara og það einhvern veginn allir orðnir segir eða enginn segur og svo þetta sérstaka íslenska vanhæfi einhvern veginn sem er smurt yfir allt og endanum breytist ekki neitt. Já. En þessi eins og þú talaður þetta svona keppni söguna, það að segja hver skrifar söguna af hruninu sem að verður síðan viðurkennt í framtíðinni. Þeir eru ansi duglegir að skrifa núna þessa sögu. Já. Þannig hver ætlar þá að skrifa á móti, Já, ég held að þeir átta sig ekki á því þessi drengir, hrunverjar, útrásavíkingar, hvað við viljum kalla á, þeir náttúrulega unnu. Þeir eru búnir að vinna. Þess að maður lítur á íslenskt viðskiptalíf og valdastrúktúrin, þá eru þeir allstaðar fyrir. Og eru ráðherrar og eru þingmenn og forsætisráðherra fyrirverandi var stórtækur í aðdraganda hrunsins í vafasömmum viðskiptum og fleiri. Og þessi menn, það voru nokkur af þeirra sem fóru á dúksrúmum á litlar ekki á litlar hrunni heldur í upp á Snæfellsnesi, Kvíabryggju, einhvern smá tíma og svo bara fór allt að staða eftir og þeir náttúrulega bara eiga Ísland í dag. Já. Þannig að en það ekki bara, það er ekki nóg, þeir ætla að kveða okkur algjörlega í kútin. Og svo er svo merkilegt að einhvern veginn í gamla dag og í öðrum löndum, til dæmis þekkt frá Bandaríkjunum, þar sem að menn á 19. öldinni voru kallaðir Robber Barons, ræningjabarónar, sem að var sett á löggjöf til þess að ná tökum á einokunar fyrirtækjum í framleiðslu olíu og stáls og kóla og fleiri greinum, að þessir menn, þeir keyptu sér áruþvott með því að setja peninga í menningarstarf sem kom á laginnar alls konar stofnunum og listasöfnum og stofnuðu symfóníuhljómsveitir og styrkiti bókmenntaverðlauna og svo framvegis. En á Íslandi er ekki neitt. Það er bara Samherji borgar fyrir eitthvað íþróttahús einhvers staðar á Akureyri og er með allt samfélagið
með hræðjataka á samfélaginu vegna þess að þeir ráða öllu, stjórna öllu, eiga allt. Ekki einu sinni þessar glæsilegu mútugreiðslur sem Nei, ég meina íslenskir auðmenn eru bara plebbar, sko, þannig að frægur einn er sem að, sko, hans, uppáhaldsmatur var, sko, skinkusamloka með Diet Coke. Þegar hann gæti fengið allar kræsingar heimsins á sitt borð, þá var þetta kosturinn og svona held ég að séu margir og ég hef nú hitt sem aðra og þeir en margir myndur bara segja að þú hefur nú bara verið svo mikið í Evrópu og sért orðið svo snobbaður og langt frá íslenskum raunveruleika hvað er að íslenskri skinkusamloku Það er ekki það íslenskri skinkusamloku en Björgólfur gamli eldri, hann var nú svona að reyna að vera dálítið menningarlegur og tímabili og svo bara einhvern veginn fór það í skrúfuna þegar náttúrulega við hrunið, sko hann ætlaði að færa okkur hörpuna sælla minninga og ég man nú eftir því í aðdraganda hrunsins þegar að þeir voru að styrkja málverkasýningar og svona, kannski var hann eiginlega sá mest frumkvæði á þessum vettvangi. Svo eru náttúrulega til samt er til ríkt fólk sem að leggur sannarlega til samfélagsins og er þá ekkert að hvítþvo sig eða grænþvo sig, heldur bara er raunverulega í mér finnst alveg með að halda því til haga Algjörlega, það er ekki kannski endilega þessi hópur sem ég er að tala sko. Nei, því við það er fullt af fólki sem er vel stætt og leggur drúan sker til alls konar menningamála þá ég myndi nú frekar kjósa að borgaði bara skattinn sinn og við í samegninni getum fengið að ráðstafa þessum peningum Já, en það þurfti ríkisstjórnin að innheimta þann skatt ekki sem að hinga til frægt frægur hollenskur rithöfundur sagnfræðingur Rutger Bregman heitir hann sagði honum var boðið á Davos fund einhvern tíðan fyrir einhverjum 200 árum síðan og var í panel þar eitt góðgerðarstarfsemi og svona framlagti menningar og góðgerðamála og hann sagði að þetta væri náttúrulega algjörlega fáránleg umræða að vera að tala um þetta en mig ekki tala um skatta vegna þess að ástæðan fyrir að auðmennir geta verið svona rausnarlegir ef þeir vilja er að þeir borga ekki skatta og það væri nær að við í samegninni ákveðum hvernig á að eyða peningunum í staðin fyrir að það sé einhver sérviska, einhvers aukinging sem að finnst einhver ákveðin rithöfundur þessi virði að styrkja eða einhver ákveðin tónlistarmaður eða whatever sko. Og á sama tíma er þessi menntaði eða ómenntaði millistétt og lágstétt í menningunni er oft svo skattpínd að þar með verður oft svo mikil þörf fyrir þessa styrki það er hluta af skekkjunni en myndir þú segja ef við vindum okkur aftur þarna núna þetta saksóknaramál og svona þú veist, manni finnst stundum heimildin stendur sig stundum er með forsíðu greinar og svo eru fjölmiðlar með einhverju umfjöllun en einmitt þetta með áframhaldi þetta maður getur treyst í að sé að þetta mál muni fara í einhvern veginn rétt að farveg manni finnst svolítið svo það sé afhjúpast að einmitt hrunmálin fóru, það er alveg ljóst að þau fóru ekki alveg í rétt að farveg það er mitt mat allavega En ég held að það sé ekkit annað að gera núna heldur en bara að poppa og fylgjast með þessum farsa sem þetta er. Já, þú ert ekki á því að kalla aftur á Eusjóli eða einhvern til aðstoðar til þess að rannsaka eða fara fram á slíkt? Nei, ég held að það hafi engan tilgang, Ég held að, við vitum alveg hvernig þetta samfélag er. Það er búið að skrifa það deirar bækur, skýrslur, heimildamindir og svo framvegis. Við þurfum ekkert fleiri skýrslur til þess að vita hvernig spillingin er, hvernig óréttlætið virkar. Við þurfum bara að breyta því. Og þegar að málin eru sett í nefnd, eins og mikið er nú gert í þinginu, það skipaði nefndir öll mál sem uppkoma þeir sem er náttúrulega bara einlega til þess að svæfa. En við náttúrulega erum að upplifa stórkostlega tíma núna vegna þess að það er komið nýtt ensím í grautinn sem er Donald Trump sem er að hraða hnignun
þessar samfélags sem við búum við og þessar heimskipina sem við búum við síðan bara í seinni heimsstyrjöldinni, fjármálakerfi sem ameríska öldin sem er nú að verða meira en öld. Hvað var sagt hérna í gamla dag? Næsti hálftími verið 3 korter. Það var hérna brandari frá dansgólfi, það var seldur aðgangur að dansgólfinu upp á Álafossi og kostaði 5 en svo voru tilboð og þá kannski keyptir 5 og máttur verið 3 korter í staðan fyrir hálftíma. Birgir Andersson gerði síðan listaverk úr þessu sem nú ekki málur hvernig stendur. Næsti hálftími verið 3 korter. Og ameríska öldin, hún náttúrulega bara nýga, hvað maður segir maður, hún að endalokum komin. Hrynja, já. Og ég meina það allur ófriður í heiminum frá lokum seinni heimsstyrjaldar undan rifjum bandaríkjamanna runnin og nú láta menn eins og þetta séu einhverju ægilegu ótíðindi að þessi hlutur sé að breytast. Kann að virka illa að sjá hluti hrynja og maður veit ekki alveg hvað hinum megin við sjóndeildarhringinn, hvað kemur. En ég veit ekki, það er náttúrulega möguleika að það geti orðið enda verra en það sem við höfum, en ég held að það sé ekki mikið að lappa upp á í þessu kerfi sem við erum í. En treystirðu því þá, eins og þú segir, að þú ætlar bara að poppa á fá þér skinku samloku kannski, fá þér eitthvað annað, en þú ætlar að, treystirðu því þá að þetta affjúpist, skilur, ég meina, affjúpist að sjálfu sér og heldur á endanum að sannleikurinn muni birtast okkur? Ég held að já. Ég held að það er náttúrulega það sem hefur verið að gerast síðan, bara undanfarin mörg ár. Það alls konar skítur, ég meina, það lítur bara á kaþólsku kirkjuna, eða þjóðkirkjuna, vistheimilin á Íslandi, það að koma upp alls konar skítur sem að valdastéttin hefur haldið undir loki í áratugi og árhundruð jafnvel, sem bara núna vellur upp úr öllum rifum og stjórnlaust sem betur fer. Og ég held að þetta sé náttúrulega bara fyrsta skref, fyrst þurfa að afbyggja þetta kerfi sem við búum við til að geta búið til eitthvað nýtt. Já. En ég segi bara ef þú hittir einhvern sem að segist vita hvað það verður, þá bara hlaupi í einu áttina. Því að það náttúrulega unga kynslóðin sem að þarf að finna út úr því. Jú, en þetta vellur upp, gamla syndir og gamlar lygasögur afhjúpast. En eins og þú segir samt að þá á sama tíma í gangi stríð sannleikann, það að segja að það eru náttúrulega PR-fulltrúarnir og sögurittararnir eru kannski fljótir í þar sem við erum dálítið veik fyrir með okkar svona fátæklegu fjölmiðlaflóru og sterku samfélagsmiðla sem á einhvern hátt eru stýrt, og þá kannski erum við dálítið veik fyrir því fyrir áróðri, Já, en ef ekki bara láta hraunverja þetta leikrit og bara snú okkur að einhverju sem skiptir meira máli. Þú veist, hvort að það Robert Westman eða Björgólfur Thor sem að vinna þann slag sem þeir eru í, eða þú veist, þetta skiptir í stóru myndinni skiptir þetta engu máli. Þetta eru bara brauð og leikar, það eru önnur mál sem við þurfum að tala eins og harðránið á auðlindunum og heilbrigðiskerfið og hvernig samfélag við ætlum að vera í framtíðinu. Það engar lausnir á því, en fyrsta skrefið að átta sig á því að við þurfum að gera breytingar. Og ég líti á þetta bara svona eins og slúðursögu skandalar, mér alveg sama þó þeir vinni hrunið, þeir eiga ekki, þú getur keypt allt fyrir peninga nema virðingu annara. Og þeir hafa ekki einu sinni vita á, eins og vorum að tala áðan, með gamla auðmennina sem að keyptu virðingu samfélagsins með því að leggja peninga til góðra málefna og láta byggja hús, söfn með nafninu sínu á gaflinum. Þeir hafa ekki vita á því og kannski bara vilja bara eiga þetta allt og ráða öllu. Og finnst það nóg. En ég held að, þú veist, samfélagið ekki endilega sátt við það. Og ég held að þú hittir fólk norður í landi sem að býr í skugga samherja, þá munu margir í trúnaði vilja segja sögur af hvernig það er. En þú ekki að gera það vegna þess að þeir eiga lífbröðsett
undir velvild þessa fyrirtæki sem á allt orðið. Og þú hefur orðið var við það er það ekki þegar þú varst að starfa með Eva Jolie þá að fólk sko hikaði mjög við að segja sína sögu. Já. Og allir hræddir við hræddir við yfirvaldið. Og þá meina ég ekki ríkisvaldið heldur auðmennina. Já. Og það er nú eitt sko, þó það kannski þurfi ekki fleiri skýrslur en þá kannski ef einhverju til skemmta sér við að rifja upp gamla tíma þá náttúrulega þá væri áhugavert ef einhverju rifjaði upp viðskiptasögu Björgólfs Thors Björgólfssonar sem byrjaði í Rússlandi sem þá hét Pétursborg. Hét Leningrad segir núna Pétursborg. Og þá var, nú kannski rifja upp að þá var sá embættismaður sem að sá samskipti við erlenda fjárfesta hét og heitir Vladimir Putin. Og á þessum árum sem að Bravo, bjórverksmiðjan, náði markas yfiráðum á þessu svæði, þá gekk samkeppnisaðilum ekki eins vel eins og frægt orðið að þekka allir þessi sögur af eitt datt út glugga og annar hjá öðrum kviknaði í og ég man ekki hvað gerist hjá þeim þriðja og eftir satt Bravo með ráðandi hlut á markaði bjórframleiðslu og framleiðslu svona áfengra drykkja með, þú veist, það var þetta kaupa Bacardi í litlum flösku með ávaxtablöndu í. Það var eiginlega, ég man ekki hvað þetta er kallað á neinu tungumáli. Það var aðal hittið hjá þeim. Það var ekki bjórinn, heldur. Þeir kynntu þetta fyrir rússneskum ungmennum. Svona ready-made kokteila. Já. Spennandi. En það væri gaman ef einhver nefndi að rifja þetta upp vegna þess að mér var sagt einhvern að þetta hefði fyrir deilurnar hvernig þeir eignuðust bjórverksmiðjuna og sagt að hafi stólið af viðskiptafélagi sínum, Ingimarsinni, að það hafi farið fyrir dóm í Rússlandi og þeir tapað. En á þenn tíma var ríkisvaldi í Rússlandi ekki mjög sterkt. Þetta eru strax eftir fall Sovétríkjanna og það voru bara vanlega mál sem að gildu. En það er náttúrulega kannski, þú spyrir hvort enginn hafa áhuga að segja þá sögu, það er svolítið mörgluti vanþakklátt starf að vera svona fréttaritari spillingarinnar að því að bara beinlínis hættulegt, má segja og þú sjálfst hefur upplifað það að vera ekki vinsælasti maðurinn í partíinu ef þú varst svona tilbúin að vera að vinna með manneskju eins og Eva Jolie sem að kannski bara óttast mjög óþægilegar uppljóstranir. Ég kannast við það. En þú þorir nú samt að koma hingað að rauðaborðinu og svona Ég hef ekkert óttast. Ég í dag og hef alltaf verið valdalaus maður. Ég kann ekki að segja það sem ég finnst hlutina. Nei. En við kynntumst þegar við vorum að rannsaka þetta svokallega magmamál. Ég ætlum ekki að fara út í það svona en þá samt man ég eftir þessari tilfinningu að það voru svo mikið af upplýsingu sem maður upplifið að þyrfti að fylgja eftir eða það voru svona, þú veist, raunverulega eru svona mál svo flókin að það þarf töluverða vinnu að leggja töluverða vinnu í að eiginlega skilja samhengið, sko. Og þú náttúrulega varst mjög góður að skilja samhengið og rannsaka nokkra þræði og við komum staði að þetta var alls ekki það var verið að selja okkur það sem þjóða þetta væri svo glæsilegi samningur og glæsileg kaup þegar var verið að selja þriðja stærsta hitaveitufyrirtæki landsins fyrir spottprís samkvæmt útreikningum okkar og síðan leit Eva Jolie á þetta mál og sagði að þetta væri svona í fljótu bragði samkvæmt hennar reynslu og þá væri þetta, sagði það opinberlega á blaðamannafundi að það virtist þetta vera
þannig mál að það væri ekkit ólíklegt að væri glæpamál. Að væru einhver glæpamál í því, sko. En til þess að afhjúpa það eða svoleiðis, þá hefði þurft gríðarlega mikla vinnu sem að síðan hvorki ég þú lögðum í eða það og kannski það á endanum það að fólk eiginlega bara þreytist og og kannski leiðir það ekki til neins vegna þess að þegar að brota vilji stjórnvalda jafn einlægur og hann var í Magma-málinu þá eiginlega engar upplýsingar sko, sem þú leggur á borð og við gerðum það sannarlega, við sýndum fram á þetta var sýndargjörningur sem var bara, þú veist, þetta var bara pólitísk ákvörðun, það bara átt að gera þetta alveg bursi frá og maður getur velt fyrir sér hvers vegna. Qui bono, þú veist, hver græðir? Annar en sá sem að fekk fyrirtækið á silfurfati. Hvað fengur stjórnmálamennir? Ég meina Stengurumur Sigfússon var fjármálaráðherra ef maður rétt og Jóhanna Sigurðardóttir var forsætisráðherra. Og ég man það eftir, ég var í ritdeilum við skrifuðumst á í Fréttablaðinu, ég og Stengrimur, út af upplýsingalögum. Ég var að biðja upplýsingar þetta mál sem hann mátti og gat af henni, en hann bara vildi það ekki. Vegna þess að hann vildi bara að þetta mál færi í gegn með sem minnstum minnstri opinberri umfjöllun. Þetta átti bara að renna í gegn á þess að nokkur talaði það. En fyrir mér, sko, ég líti, Magma-máli var fyrir mér eitt af mörgum málum sem ég hef svona fylgst með haft einhverja aðkoma sem að sér að það skiptir ekki máli þó að maður hafi rétt fyrir sér. Til dæmis í Magma-málunum við höfum rétt fyrir okkur, það var verið að gefa þetta fyrirtæki og nota þetta sem enn einu sem dæmi svona hagur þjóðarinnar og okkar eigandana var algjörlega fyrir borðborin en til hvers? Þess vegna kemur alltaf spurningin hver fekk greiðslu inn á nafnlausan erlendan bankareikning því af hverju ættir að vilja gera þetta? Af hverju ætti Stengurumur Sigfússon að vilja afhenda þessi sameign þjóðarinnar erlendum auðkýfingi? Það var eitt gott sem við gerum í því máli. Það var við eyðilögðum hugmynd Ross Beatty það að verða einhvers konar vildarvinur þjóðarinnar. Manstu eftir því, hann talaði mikið hann að koma og vera hlutur ári og sinna menningunni og svo Ísland og náttúran og jari. Eitthvað við vorum leiðilega. Það var nú eiginlega Björk sem að skaut þetta niður. Já, hún algjörlega var komin bara í persónuleg ritdeilu við hann. Já, í Kanada, hann fór minna fyrir því hér, en í Kanada var þetta stórmál. En þetta var alltaf til þess að við losnuðum við hann, nú fengið aðra skarfa síðan, en við losnuðum við Núbó og Bíti, en svo hafa það nú komið stærri fiskar, hvað nú heita, Radcliffe og ítalskir barónar. Já, en það með þessi tilfinning að fólk leggur mikið á sig og kannski blaðamenn í einhverju uppgjöf líka vegna þess að sko á meðan það ekki farið eiginlega að rótum vandans á meðan þetta það ekki þá lagalegur og stjórnmálalegt kerfi sem að leifir einhvern veginn svona þess að fara svona freklega framhjá almannahagsmunum sko og núna þetta var náttúrulega engin undantekninga því núna sér maður að þetta eru íbúar landsins eins og Seyðisfirði og víðar eru bara hundsaðir sko og þá eru sagt hagsmunir stórfyrirtækjana eru þar miklu meira hlustað á þá svona. Þeir náttúrulega bara ráða. Ég meina það ekki farið yfir einnar nætur ís í þessum málum eins og Þorvaldur Logason lýsir í sinni ágætu bókum Umræðarklíkuna. Meina þeir bara byrjuði í menntaskóla, Davíð Oddsson og Hrafn Gunnlaugsson, Geir Haarde, Hannes Hólmsteinn og síðan bara tóku þeir og ég man alltaf eftir, ég var Hannes Hólmsteinn kannski 2 árum eldri en ég og ég man eftir að við vorum sko ennþá að hlæja að vitleysin í honum og þá þegar það var orðið að lögum. Þess að hann var náttúrulega bara eitthvað skoffin í Vesturbænum sem allir gerðu grínað en hefði betur tekið hann alvarlega vegna þess að hann bara kom öllum sínum málum og þetta fólk. Og þegar það talaði til dæmis hrunið og uppgjörð á hruninu og hvað það var erfitt að fá menn sakfellda fyrir það sem okkur finnst að vera augljós brot að það var búið að búa í haginn fyrir þetta. Í áratugi.
með breytingum á öllum á lögum bankaviðskipti, svelta eftirlitskerfi, þetta náttúrulega þekkt nýfrjálshyggju aðferð. Og í rauninni, þá ætti að skila skömminni heim og það til Alþingis, til stjórnmálmannanna. Þeir búa til það umhverfið, það ekki hægt að ásaka úlfana fyrir að veiða á lendunum sem þeim eru úthlutaðir. En nú náttúrulega talað það eftir hrun, það fór nú ekkert smávegis púður í það að ræða hvernig væri hægt að komast hjá öðru eins og hvernig mætti tryggja öryggi almennings með lagasetningum og þar kemur auðvitað stjórnarskrármálið inn að þar, þú veist, var hugmyndin raunverulega þyrft að fara í og breyta stjórnarskránni sem síðan var eiginlega svikið og hefur verið svona saltað og dregið og kannski hefur aldrei þá orðið til þessi, það hefur aldrei verið gerðar þessar breytingar Ég meina það þú veist, þú getur ekki beðið sjúklingar að gera aðgerða sjálfur sér og sjúklingurinn valdastéttin, stjórnmálamenn viðskiptalífið ég meina þetta bara inngróin klíka sem að ræður öllu og það þú veist stöð streymi manna og milli stjórnmálana og alls konar opinbera stofnana og viðskiptaráð og lobbyistarnir, þeir skrifa lögin og forstjórarnir, ég meina það nú nýleg dæmi, ég man nú ekki nákvæmlega, nú eitt dæmi hvað þetta saman súrrað allt saman til dæmis að Sigurður Kári Kristjánsson, lagfræðingur, fyrirverandi alþingismaður Sjálfstæðisflokksins og fyrirverandi ræðismaður Ísrael á Íslandi núna ég man ekki hvað hann kallaður forstjóri eða stjórnarformaður mannréttindastofnunar og menn fara úr útgerðinni og inn í fiskistofu og svo framvegis. Ég meina þetta alltaf einn kærleikskeðja. Þannig að þú meinar það að þegar ég spyr hvort það væri gott að eins og í hruninu að hringja í vin og fá Evu Jolie eða eitthvað til að hjálpa það sé raunverulega bara vandi sig aðeins of stór núna. Það dugir ekki bara elda upp í einstaka mál og rekja þau sem glæpamál. Það komið raunverulega miklu. En verði það ekki samt góð byrjun eða hvað? Eða verði það ekki gott með? Þetta allt gott hvað með öðru, ég meina, ég ætla ekki að fara að draga úr mikilvægi þess að rannsaka svona mál, en ég held bara, þú veist, að lausnin ekki þar. Og við það er kannski erfitt að sjá það í okkar litla umhverfi, en maður horfir á stóru myndina sem að gerast í Bandaríkjunum og í Evrópu. Ég meina, það verið að leysa upp heimsmynd sem búin að vera í ákveðnu frosti og undir ofurvaldi stofnana eins og Alþjóðagjaldeyrissjóðsins, World Bank og hvað nú heita þessar stofnanir sem öllum stjórnað af Bandaríkjunum sem nú kallað ameríska öldin 20. öldin og enn í gangi og þetta að líðast í sundur og ég meina hrunið 2008 það var það ekki í raunverulegt hrun vegna þess að það var öllum bjargað öllum, ekki almenningi ekki almenningi en ég meina viðskiptaheiminum var bjargað og það sem að gerðist var að bankarnir voru settir undir harðari eftirlit en stór hluti fjármálagjörninga flutti bara annað flutti í einhverja sjóði sem þú veist sem að voru ekki undir jafnmiklu eftirliti og ég man ekki, ég held að nú þú ekki að fara með tölunar en ég held að sé þannig núna að heildar skuldir þessara sjóða private equity funds, ég kann ekki greina hvað það heitir á íslensku Jöfnunarsjóður þetta eru fjárfestingarsjóðir sem eru undir minna eftirliti heldur en bankar en það streyma miklu peningar gegn þessi sjóðir í Bandaríkjunum 25% af öllu atvinnulífinu og skuldir þeirra eru 3 sinnum meiri heldur en skuldir bankara voru þeirra allt rundi 2008 og þessar skuldir búið að skera í ræmur og flétta á ný
ný lán, ný pródúkt sem eru selda markað og lífeyrissjóðirnir eiga mikið Bandaríkjunum og við það. Þannig ég held að, þú veist, ég bara vona að þetta fær allt yfir landskotans, þetta þarf að gera það. Já, en það er vonandi bara við. Það taka kannski svona óvarlega til orða, en þú veist, þetta kerfið. En kerfið sjálft, sko. Kerfið sjálft, það þarf að breytast frá grunni. Já. Og kerfið mun ekki breyta sér sjálft. Nei. Það þarf að koma utan að komandi hjálp. Eða kraftar til þess að gera það og ég meina hverjir eru til þess aðrir heldur en unga fólkið okkar. Hætta að tala um vókið og fara að tala um skatta og mannréttindi almenn. Já. Lífskjör og... En sko vókið nú bara líka hluti af því ekki, sko, eitthvað annarkvort eða í því heldur, sko? Nei, en það, sko... Já, nú er það svolítið löngu umræða kannski. Já, en það sem ég vekta á móti vókinu, það eina sem ég hef ágjör af það að vókið tekur svo mikið pláss að það ekki tími til þess að ræða neitt annað. Þú veist, unga fólkið sem býr við algjört atvinnu óöryggi, getur ekki, þú veist, bara í gig hagkerfinu, bara, þetta eru bara daglaunamenn sem getur ekki keypt sér húsnæði, hafa ekkert öryggi, enga lífeyrissjóði, en hafa mestar ágjör af hvaða persónufornöfnir notuður. Mér finnst það svolítið skjóta skökku við. Það hefur ekki að taka, stéttabaratan er baratan sem þarf að taka. Ekki, svo kemur þetta, þú veist, með og til hlýðar en þetta getur aldrei verið aðalmálið. Nei, en svo kemur það samt bara, hver sagði að þetta væri aðalmáli? Það er líka svolítið ósanngjarnt fyrst mér að ætla eins og það sé stór hópur ungs fólk sem að sé bara að pæla í persónufornöfnum og sé ekki að pæla í neina öðru. Því ég hef ekki fundið þann einstakling, sko, sem er bara, þannig að mér finnst það líka vera hluti af einhverju áróður í gegn, skilur, en sannarlega hefur þetta vókdeila, sko, náða afvega leiða okkur, sko, frá því, og sjálfsagt. Og þá getur maður enn og aftur spurt og hver hagnast á því? Hver græðar á því? Veistu, því að það er mikið af því sem er í gangi í fjölmiðlum er bara, hvað kallaði Davíð Oddsson, þetta er smjörklípur. Það er sko sett á flot einhverju vitleysa sem allir fara að tala og meðan er verið að gera á bak við tjöldin einhverjar ráðstafanir sem enginn tekur eftir. Nýlegt dæmi, til dæmis núna dæmi, sko, Trump, hann náttúrulega rennur upp úr honum vitleysan viðstöðulaust, hann bara með munnræpu. Daginn segir hann eitthvað að leggja tolla á bandarískar kvikmyndir sem eru framleiddir erlendis og þá bara fer allir fjölmiðlar heimurinn af stað og það er viðtal, ég hlusta á viðtal, ég held að vera á RÚV, viðtal við einhvern forsvarsmann einhvers staðar í kvikmyndagerðinum á Íslandi að spá endalokum heimsins ef þetta yrði. En það vissi engin neitt, það eina sem hafi komið fram í málunum var þessi eina staðhæfing, fullyrðing Trump og þá fyllir þetta frétta gáttirnar í 24 tíma og svo bara næsta dag er komið eitthvað annað. En hvað með saksóknarmálið? Hvað heldur að sé í gangi þar þá? Meðan nú erum við svona, okkur líður eins og það hafi eitthvað verið afhjúpað og við vitum ekki alveg hvað svona... Já, sko, ég meina það sem er náttúrulega merkilegast í þessu finnst mér, það er að einkafyrirtæki hafa verið að stunda persónunjósnir með földamyndavélum og upptökum og það er ekkert að bera það saman við það sem að ríkisvaldi gerir á þessu sviði. Ég ætla ekki að verja sérstaklega saksóknari því að það er mjög líklegt að megi færa rök fyrir því að hann hafi gengið of langt í sínu eftirfylgni eftir hrun og hlera á mikið. Ég ætla ekki að sverja fyrir það, en það er ekkert að bera það saman við einhverja 2 spaða út í bæ sem eru fyrrverandi lögreglumenn og jáfnvel á meðan þeir eru að vinna fyrir sérstaklega og eru opinberir embættismenn. Það hefur aldrei verið leyfilegt á Íslandi að stunda persónunjósnir. Ríkið getur gert það, en þá heitir það eitthvað annað. En fyrir einstaklinga eða fyrirtæki að gera það hefur aldrei verið löglegt. Nei. En þeir eru ekki kærðir eða hvað? Það skil ég ekki alveg, sko. Ég skil ekki alveg linkindin í þessu vegna þess að
hvers vegna var þessi mál ekki fyllt eftir með skýrar hætti og hvers vegna sættir saksóknari sig við það að 2 af hans starfsmönnum séu að vinna, ég má segja beggja vegna borðs á sama tíma. Láta nú vera að þeir segja upp störfum og fari. En ég meina í mörgum svona mikilvægum, til þess að í fjármálagerðinum er algengt að menn sem eru í lykilstöðum hafa aðgang að mikilvægum upplýsingum og í mörgum fyrirtækjum að ef þú hættir, það máttu ekki leggja stund á sambærileg störf inn í einhvern ákveðin tíma. Og það hefði ekkert verið óeðlilegt að sérstökur saksóknari hefði haft það inn í sínum samningum við sína starfsmenn að þeir mættu ekki hætta hjá honum og fara að vinna fyrir mótaðilann og nýta sér í einhvern ákveðin tíma. 1 ár eða 6 mánuði, whatever. Man finnst það svona næstu, þurfi alltaf að nefna það, sko. Nei, ætti eiginlega ekki, og ég var nú að rifja upp í gær, eftir að þú hringdir í mig, þá var ég að rifja upp, að í upphafi þá átti ég að vera starfsmaður sérstaklega saksóknara og sem sagt vinna fyrir Evu Sjóli. En ráðin af honum. Og ég fekk í hendurna samning sem var lengri heldur en rannsóknarskýrsla Alþingis. Það sem ég átti að gefa frá mér allan rétt á öllu sem bara gerðist í lífi mínu á meðan á þessari vinnustæði fyrir mjög nauman kost og það var ég man ekki, ég held að vera undir lokin að vera að tala höfundarétt að öllu sem gerðist, hvort sem það voru trúna, þess að ég bara átti að gera rétt á mín eigin líf. Ég er náttúrulega skrifað ekkert undir þetta og endanum gerði ég bara samkomulag við Evu Sjóli og hún var síðan með einhvern samning við sérstakann. En þannig að hann á þessum tíma var algjörlega meðvitaður sem sagt mikilvægi þess að það væri farið varlega með gögn og að menn þurftu að Þannig að þú veist það, þannig að það er mjög ólíklegt að hann hafi sýnt eitthvað kæruleysi 2 árum síðar. Já, mér finnst það skrítið ef hann gerði það. Já, en það væri náttúrulega sannarlega, ég segi svona fyrir mig, ef þetta væri skáldsaga og kannski sérstaklega því þetta er ekki skáldsaga, þá væri þetta aldrei freistandi að heyra hvað allir manneski svo Eva Sjóli myndi segja þetta mál hún þessar ásvakanir. Já. En er hún bara komin í að skrifa bækur eða svona? Nei, hún er að vinna sem lögfræðingur í Fraklandi, sko. Hún fekk lagmannsleyfi sitt aftur og vinnur á dóttirinn er lögfræðingur í París með stóra stofu þar sem er með svona, eins og hún sagði, ég er í skotinu hjá dóttur minni og er að reka einhver mál. Ég kann nú ekki segja frá því nákvæmlega, ég hef ekkert verið að vinna með henni síðan upphafi samherjamálsins þegar Jóhannes Stefansson kom og hitt okkur í París og já, það var nú ég læsis. Ég held að það hafi verið á eftir, var það ekki eftir dómin í Landsbankamálinu, kannski var það setna. Ég var einhvern margar vikur í París þegar Landsbankinn í Luxemburg var fyrir dómi og þetta var fasteignalána svindlinu sem þeir voru dregnir fyrir dóm fyrir og meðal annars Björgólfur Guðmundsson var mættur í dómsal. En það er kannski það er kannski efni annars spjall. Já, þetta er nú alveg mjög mikið greinilega spennandi, þetta er alveg sería. Já, það verður kannski að maður að skrifa einhvern eina hliðin á sögu hrunsins. Já, ég skora nú eiginlega á þig, sko. Talandi þetta sögustríð, að skrifa þína hlið og kannski fá þér lífvörð þá. Já, ég held að ég sittir nú ekki á þannig upplýsingum að ég þurfi lífvörð. Nei. Nei, eins og þú segir, það liggja alveg örgulega ljóst fyrir, en það er bara spurning hvað er gert með þær. Já, ég meina það er náttúrulega fullt af opinberum gögnum sem aldrei hafa verið skoðuð almennilega. Og já, ég meina, ég veit ekki alveg hvernig réttlætið er, réttlætinu verður borgið í þessu. Ég held að einhverjum tíma þá sé bara best að fara í sko, við náttúrulega getum valið okkur hvaða slægi við tökum og við getum látið sko hraunverðina slást í sinni litlu grifju og þannig að sjá allir, ég meina alltaf þáttur sjónvarpsins á afmæli hrunsins þar sem að Lárus Velding var aðal sögupersonan og eins og ég sagði þetta og það heita
harmsaga Lárusar Velding bankamanns sem var sagan hrunið en hann var aðal fórnarlambið, ekki þjóðin, ekki réttlætið og það sér náttúrulega þjóðin hvers konar vitleysa þetta alveg eins og það sjá allir hvað þetta allt saman ómerkilegt þetta líf, hvernig samherji ópererar í þessu samfélögum sem þeir eiga, kaupfélag Skagfirðinga og fleiri. Sem betur fyrir þá til dæmis eins og sá íslenskur almenningur svolítið í gegnum þessa herferð stórútgerðarinnar það ekki eftir að veiði? Jú, mér skilst það sé bara skoðanakannanir sem ég var svo sjokkeraður, sko, ég hugsaði mér að kæra þetta til fjölmiðlanefndar eins og nefndi ég ekki ég hugsaði mér, nei, þetta bara dæmir sér sjálft og það hefur reist rétt, þessar auglýsingar það þarf ekkert að fara en sko ég svolítið ég hugsa stundu, sko, ok, þeir segja að sé réttlæti í samfélaginu, hvað láta hann reyna á það fjölmiðlanefnd, það bannað að vera með áróður í auglýsingum, það bannað að ljúga í auglýsingum, ok, við skulum láta reyna á það sendum fjölmiðlanefnd kæru en svo nefndi ég ekki Þetta er mikil vinna. Þetta er mikil vinna og ég ekki á launum hjá neinum, sko, ég meina og við þekkjum þetta bæði að skrifa til dæmis kæru til ábendingu til umboðsmanns Alþingis gríðarlega vinna að safna gögnum og gera þetta og jafnvel eins og jafnvel þó maður hafi rétt fyrir sér þá maður feldur á einhverjum tæknilegum smámunum. En maður kannski hugsa með sér að það sé jafnvel mikilvægt einhvern tímann fyrir framtíðina allavega að það hafi verið borist einhver ábendingar og einhver hafi spurt spurninga en það að segja, það alveg rétt hver ætlar að fórna en við kannski getum treyst þér núna eins og þú ert að segja, það þarf kannski að minna á það þetta sögustríð þannig að þessi svona ef að samúð okkar á að fara með þeim sem voru fórnarlamb saksóknar þá þurfum við svona aðeins að bara staldra við, sko, að vera meðvituð að hér að við vitum nokkuð málið og við getum vel ekkert vitað og getum ekkert fullyrt en kannski bara við séum meðvituð þetta eins og þú ert að segja að það verið að Það er ekki allt sem sýnist. Ekki allt sem sýnist. Jón Þórisson, arkitekt og ég verð nú titlaði fyrrverandi aðstofamaður yfirsjóli og kæra þakki fyrir að koma og ræða sögustríð og spillingu og bara Ísland. Takk fyrir mig. Og hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að vera með okkur niður í þessari djúpu laug og Laufey Líndal Ólafsdóttur þakka ég fyrir að varpa samræðinu yfir til ykkar. Ég heiti Oddný Eir og förum í frímínútur og höldum svo áfram að pæla í málunum við rauða borðið. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl og blessuð. Til að fjalla aðeins húsin í bænum, húsin í borginni, arkitektúr. Geti fengið eina mynd á skjáin, Laufey. Þið þekkið þetta hús. Þetta er Hljómskálinn. Fyrsta tónlistarhús Reykvíkinga. Tók þessa mynd fyrir nokkrum dögum og skrifaði smá færslu á Facebook það hvað þetta væri fallegt hús og hvort við værum hætt að byggja svona falleg hús og það stóð nú ekki á viðbröðunum frá fólki og komi bara tölvupóstar og engaskilaboð og svona augljóslega hafði fólk mjög sterkar meiningar það við hefum ekkert gengið til góðs og þetta er svo sem ekki glæni umræða að arkitektúrin sé að verða ljótur og ljóslaus og vantið þennan elegans sem þið sjáið í þessari byggingu. Sumir segja að það vanti langtíma hugsun, svo erum við líka alltaf að fá einhverja fréttir af myglu og okkur finnst þetta grátt og þessi hent upp á mettíma og manni finnst bara eins og það vanti stefnu og ég veit ekki hvað og hvað, þannig að þótt sólin hafi nú skinið falli og þessi búið að vera hlýtt í dag þá hef ég fengið, þá ég ákveðið það að fá hana Hildigunni Sverrisdóttur arkitekt til þess að ræða þessi mál við okkur. Vertu velkomin til okkar.
Takk fyrir að bjóða mér. Já, það er gaman að fá þig. Þú heyrðir það sem ég nefndi þarna í inngangnum að þetta nú svona alltaf mikið á götuhorninu núna að það virðist vera einhver vakning og það er ansi margir sem ræða ljótleikan í nútíma arkitektúr hér. Við erum náttúrulega að fá ég hef sagt að stundum að ég fór einu sinni með barn í Hörpu og þegar við komum út úr Hörpu þá sagði barnið af hverju er allt svona rosalega grátt og horfði á Sjóndeildarhringinn og það var einmitt allt grátt og núna skammt frá Hljómskálagarðinum og þessum hljómskóla, þessari fallegu byggingu þá sjáum við ansi drungalega tóna innan sumar af fallegustu byggingum Reykjavíkur að mínum mati og þá er það sem sagt þá komum við kannski að fyrstu spurningunni það bara mál manna að við höfum ekki sinnt fagurfræðilegri skyldu við húsbyggingar hér síðustu áratugi? Já, ég held að mig alveg segja það og ég held að viðbrögð almennings auðvitað endurspegla það. Við höfum undanfarin ár þá höfum við byggt upp sérstaklega í miðborg Reykjavíkur meira heldur en það hefur ekki verið byggt svona mikið magn í miðborgum síðan eftir seinni heimsstyrjöldina. Þannig það er búið að vera gríðarleg uppbygging. Á sama tíma hefur okkur fjölgað mikið. Já. Þannig að þörf fyrir íbúðir er náttúrulega mjög mikil og sem þýðir náttúrulega að borgin bæði þéttist og heldur áfram að vaxa út í sem sagt áfram út. Við erum enda náttúrulega á nesi þannig að við vöxum náttúrulega bara í eina átt fyrir utan þéttinguna og náttúrulega svæði eins og flugvöllin og annað slíkt sem hafa verið. En ég held að viðbrögð almennings sé mjög skiljanleg að því leyti að fyrst komu náttúrulega teikningar og grendakynningar og alls konar fínar kynningar með fólki hlaupandum svona einhverjum dönskum veruleika sem við sjáum nú eiginlega aldrei. Og það er kannski ekki hægt að ætlast til þess að almenningur geti kannski lesið úr þessum hugmyndum, teikningum og einhverjum draumkenndum myndum. En og þar með ekkert endilega brugðist við, en síðan kemur raunveruleikinn. Og eins og ég segi, það er svo gríðarlegt byggingamagn sem hefur sprottið upp á undanförnum árum og það er það sem að fólk er að sjá og það er kannski tvennt í þessu annars vegar að þá vitum við að fólk það sem er nýtt er oft erfitt að það er erfitt að taka við nýju sérstaklega í umhverfi, ég meina byggingar hafa áhrif á allt okkar líf bæði innan og utan. Já. Og ég meina byggingar Guðjón Samúelssonar sem að Sigmundur Davíð til dæmis hefur verið að mæra, þær þóttu ekkert endilega fallegar eða gott innlegg í bæinn á sín tíma ekkert, og eins með Ráðhúsið, fólk var náttúrulega algjörlega sturlað yfir byggingu þess og hvernig það leit út og svona, svo komu nýjar kynslóður og þetta þykir bara gríðarlega fallegt hús og allir eru sáttir. Þannig að vissuleyti getur maður annars vegar sagt að fólk á yfirleitt erfitt með að taka við nýjungum í umhverfisinu, en svo má hins vegar algjörlega ræða fagurfræðina og áhersluna fagurfræðina og þar held ég að við bara búum við svo ólíkan veruleika heldur en við bjöggum við áður. Og ef ég má aðeins svona útfæra það að þá bæði er borgin svo ung, okkar borgar samingi er svo ungt og við hoppum svo hratt, það er engin klísi, það bara er þannig. Svo við hoppum svo hratt úr torfbæjunum yfir í steinbyggingarnar og síðan yfir í borgina. Og maður sér að fyrstu arkitektarnir, þeir koma, og það er mjög áhugavert líka að fyrstu arkitektarnir okkar, þeir læra í rauninni mikið til í Evrópu
sem að byggja sig upp eftir fyrsta heimsstyrjöld og þar með, og það svona komin svona þessi kannski sósíaldemokratíska skilningur á því að það skipti máli að hver manneskja hafi það gott. Já. Þannig að bæði kemur þarna hópur arkitekta sem að hefur virkilega bæði innsýn og löngun til þess að byggja upp borgina. Pólitísk hugsjón. Algjörlega. Og sko líka fagleg hugsjón, það að segja fagleg ábyrgð. Að finna til ábyrgðar á þessari sérþekkingu sinni og veita henni áfram. Og þetta fólk var með mjög skýrar meiningar og á sama tíma fólk eins og Guðmundur Hannesson, Knútur Símsen og aðrir sem að taka við og sem sagt búnir að vera að tala þetta áður. Þannig að það verður svona ákveðin samhljómur. Það sem ég langar líka að segja að bæði eru þarna arkitektar sem eru mjög færir. Á sama tíma verður maður að benda á að það fólkið sjálft sem að byggja sín eigin hús. Já. Það svona helstu hverfi Reykjavíkur og jafnvel Laugavegurinn og svo framvegis, að það fólk sem tekur sér saman eða, þú veist, ef það hefur efni, að þá byggir það sitt eigið hús og þegar þú byggir þitt eigið hús að þá náttúrulega leggur hjartað þitt í húsið og jafnvel eins og Laugaveginum að þá er kannski kaupmenn sem byggðu þú veist, búðina sinna jarðhæð bjuggu svo og hugsaðu sér kannski að leigja eitthvað smá og svo fólk sem tekur sig saman í fjórbíli og jafnvel ungt fólk við sáum í Kópavoginum til dæmis sko, jafnvel ungt fólk bara rosa hugsjón byggja sér blokk saman. Já, og það að byggja fyrir sjálfan sig eykur þá aðeins líkurnar á fegurð eða hvað? Ekkert bara aðeins, að því að fyrir mér sko fólk og ég meina, já, hugtakið fegurð virðist vefjast svolítið fyrir fólki. Ef við förum bara í grísku ræturnar á orðinu fegurð eða estetikos, að þá þýðir það í rauninni bara að svona skynja og upplifa og tengja mannsandan við í rauninni tíman og náttúruna. Ég bara venjulega segi bara sjálfa að þú veist, það make a sense, það sem make a sense er fallegt og það sem er fallegt það make a sense og það er ekki flóknar en það fyrir mér. Það ágætis skilgreining. Og það gerir það verkum að þegar fólk byggir sjálft af þeim efnum sem það hefur og gerir þetta best úr því og saman tíma ég meina eins og til dæmis það voru ýmis verkalýðsfélög, kennarafélagið og ég meina það sem byggðu sér blokkir til dæmis vestur í bæ. Á sama tíma að þá gerist það að sko eftir herinn og eftir þessum miklu fólksflutninga til Reykjavíkur að þá býr fólk náttúrulega bæði utan frá og svo frá öðrum ríkjum og núna upp á síðkastið og svo náttúrulega áður utan á landi, akkurat. Brjáluð þróun sko. Já, það var alveg bara gríðarleg þróun þarna miðöld og það sem er svo áhugavert er að yfirvöld eða stjórnvöld taka sér saman þvert á flokka og segja bara ok, þetta gengur ekki lengur, við verðum að bregðast við. Þannig að yfirvöld fara líka að búa til bæði svona félagslega blokkir, gríðarlega fallegar eins og við þekkjum þarna á horni Birkimells og Hringbrautar, þarna sem Björnsbakari er. Þetta var félagslegar íbúðir. Það er gríðarlega falleg blokk á horni Lönguhlíðar og Miklubrautar sem er með svona bógasvölum. Þetta var félagslegt húsnæði og reynda voru sjálfstæðismenn mjög ósáttur við að það væri svona mikil peningur í þetta. En sem sagt þessi blanda af þessu og svo náttúrulega sérstaklega verkalýðsbaráttan. Sér alþýðuhöllina sem Guðjón Samúelsson teiknar þarna af Hringbrautinni. Þetta er alveg gríðarleg framsýni sem fjallar að búa til húsnæði með reisn handa verkalýðum. Þannig að það er, eins og ég segi, þú veist, það er bæði vilji stjórnvalda og fólksins sjálfs og ef við má bæta við að þá til dæmis sko að það voru alls konar útfærslur hjá borginni, til dæmis þarna á hvað heitir að Kringlumýrarbraut sinnilega fyrir ofan Grensásveg, það eru svona byggingar sem að voru í rauninni fólk fékk einhvers konar stimpil
teikningu á einhverju svona byrjunarhúsnæði sem það mátti svo bara byggja eins og það vildi við. Smáíbúðahverfið, það var náttúrulega hugsað sem svona hálf og þar fekk fólk bara svolítið frelsi til að byggja. Þannig að þú veist, það voru svo margar sem sagt, það kom bæði svo mikill og sterkur andi og svona ábyrgð að hanna vel og búa fallega til nýja borg og ég vil kenna fólki að búa í borg, það þurfti eiginlega. Og svo þessi hvort sem það eru einstaklingar, verkalýðsfélög eða hvað þannig að allir byggja sjálfur sitt. Einmitt. Og það er mjög gott að þú farir yfir þetta því að maður tengir náttúrulega vel við þetta að það er ekki líku að jafna hvort maður sjálfur með þetta baby eða hvort maður tekur við því frá öðrum. En sko það heyrist mjög oft að við höfum, þú náttúrulega minnist á sjálfstæðismenn og þeir voru náttúrulega lengi vel með borgina, bara áttu hana einir, réðu hér öllu. Það var sannarlega vegið að verkalýðskerfinu. Heldur betur. Og eiginlega bara þurrkað út. En kannski undir forystu sjálfstæðismanna voru fleiri dæmi stórhug í byggingum. Dettur sumum í hug, stundum heyrir maður að fólk ræða það og stundum heyrir maður að það sé svolítið synd að við séum ekki lengur að búa til Hallgrímskirkjur og eitthvað svona sem hefur sér sannarlega hátt yfir hið hefðbundna og venjulega og það sem almennt. Sko, það kannski ekki tilviljun að síðustu 2 byggingar sem hefur verið mjög mikil umræðum og voru umdeildar, það eru báðar á tíma Davíðs, Perlan og Ráðhúsið fyrir Davíð. Nei, Ráðhúsið Davíð. Já, og svo það sko þéttingarstefnan og það þessi grái tónn. Að sko, ég efa það ekki að eftir að sjálfstæðismenn mistu borgina þá hafi mjög mörg góð verk verið unnin hér í Reykjavík. En sko, umhverfismálin og borgarlínan hafa verið rædd sem ástæður þéttingar. Á sama tíma þá hefur líka kannski götur verið þrengdar þannig að umferð fer hægar og svona pirringstuðull margra í borginni hefur aukist. Það er meira grátt, það er þéttara, það er hægar umferð, það er engin hörgull á bílum, þeir verða fleiri og fleiri, það bólar ennþá ekkert á þessari borgarlínu og svona hægt og rólega sjá menn kannski ekki alveg ávinningin af þessum breyttu stjórnarháttum. Hvað segir þetta? Já, þú náttúrulega spyrði alveg rosalega víðir það eru mjög margir þættir í þessu en þeir eru allir svo áhugaverðir þannig ég ætla að vona ég ná að grípa á nokkra. Já. Sko, þú nefnir Ráðhúsið og Perluna og ég held að Ráðhúsið að mörguleyti sé búið að sanna sig og mér langar bara að skjóta ég vona að vera ekki á langt en það sem svo magna við Ráðhúsið að þar ákveðin svona lýðræðisæfing að því leyti að við búum allir í landi, ég meina venjulega svona ráðhústorg sem mjög mikilvæg en við búum bara í landi þar sem að sko við nýtum torgin ekki mjög mikil og sérstaklega á þessum tíma við náttúrulega byrjum ekki að mótmæla eins og á Austurvelli en einu ráði fyrir en eftir hrun. Áður, þú veist, ég meina Júgút og slagurinn eitthvað svona en í áratugi höfum við ekkert verið mikið að mótmæla. En okkur hefur kannski Lækjartorgi hefur verið og fólk stendur í einhverjum garra og svona. Þannig að það sem Studio Granda sem teiknaði þetta hús gerir að þau rauninni fletta húsinu við. Þannig að annars vegar Ráðhústorgið dregið inn undir húsið í skjól og salurinn niðri hefur alltaf verið opinn fyrir hvert sem til að leigja og ég held að maður megi leigja hann í hámark hálfa mánuð. Þannig að það orðið í rauninni Ráðhústorgið þó svo hafi kannski ekki alveg náð að virka þannig í hugum fólks. Annað sem að var gert í því húsi var að í rauninni í staðinn fyrir að þessi lokaðir veggir og stjórnsýslan sé fyrir innan að það verið flett líka á hliðina þar og við horfum beint inn í glugga þeirra sem að eru að taka ákvarðanir. Þannig að þetta ákveðin svona lýðræðisæfing. En þegar við byggjum svona stóra byggingar að þá
auðvitað, það eru nokkri hluti. Það geta auðvitað orðið svona ákveðið svona sammenningatákn, svona einkenni fyrir borgina. Kennileiti sem sammenningatákn, já. Og það sem gerist líka oft með þessar stærri byggingar að þar sko fjármagn lagt í það sko handverki leyft að njóta sín góður hönnun, sérstaklega eftir að kynslóð arkitekta barðist fyrir því að allar opinbera byggingar og stærri byggingar færu í samkeppni sem þýðir að þá besta, þá áður var þessu svolítið bara svona vingsa til pólitískra arkitekta, getur við sagt, þeir sem tengdu skorum flokki fyrir sig. Hins vegar getur maður sagt að ef við tökum til dæmis eins og Perluna, nú áttu að reyna að selja hana daginn og hún var metin, eða þess að áttu að reyna að selja hana upprunalega 5 milljarða króna. Ef við skoðum Perluna að þá í rauninni þetta lítill veitingastæður með hvolfþaki yfir sem að snýst. Já, þú ert að lýsa þessi floppi. Nei, það sem ég eiginlega kannski að velta fyrir mér og sérstaklega núna þegar það að borga, ég meina þetta átt að vera ákveðin gjöf til borgarbúa. Já. Og borgarbúar átt að geta aftur nota miðrými sem reyndar hefur aldrei almennilega virkað. Nei. En þau áttum að geta farið upp, hortið við borgin okkar, fengið okkur ís, farið á hana fína stað og allt þetta. Já. Spurningin samt sem áður, forsvaranlegt að á þáverði að greiða 5 milljarða fyrir veitingar sem snýst og einu útsýnisskifu. Það mjög góð spurning. Þannig að punkturinn minn kannski sá hvað þetta varðar, að annars vegar frábært að við, og ég meina eins og bara allstæðar í París eða Róm eða þú veist, að það ríka fólkið sem maður fjárfestir í handverki og svo sko njótum við þess handverk seinna. Almenningur bjó ekki þarna. Nei. Ok, en sko förum aftur í stóru byggingarnar, mér finnst skipta svolítið miklu máli sko hvatinn að byggingunni og hvernig hún á að vera nýtt fyrir almenning. Ef að hvatinn sá að sko þetta sé einhvers konar, ég meina jú, eitt svona kennileiti, en sérstaklega ef það sko hugmyndin að þetta að virkja að einhverju leiti borgarlífið. Þá finnst mér að öðru vísi heldur en ef það einhvers konar hvað við segja, svona minnisvarði ákveðna stjórnmálamenn. Og til dæmis sko í stjórnartíð Davíðs Oddssonar þá ansi mikið byggt, húsdýragarðurinn og svona fleiri svona hlutir sem að sumir voru félagslega mjög áhugaverðir en aðrir kannski tímiður líkari minnismerkjum. Já, menn voru þó allavega að reyna. Já. Og sko Harpan náttúrulega glæsilegt hús en við getum ekki þakkað hinnu opinbera beinlínis hugmyndina af því húsi. Hún hefst náttúrulega sem einkaframkvæmd og segja hún hefur vorið til vegna spillingar og vegna alls konar fjármála gjörninga sem við höfum rýnt í mjög gagnrýnu ljósi síðan. En stjórnvöld höfðu þó þann stórhug sem þurfti til að klára og nú eru allir ánægðir með Hörpuna. Held ég, flestir. Ég heyr ekki menn oft tala ljótleika Hörpunar sem hús og funksjónin alveg gríðarlega þarna. Þetta eitt af þessum húsum sem hefur breytt Reykjavík mikið. Það miklu meiri gagnrýni í mínu vinahópi á kassana sem núna Landspítalinn niður í bæ, bursið frá því að staðsetningin náttúrulega umdeilanleg, margir sem hefðu viljað sjá einhverja aðra þjónustu þarna á þessum dásamlegu lóðum. Þá sko, af því að þetta svona það síðasta risabyggingin, hún Landspítalinn sko, sem hefðu opinbera að reisa. Þetta ekki, finnst þér þetta tilkomið mikill arkitektur? Sko, ef við tökum kannski Hörpuna fyrst, þá held ég, og mín upplifun hefur verið að Harpan sé kannski höllin sem við aldrei áttum. Allt í einu kemur hús sem við eigum saman, ekki bara borgin heldur landið og sem sagt allir landsmenn og
Já, ég upplifa hana svolítið sem einhvers konar, og sérstaklega á þessum tíma, þar sem að við vorum náttúrulega í gríðarlegri útrás og vildum vera fólk með fólki, eða sem sagt, land með löndum, að þá var þetta einhvers konar kennitekn það, fannst mér. Innan í, sko, ég meina, það mjög margt arkitektonist sem ég set stóra spurningar við og hef skrifað greinum með fólk hefur áhuga og hún virkar sko að vissuleiti sem eitthvað samblanda lestarstöð og ég meina við komum aðeins í gegnum bílakjallara sem reyndar eitt bestan bílakjallara sem ég sé en þarna þetta að tala sko hérna, já, stórhug kannski síðast svona nýfrjálsíkjunar versus það sem hefur verið að gera síðar undir kannski vinstrimönnum munurinn og vinstri og hægri bæði í rauninni í því hvernig þau tala hvernig þessi flokkar tala til kjósenda en líka í byggingum svolítið sko að hægrið mjög gott í að standa saman og henda frá sér svo kallum one-linerum sko að þú veist einhverju svona bump sem bara fólk skilur, fólk sér þú veist harpan eða við ætlum að gera þetta fyrir þig vinstrið sko það hefur alltaf háðið í að það engin ekkert viðfangsefni svo einfalt að þú hendi bara, þú veist það miklu meiri félagslegri dýpt, fólk að tala meir hlutina, fólk að kynna sér hlutina og eins og til dæmis þessar fyrirhuguðu þéttingar svona, hvað sé þessir þéttingarreitir sem eru fyrirhugaðir að mörguleiti gerst það svolítið svona, ég vil ekki segja skjólinætur en hugmyndafræðin nær kannski ekki nógu vel til almennings. Nemendur mínir, ég kendi lengi í Listaháskólanum, arkitektúr og einu sinni gerðu nemendur okkar svona borgarverkefni og einn hópurinn bar saman New York og Reykjavík og mér minnir að fyrir sko sama kílómetra af sko hérna lögnum hérna fráveitu vassveitu og öðru slíku man ekki hvort að við vorum innan við 100 í þéttasta hérna partur Reykjavíkur og svona alltaf miklu gistnara fyrir utan þar sem 2000 einstaklingar voru að borga fyrir þar og það sem við verðum að muna þó að við höfum alveg gríðalegt aðgengja landi að þá samt sem áður sko innviðir eru gríðalega dýrir, sérstaklega okkar veðráttu og það verður að vera þannig að við séum sko með innviði sem að sko eru í einhvers konar samræmi við fólksfjölda til þess að þetta fari bara ekki í þann farveg að sko að borgin hafi bara valla efni á því, ég meina við sjáum það nú þegar að hirða allar þessar götur að hérna ryðja snjó eða slá gras eða hvað veit ég og hérna það tengist líka því að við höfum helst ekki vilja byggja mikið upp sko nei og það náttúrulega spurningin sko já og nei við náttúrulega ef þú tekur Vesturbæinn eða Heimana eða svona þessi svona kannski típisku miðstéttar hérna útkörfi að þá sérðu það fyrir sko fjórbýli eiginlega allir með risastóra garða limgerði og grindverk og sem svona einhvern veginn og með stórrisanum þá þetta bara næstu 7-föld sveðja á félagslega samskipti það notar aldrei neitt þess garð, ég leyfi mér að fullir það að það eru kannski nokkrir einstaklingar sem hafa gaman að planta plöntum að öðru leiti þá nýtir enginn þess garð, ekki svona við sem þú ég meina okkur hent út á morgun alltaf leika við leikjum okkur aldrei í görðum, þá var nýri fjöru eða þú veist út á götu eða eitthvað þetta góða punktur þannig að við sko því miður og það mjög erfitt að þétta þessi svæði síðan sko hérna hvað kallar maður helgunarsvæði bílsins allt þetta gríðarlega magn af grænum svæðum getur við sagt umferðareyjum, einhvers konar svæði á milli stofnbrauta það alveg gríðarlegt magn af kílómetrum sem að liggja þar sem við bara áttum okkur ekki á, ég meina bara breytt á einni umferðari getur bara verið og þetta er svæði sem mjög erfitt að þétta og það er svolítið vandamál okkar þannig að á þeim breytum sem við getum þétt hefur það verið reynt eða sérst
eru hugmyndir það og það hangir auðvitað saman við borgarlínu. Og eins og varst að segja áðan með bíla, sko, vandamáli svolítið í Reykjavíkurborg að hérna og með fullri vinningu fyrir verkfræðingum, að það eru sko umferðarverkfræðingar sem að stjórna svolítið uppbyggingu gatna. Hverjir ættu það að vera? Þetta auðvitað pólitískt viðfangsefni. Þessu ætlum með Hringbrautina núna að það reiknað út það er svona margir bílar, þeim fjölgar, það má helst ekki láta fólk hlaupa yfir götuna því það er lífshættulegt, þannig að það er sett upp þetta grindverk. Það sem gerist, og þetta veit fólk sem að hefur unnið borgarskipulagi og arkitektúr, það eina sem gerist að brautin virkar breiðari. Þetta gerist líka út í Garðabæ á Hafnarfjarðarveginum, að leið og þú sko lokar götuna af, þá keyrir fólk hraðar. Það er bara algjörlega, og það koma fleiri bílar. Það hægt að taka pólitíska ákvörðun, hún þarf að vera pólitísk, til dæmis maður sé til dæmis bara á götum eins og Frederiksbergsali í Danmörku sem ekkert sérstök svona aðalgata, en þar sko, og ég meina á mörgum götum, ef maður sko blandar lögninni á götunni, ef maður plantar trjám, ef maður sko notar í rauninni efni og samhengi til þess að sko undirstrika þetta sé blandað samhengi, þannig að séu hjól og strætisvagnar og bílar og gangandi, þá keyrir fólk þá er fólk miklu varfærnara í því að keyra. Og það lækkar umferðarhraðan og allt það. Eitt af vandamálum, ég meina þetta væri til dæmis hægt að gera niður í miðbæ, bara mjög auðveldlega. En það er vandamáli svolítið að Laugavegurinn og Bankastrætið, það skarast á við Lækjargötu og Lækjargata er þjóðvegur. Þannig að það er í rauninni vegagerðin sem að ræður yfir honum, en Bankastrætið er borgin. Þannig að minn gagnrýni á þetta sem þú ert að tala er sem sagt annars vegar að sko mér finnst borgar yfirvöld, þessi vinstri sinnir, hefðu kannski þurft að vera varp betur, þú veist, í staðinn fyrir að kynna einstaka reitið, einstaka hverfi, að vera kannski svolítið sniðugari með að henda út vonlænur það hvernig þetta á að gerast til almennings og útskýra af hverju þetta kom. Til dæmis bara þetta með innviðina, bara útskýra. Þú veist, ég hef aldrei heyrt talað um það, þú veist. En svo er þetta að tala hæðirnar á byggingunum og sko það er hægt að þétta. Það er þetta þétta mikið með 3-4 hæða byggingum sem er hæðin sem að okkar góðu arkitektar sem komu fyrst mátu sem eiginlega svona hámarkshæð í Reykjavík. Og ég meni, jú, kannski eigar turnar við einhverstaðar en það er alveg búið að reikna út að Höfðatörgsturnin að þar verða vindsveipir sem geta sko í vondu veðri verið bara mannskæðir. Sko, þú veist, háhýsi er ekkert endilega málið þegar þú býrð út á út á nesi. Og það er sama því að varst að tala sko Landspítalann. Hvernig finnst þér arkitektúrin að hafa tekist til það? Sko ég er ekki eins gagnrýnin á hann og margir, af því mér finnst þér ákveðin léttleiki. Ég skil svo vel þessa kassaumræðu og hún er kannski umræðu sem við getum tekið það eftir. En mér finnst svona ákveðin léttleiki, ákveð uppbrot í honum, hann mun stallast, það myndar svona ákveðin fjölbreytileiki innan hans og léttleiki samkvæmt teikningum og samkvæmt því sem er komið. Og það finnst mér í raun og það sem er kannski mikilvægast af öllu er innra samhengi og svo aðferðafræði sem teiknuð er. Ég meina hugmyndafræðin framtíðar spítalan eða sjúkrahúsið og nú er ekki að tala sjúklinga lengur heldur notendur sem líka er ákveðin. Hins vegar finnst mér fullkomlega galið, algjörlega fullkomlega galið að byggja ríkisspítala lengst út að nesi þar sem að erurinni núna höfum við höfum sem sagt hvað heitir að brautins liggur hjá Kringlunni og niður
niður á Miklubraut og við höfum Miklubrautina og við höfum Sundabrautina en allt sko verður þetta svolítið flekt þegar þetta kemur inn í bæ. Þetta gerir sko sjúkraflutningum erfitt fyrir. Þetta eru strætóleiðir sem að sjúkraflutninga geta mögulega keyrt en við erum með algjöra stöppu á öllum þessum brautum 2 á dag. Þannig þú mátt helst ekki slasast nema kannski svona eittleitið. Þannig mér finnst þetta fullkomlega galið, algjörlega. Og sko til dæmis miðpunktur Reykjavíkur, sko borgarspítalinn stendur eiginlega á miðpunktur Reykjavík, stór höfuðborgarsvæðisins. Vífilstaðir til dæmis, ég meina, við sjáum eins og í Danmörku, þú veist, þeir byggja mjög oft spítalina sinna svona í útjaðri. Það er engin spítali nema Ríkishospitalið sem samt ákveðin stofnun og var bara byggð og það hefur svo sem ekkert verið bætt við hana. En þú ert með Víðofri hospital og þú ert með svona, sko, í öllum helstu borgunum að þá byggjur spítalan gjarnan út í svona graðslendi hjá skógi þannig að sko sjúklingum eða notendum líður vel. Það bætir veljaðan og það náttúrulega flækir aðeins að fólk þurfa að hlaupa allar þess að ganga en þjónustuna aðferðafræðin kannski býr betur á svo leiðstu. Já og ég hefði getað séð fyrir mér ýmsa aðra starfsemi þarna á þessari lóð sem að hefði hæft betur. Já, vera með flugvöll sem tekur við engaþotum og sjúkraflugi og risastóran inn í þessari viðkvæmu byggð. Þetta er svo brjála. Já, líka því að maður verður að muna, sko, akkur var þessi spítali staðsettur og það voru náttúrulega konur, ringskonur held ég, sem að börðust fyrir því að þessi spítali yrði byggður hérna. En maður þarf að muna að, sko, þeir sem skipulegja þetta svæði að koma og hafa lært í stórborgum og til dæmis að við tökum sko, segjum bara París, þar sem ég byrjaði mitt nám að þar myndast svona, sem sagt, borgin myndast til alltaf í hring, í kringum eyju á einhverju á. Og fyrst myndast bara lítið þorp og síðan myndast einhvers konar virkisveggur venjulega, svo komum venjulega tollahlið og svo verður hringbraut utan það. Og það verður svona ákveðið miðflóttaafl og miðsóknarafl í þessu dæmi og þannig virka borgir. Þetta, svona er þetta í Kaupmannahöfn, það er talað handarplanið þar, en eiginlega flestum stöðum þá erum við að tala á og við erum að tala oftast einhvers konar eyju eða einhvers svona stað sem hentugur til verslunar. Og svo byggist þetta út í svona geisla. Þessa hugmynd hringbæinn, hún tekin og það er mjög leiðilegt að segja það eins og að við tökum oft, við förum kannski út í 2-3 ár og sjáum eitthvað þar í útlöndum sem okkur finnst mjög sniðugt og komum bara með það án þess að staðfæra það. Og til dæmis hringbrautin og fyrsta skipulag borgarinnar gengur út frá höfninni en ekki á og þeir sem að skipulöðu Reykjavík þarna 1927 að þeir sko gátu náttúrulega ekkert séð fyrir þeir skipulöðu borg sem að þeim fannst bara nokkuð stór það átti að vera þarna háborg mennta og menningar sem síðan verður náttúrulega háskólinn 1911 strax en allar stofnanir eru hugsaðar í þessari nýja höfuborg innan þessar hrings þannig að spítalinn í rauninni settur og jaðar hringsins til að byrja með. Þetta var bara sveit, Laufásvegurinn var bara sveit. Og þannig að þessi staðsetning sko bara vísar í einhverja gamla fullkomlega úrelta tíma og ég verið að fylgjast með sko uppbyggingarsögu Landspítalans og jafnvel á tímum þar sem að sko hefur verið fullkomi backup frá stjórnvöldum þá hefur aldrei tekist að fullbyggja. Spurningin við nú vonandi klárum við núna en ég endur ekkert viss það og það kannski ekki svona vinsæl það að segja, fólki munir kannski ekki meta það sem skynsamlega hugmynd en ég ekkert viss að við eigum að hugsa okkar spítala sem eina heild. Þetta eru sumir hlutir sem þurfa að vera saman. En ég ekkert viss að Landspítalinn þurfa að vera við hliðina Háskóla Íslands til að byrja með. Ég ekkert viss að þú veist að það hefði ekki mátt skipta þessi borgarspítala og Landspítala og styrkja bæði
og hafa þessi 3 sjúkrahús, sko, Landakotsspítala, Landspítala, þú veist, einfallega því við erum svo lítil þjóð. Ég meina í Svíþjóð, þú veist, þá bara, ég meina það vantar nýja spítali í Malmö, þá bara allt sett í einhverju svona húsagáma, 1-2 ár, svo bara, og það eru sko, ég meina það eru hér að spítalar, allstaðar, sem bara eru næstu á pari við Landspítalan, og ég ekkert vissum sko að þessi hugmynd að smella þessu öllu saman í risastóran spítala sem á að vera einhver endanleg eining. Ég meina, Landspítalan getur ekki fært sig út eins og hann núna. Nei. Hefðum verið til dæmis upp á Vífilsstöðum, ég meina það er náttúrulega Borgarspítalinn er náttúrulega líka inni, þú veist, en það eru engin stækkunarmöguleikar, það eru engin breytingamöguleikar. Við erum búin að festa okkur inn í viðkvæmu svæði, okkar viðkvæmasta svæði, sko, miðborgina sjálfa, og það var þarna sprengt hægri vinstri og hús fólks eyðilöðust og það er enginn sem var borga bætur fyrir það. En ég finnst þetta bara galið, algjörlega. Hérna, í fullkomnum heimi myndi ég bara vilja fá lest út á Keflavíkurflugvöll og flugsamgöngur eru þar. Það væri góð almennings samgangmiðstöð niður í bæ og þú veist, og ég meina þetta ætti ekki að vera svo flókið því að það er bein leið inn nesið. Þannig að fara síðan þvert á með aukaleiðir og svona. Þú veist, ég hef ekki kynnt með nýjastu sko teikningaborgarlínuna nýlega en hérna. En Reykjavíkurflugvöll barn síns tíma, löngu úrelt að þínu mati. Finnst mér ég skynja á þínu mati. Vegna þess að ég ber fulla virðingu fyrir því að landsbyggðarfólk vilji komast strax inn í miðborgina. Og eitt af því sem mér hefur alltaf þótt svolítið vandamál er að ég sé ekki og ég held að sé ekki samtal á milli borgarinnar og ríkisins þá staðreind að þetta er bara lítil borg, annars vegar, bara út á nesi og hins vegar höfuðborg. Já, og það held ég að megi beint skýra með því að andstæðir pólar hafa stjórnað borginni undanfarið og svo aftur hinnir sem hafa stjórnað ríkinu. Já, þannig ég held bara sko að og fyrir það gjöldum við öll. Já, og ég meina, þú veist, ég meina að einhverju leyti, sko, arkitektúr er alltaf afsprengi þeirra hugmyndafræði, þess að ríkjandi hugmyndafræði sem að sprettur úr. Þannig að við sjáum alveg þessa sósíaldemókratísku uppbyggingu um öld. Við sjáum mjög skýrt nýfrjálshyggjuna á sínum tíma. Ég meina, þetta er það sem við sem þjóðu viljum. Það sem mér finnst kannski líka er að við erum svo ung sko sjálfstæð þjóð að mér finnst sko okkar púður hafa farið kannski meira í að reyna að vera það sem við viljum að aðrir sjá okkur sem frekar heldur en að reyna að finna út hver við erum. Já. Að ég held að við höfum sko líkamlega hæfileika sem meðal annars búa í sem sagt torfbænum. Minnst lesturinn á torfbænum hafa verið mjög takmarkaður og í rauninni sko, allavega finnst mér að það með læra mikið á honum. Við erum þjóð sem erum algjörlega vön við að búa við skort, aðfangaskort. Við erum vön því að geta aldrei almennilega skipulagt hlutina fyrirfram, enda líka sér það hjá stjórnvöldum, það er aldrei neinn almennileg framtíðarplön. Og við erum rosalega sveigjanleg og svona fyrirbæri, ég kemst ekki yfir fyrirbæri eins og hjálparsveitina, að á þessu landi sem er svona hættulegt, að þá rekur ríkið ekkert miðlægt batteri sem að er til björgunar, heldur er það sjálfboðaliðar sem er bara að vinna í frystihúsinu, hárgreiðslustofinni, þú veist, lögfræðingarnir eða hvað. Þetta fólk sko, það þjálfa sig á eigin tíma, það gýra sig upp, þau borga sjálf. Þau þurfa að selja flugelda og lyklakippur til þess að eiga fyrir búnaði. Ríkið leggur meiri segja sko skatt á bensínu þeirra. Fílíkur félagsauður. Já, síðan allt í einu ef eitthvað gerist. Þú veist, við erum bara bara eitthvað, þú veist, ef eitthvað gerist þá bara allt í einu það bara byrtist eitthvað
stórkostlegt fyrirbæri sem hefur algjörlega þjálfað sig, skipulagt sig sjálft og fer bara upp á þú veist, upp á öræfi að bjarga einhverju vitlýsing. Skilur hvað við? Já, ég skil það. Þú veist. Þetta á íslensku almenningssundlaugarnar, þetta bara það besta í heimi, þetta það besta við Ísland. Já, og þess vegna held ég ef við stoppuðum aðeins, og ég held þessi tímillis núna, að við stoppuðum aðeins og sko reyndum að skilgjörna bara, þú veist, eins og bara í alþjóðasamhengi, ég meina, ef þú sér Evrópu, hver einasti fersentimentur þar skipulaður og það eru maður sér þetta alltaf svo vel úr lofti þegar maður nálgast einhverja borg og þá verður maður alltaf að hugsa til Íslands og það sem hvað sem mörg próst af landinu skipulag, þau ekki mörg. Nei, það komið skipulags álaga og hefur verið í langan tíma á svæðum náttúrulega þú veist, álendi náttúrulega einhvers konar almanneign eða þannig en láglendi á að vera skipulagt en þú veist, það á náttúrulega kannski ekki vera skipulagt niður sentimetra. Þú veist, það einhvers konar, þú veist, og það meira sér til einhvers konar svæðaskipulag sem að það sumir hlutir til dæmis innvið sem tengjast einu landsvæði yfir í annað og þá gert skipulagt í kringum það. Það rosa fallegt. En ég vil meina að við séum villibörn. Við erum það, við erum öll húrrandi ADHD því að þú annars gætir ekki lifa af hérna. Nei, það og ég held að í þessum ekki það, ég ætla að fara að segja við sem guðskjöf til mannkins eða eitthvað. Jú, við erum það líka. En ég held að okkar geta og okkar kannski innlegg í það vá sem að blasir við okkur kannski þessi geta okkar til þess að vera óbúslega sveigjanleg með gríðarlega samheldni ef eitthvað kemur fyrir þá stöndum við saman og það ekkert rómantist, það bara því að það eru þessi lifu ekki en þannig hefur það þróast og við höfum, ef við drepum hann ekki alveg í einhverju mótinísku Excel-skjali og rúðustrykun núna með þessum nýjustu kynslóðum sem betur verið nýjasta kynslóðun okkar alveg frábær, eða allavega svona að stóra leyti. Aðeins skárinn hinnar. Já, það gerðist eitthvað, ég búin að kenna í 17 ár, það gerðist eitthvað þegar þessi kynslu mætti vaktina. Já, frábært að heyra. Ég þurfti ekkert að útskýra hvorki. Fyrir okkur vona að heyra það. Já, þetta var svona fyrstskipti sem ég þurfti aldrei ekki að, þurfti ekki að nota neitt tími að útskýra feminisma eða ökológi eða náttúrulega, þau voru bara með þetta. Gagnrýnin, en allavega. En ég held, já, og ég held að því miður erum við komin ansi langt inn í kapitalisman inn í, þú veist þetta með fegurðin þú veist, allt það sem ekki mælanlegt og skipuleggjanlegt það ekki til og þarna höfum við leyft nýfrjálsríkinu hægrann og rökhugsunni að taka alveg yfir og þess vegna endurtek ég að þetta með fegurðina, það ekkert flókið það meikar sens ef það fallegt því miður þá tími okkar á þrotum en ég ætlaði líka aðeins að ræða við þig það sem að skiptir náttúrulega miklu mál að ræða sem að samfara þéttingunni þá hefur náttúrulega verið miklar áhyggjur af ljósi og mér dettur í hug hvort ég get ekki bara kallaði aftur að rauðaborðinu og við getum rætt það hvort skugginn yfir byggingum sem verið að reisa núna felur bara í sér dauðan til framtíðar hvort við þurfum að bregðast róttækt við. Við skulum endilega gera það því þar get ég aðeins bent á von. Já, þú ert með einhverja von þar. Ég er með von þar og við tölum þetta heldur ekki ljótleika byggingar sem ég var alveg til að ljós og ljóta byggingar. Ég verið til að koma oft frá það. Já, við erum ekki alveg búin að klára þetta. Nei. Þú spyrir svo viðra spurninga. Nei, ég meina það bara svo mikið undir hjá okkur og það sem með borg eins og Reykjavík að í hvert skipti sem að kemur ný bylgja af byggingum að við verðum að muna, þú veist, byggingar standa í allavega 100 ár ef það eru sæmilega byggðar, reyndar sumar nýju byggingarnar ekki, en ok. Og það eru alls konar hugmyndir hvernig við getum endurnýtt jafnvel þær sem við erum hægt að nota. Það mikið komið í samtali núna. Anna María Bóadóttir hefur til dæmis gert alveg grettistak í að varpa ljósi á það. En
við gleymum stundum held ég kannski að sem sagt hversu í svona litlu samhengi hver svona bylgja afbyggingum hefur mikil áhrif á okkur, hefur mikil áhrif á mannlífið borginni og mannlífið í sem sagt bara hjá þjóðinni. Já. Þetta alltaf öðruvísi heldur en Kaupmannahöfn eða Malmö sem eru stærri þó komið smá slumma hér eða þar. Já. Það hefur ekki þessi gríðarlega áhrif. Hjá okkur breytir þetta öllu. Einmitt. Þannig að ef það eru byggðaljóta byggingar sem að mætti líka ræðum aðeins betur að þá skiptir það gríðarlega máli og hefur ofboðslega áhrif á okkar samlífi sem borgarar til aldar. Einmitt. Við náum betur utanum þetta seinna, við bara finnum annan tíma Hildigunnur Sverrisdóttir til þess að klára þessa umræðu. En kæra þakkir að sinni fyrir að koma. Takk og gaman að spjalla við þig. Takk fyrir boðið. Sömuleiðis, mjög gaman að spjalla við þig. Takk. Og ég vona að þið hlustendur og áhorfendur séu það fróðleiksfúsir að þið viljið heyra meira sem við stefnum að kannski í næstu viku eða þar næstu. En áfram heldur þátturinn ekki fara langt að nýtt efni eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hingað til að ræða við mig dýravernd Ágúst Ólafur Ágústsson frá Dýraverndarsamtökum Íslands, eða Sambandi. Ég get aldrei munað þetta fyrir ekki. Dís. Já, Dís, það bara flott. Ritari Dís, velkomin og það búið að vera ansi margt í gangi í dýravelferðarmálum. Það eru blóðmerahald og það eru hvalveiðarnar og það er svona ýmislegt, en hvað svona, þú ert svona komið til að segja okkur hvað er stoppið í? Já, það þetta því miður bara næg verkefni. Dýraverndarsamband Íslands hélt nýverið upp á 111 ára afmæli sitt, þannig að þetta eina af elstu félagasamtökum Íslands og það svo gaman að fara þess aftur í söguna og sjá hver þessi mál voru fyrir til dæmis 100 árum. Þá voru Íslendingar til dæmis brautryðjendur í dýravernd og kemur kannski fólki óvart að við erum fyrsta þjóðin í heimi fyrir rúmlega 100 árum sem friðum hvalinn. Ákveðum að hann sé friðaðar hér. Við erum líka fyrsta þjóðin í heimi sem ákveður að vernda haförnin sem var hérna nánast orðin útdauða. Þannig að þá tókum við mjög flott og mikilvægt skref. Spólum núna 100 ár fram í tíma og þá sjáum við að við erum bara kolrangri leið og listin bara því miður ansi langur. Það sem hefur núna til þess að verið svolítið umræðinu, það þetta blóðmerahaldið. Við erum nánast eina þjóðin í heimi. Við erum eina Evrópuþjóðin, nánast eina þjóðin í heimi sem með þennan ógeðfellda iðnað sem eitt fyrirtæki í landinu mokræðir á að taka hér blóð úr fylfyllum hrissum 5-6-7.000 stykki nokkru sinnum á sumrin og haustin til að taka hormón úr blóði þessar hrissa til að síðan búa til efni eða lyf sem þið setja sér inn í giltur, í svín til að hafa áhrif á frjósemisgang svína. Þetta eins ógeðslegt og hugsa sketur og meðferðin á þessum hestum, á þessum hrissum vægast sagt slæmur í langflestu tilfellum. Þetta eru meira og meina ótamdar hrissur sem eru settar í þröngan bás og við höfum séð núna nýverið á netinu mjög ógeðfellda myndir hvernig meðferðin getur verið og við hjá Dís, Dýraverndarsambandur, höfum gagnrýnt mikið. Við vitum að Ísteka með leyfi út þetta sumar. Við höfum núna þrýst á stjórnvöld að endurvekja ekki þetta leyfi. En nú það ráðherra, Hanna Katrín, að bregðast frekar hratt við. Við viljum ekki lendi í því sem við lendum í með hvalinn að það væri eitthvað svona meðalhóf í hættu, að það væri bara of seint að framleggja ekki leyfi. Þannig að nú boltinn hjá þessa ríkisstjórn. Ætlar þessi ríkisstjórn að framlengja þessi leyfi eða segja bara nú komið nóg. Við segjum að það alveg skýrt. Við eigum ekki að koma svona fram við hestan okkar. Við sem hestaþjóð, hesturinn er þarfasti þjóðnir okkar hér gegn 1000 ár og við eigum bara að láta af þessum iðnaði.
Hafið þið fengið eitthvað viðbrögð frá ráðherra? Já, við höfum talað ítrekað við hann og fleiri ráðherra og til þess flokkur fólksins sem það lykilstöð í þessa ríkisstjórn eins og hinni flokkarnir svo sem tók mjög skýr afstöðu gegn blóðmerhaldi og allir þessi þrír flokkar tóku afstöðu á fundi með okkur fyrir kosningar að vera á móti blóðmerhaldi. Þannig að sjálfsögðu gerum við þá kröfu að þessi ríkisstjórn framleiki ekki þennan skelfilega iðnað. Þannig eru hins vegar peningar, bændur sem eru í þessu rekstri fá ákveðna tekjur, dýralæknar fá líka ákveðna tekjur eða sinna þessu, eða koma að þessu. Ísteka sem er þetta fyrirtæki sem græðir á þessu, fyrst og fremst það er að græða milljarða. Þannig að við erum að kljást við mikla hagsmuni en þeir eiga bara einfallega að lúffa fyrir dýravelferð. Ef við getum ekki komið fram við dýrin okkar að betri virðingu og vernd og velferð heldur raunber vitni þá eigum við ekki að vera í þessu. Þannig að við höfum sömuleiðis verið að safna undirskriftum og það er að fara á dýravernd.is og skrifa undir, það skiptir máli. Þannig að þrýstingurinn er lykilatriði. Við þurfum að láta stjórnvöld vita og við ætlum ekki að sætta okkur við þetta. Við gerum skoðanakönnun sem sýnir að það er mikill meirihluti þjóðanna sem er á móti þessu. Þannig að það er svo oft margt hérna á Íslandi þá er alltaf sérhagsmunni sem oft vinna. Maður er svolítið þreyttur á þessu og þetta er svo klassískt dæmi sem kannski sérhagsmunni muni vinna nema almenningur og þessi þingmenn sem myndar núna stjórnarmeirihlutann standi nú í lappirnar og standi með dýrónum. Því það er komið tími til. Þetta er við eigum að hætta þessu. Þetta er Það er já, það er reyndar kannski úr blóðmerunum og svona yfir í hafið þá hefur það auðvitað líka verið mikið umræðu. Það eru veiðigjöldin auðvitað sem að kannski bera hæst en svo er það auðvitað strandveiðarnar sem fóru af stað. En annað sem að, ég veit svo sem ekki hvort þú hefur séð, það er David Attenborough, Oceans myndin, hún kom út bara núna á dögun, hún var sýnd í bíó meðal annars. Það sem hann talar með mitt mikilvægi þess að gæta hafsins og dýrana í hafinu. Fóruð þið dísarmeðlimir? Já, við dísarmeðlimir fórum okkur að boða á forsýninguna og Halla Tómasdóttir forseti ávarpaði salinn og mjög gott og hún brýndi almennilega á það hvað þetta varðar. En myndin er frábær, hvet alla til að horfa á þessa mynd sem dregur þetta fram þessa dökku mynd á meðferð mannkyns á hafinu. Eins og David Attenborough sem er nú 99 ára gamall, hann svanasöngur eigin mati, segir þetta er það mikilvægasta. Ef við björgum hafinu, þá björgum við heiminum, segir hann. Og við erum að ganga allt og illa þetta stóra svæði, jörðin er 70% sjór og það sem gerist í sjónum hefur svo mikil áhrif. Það sem kemur til þess mjög skýrt þarna fram er að þessi súrefnismyndun á sér stað í hafinu var til þörungana, það er miklu meiri súrefni bundið í hafinu, er búið til í hafinu heldur en í regnskógunum. Að samanskapið bundið miklu meira af koltvísýringi af þörungunum heldur en á regnskógunum. Þannig að stundu talað að Amazon frumskógurinn sé lunga jarðar, það er ekki rétt, það eru þörungarnir. Og jafnvæði í hafinu er afskaplega viðkvæmt og myndi dregur það mjög merkilega fram, til dæmis mikilvægi hvala í hafinu, þar sem þeir eru þetta stærstu dýr sem hafa lifað á þessari jörðu. Og það er nú eitt skandall og við sátum hann að lúpulegur Íslendingarnir þegar í myndin eru að fjalla um heimurinn hafi bannað hvalveiðar en við erum náttúrulega eina þjóðin í heimi sem leyfir stórhvalaveiðar fyrir eitt fyrirtæki, beinlínis eitt mann ef út í það er farið, við getum rætt það eftir. En hvalirnir eru hluta á þessu jafnvægi og vistkerfi byggist á jafnvægi. Þannig að þegar hvalur til dæmis deyr þá sekkur hann niður í djúpið og þar verður hann fæða sem síðan verður fæða fyrir þörungana, síðan verður þörungarnir fæða fyrir loðnuna, loðnarnir fæða fyrir þorskinn og svo framvegis. Og ef við erum að raska þessu jafnvægi þá erum við að bjóða hættunni heim. En það er annars en þessi mynd dregur líka fram að það er kannski konar veiðifæri við erum að nota, eins og botnvörpuveiðarnar. Þær eru skaðlegar að sjálfsögðu, en almennt sér eru það mjög skaðlegar, ekki síst þegar það eru kannski mjög nálægt grunnsævi og það sem er ykkur botn sem skiptir máli. Og við sáum til þess myndinni þar sem er kannski togarar með botnvörpu bara við strönduna fyrir Vísríki til þess í Afríku sem er alveg algjör skandal. En við Íslendingar eru mjög umfangsmiklir í botnvörpu. Það er margar útgáfur á botnvörpu til, en við vitum að botnvörpan er eitt erfiðast og versta veiðifærið til að veiða fiska og það veiðir allt.
það samt erfitt að vera í fiskveiðum í iðnaðarstíl eins og Íslendingar gera án botnvörpu. En þetta samt einhver umræða sem við þurfum bara að taka. Ein leið til að mæta þessu er til að stækka verndarsvæðin. Sjómenn sem hafa haft samband við mig, ég var nú að skrifa um þetta daginn, hafa talað um að sum svæði í hafinu hafa verið svo mikið nýtt af botnvörpu að botni þar er bara ónýtur nú þegar. Þannig að þeir tala um það, þannig að það skiptir einhver mála þeirra mati. En aðalatrið bara valdi ekki meiri skaða en skeður hefur verið og David Attenborough dreifði fram í þessari mynd að ef hafi fær að jafna sig, fær tíma til að jafnast þá jafna sig til hratt. Og ef eitthvað stækkandi friðsvæði í hafinu hefur síðan áhrif að veiðissvæði annars þar í hafinu verða betri. Því þessi mynd er ekki að tala gegn veiðum almennt séð. Hún er bara að tala um skynsamlegri og sjálfbærari veiðum. Já. Það er eitthvað sem við Íslendingar ættum að þetta. Ég hitti fyrir strandveiðimenn í landi í gær og spjallaði við skemmtilega bræður sem að bauðu mér borði í trilluna sína og þeir voru að tala um þetta, sko, þessar botnfaraveiðar og mér fannst það svolítið áhugavert sem annar þeirra sagði. Hann sagði, ef þú myndir færa með svona botnvörpu yfir matjurtagarðin þinn, þá getur þú ímyndað þér hversu lítið yrði eftir af honum. Og það er bara það nákvæmlega og ég held að það sé mjög þægilegt fyrir okkur sem eru nú kannski ekki mikið út á sjó að svona ímynda okkur að þú veist, ef þú ert með einmitt eitthvað svona netadrasl og dregur það yfir matjurtagarðin þá það eyðileggur hann. Það rústar því og myndin er mjög átakanleg hvað það varðar, erum með myndavéla við botnvörpu og maður sér eyðilíka kraftin og það er þetta all lífríki bara endar í botnvörpunni þannig að þetta er grottaleg aðferð, það verður bara alveg viðurkennast og við höfum séð rannsóknir sem sýna það meðal annars sem snúa að botnvörpuveiðum hér við Íslandsstrendur, Grænlandsstrendur og Noregs. Þetta veldur skaða, þetta veldur gróðurhúsalofttegundir, það er sem ég áttaði mig ekki á, að róta svona botnunum. Og ég var nú hans að lesa mig til um að það eru nokkrar rannsóknir nýlega sem sýna það að botnvörpuveiðar og það rask sem þær valda meiri gróðurhúsalofttegundum heldur en flugið, hugsið ykkur. Þannig það er alls konar svona atriði sem skipta máli og við sem sjávarútvegsþjóð, þó við sem lítil, þá erum við stór sjávarútvegsþjóð. Við erum náttúrulega bara eyja. Við höfum ekkert annað en hafið eitthvað. Já, og við erum að reiða okkur á hafið og við eigum allt undir að hafið sé heilbrigt og lifa af og við höfum að koma Hvernig finnst það nýsköpunargeirinn hafa komið svona til móts við þetta með þá bara dýravernd og svo bara umhverfisvernd almennt í að sjóna með þú veist nytja veiðar og fiskiðnaður versus svo nýsköpunariðnaður? Ég held að það sé margt spennandi að gera. Ég hef nokkur svona heimsótt sjávarklasan og það eru nokkur svona startup fyrirtæki sem eru með þetta markmiði að gera veiðifæri vistvænni og skilvirkari og svona betri fyrir umhverfið. Hvað kemur út úr því verður að koma í ljós? Íslensku sjávarútvegurinn hafi gengið mjög vel í íslensku sjávarútvegi og hann mörguleiti hann að vinna í átt að umhverfisvænni rekstri, var þetta útblæstur og annan slíkt, þannig að hann hefur ákveðin hvati í það. Það er eitthvað sem líka stjórnvöld eiga að hafa. Við höfum að hafa fjárhagslega hvata fyrir sjávarútvegsfyrirtæki eins og önnur í að fara í umhverfisvænni og sjálfbærri rekstur. Ég kenni nú stundum hagfræði í Háskóla Íslands og skattar eru almennt séu svona óhagkvæmir en þau eru nauðsynlegir en það eru einu skattar sem eru beinlínis hagkvæmir og það eru mengunarskattar. Mengunarskattar eru skattar sem auka hagkvæmni í samfélaginu þannig að við má nota það miklu meira og fyrir utan það þeir eru þessi fjárhagslegu hvatar til breyttri hegðunar fyrirtæki og fólks og svo framvegis. Þannig að það er eitthvað sem við ættum að huga miklu betur að. Við erum að sjá núna breytingar varðandi bílaflotan, kannski rangri átt ef eitthvað er, en við erum eftir að sjá það eins. En ríkið þarf að Við á gömlu bensíndruslanum, við erum ekkert eitthvað íktglöð með þetta. Nei. En ég meina. En það er endalaust gera meira í nýsköpun hvað þetta varðar. Og Íslendingar hafa nú oft verið framalega í sjávarútvegi og íslensku sjávarútvegur hann er hagkvæmur og þó að kerfið sé umdeilt
og þetta eiga sjávarútvegsfyrirtækin greiða hærri hlut fyrir veiðileyfin og þetta heitir líka veiðileyfagjald, mér finnst það skipta miklu máli, þetta ekki veiðigjald eins og þeir tala þetta veiðileyfagjald, þeir að fá leyfi til að veiða hér nytjastofna sem ekki eigu þeirra og mér finnst svo skrítið þessi útgerðarmenn koma og tala að fiskurinn eigi sér sjálfur, þá er engin þjóðin á þessu auðlind, það stendur bara í lögum, 1. grein, menn þurfa ekki verið mjög læsir til að sjá það og þessi fyrirtæki eru með aðgang á einu gjöfulustu fiskimum jarðar og greiða sára lítið fyrir það meðan við þann hagnað sem átt í stað og við sjáum bara hagnað á síðasta ári með þessari hækkun sem ég vona að fara í gegn og þá verður hagnaður fyrirtækja 80 milljarða í staðan fyrir 90 og þá eru þeir búin að greiða allan skatt allan kostnað og laun og svo framvegis þannig að þeir eru ekki að flæðiskeri stattir, þessir einstaklingar og ég vona að ríkisstjórnin ná þessu í gegn en nú er ég aðeins komin í pólitíkina en mér sýnist það að vera erfitt að ná þessu í gegn. Ég þekki nú andrúmsloft í þessu húsi ansi vel og það er svo auðvitað að tala mál í kaf, bara málþóf næra að stoppa á mál. Já, það er nefnilega hans að hætti því og það hafa nú einhverjir svona spekingar verið að spáð hérna við borðið einmitt að þetta verði stoppað, þetta verði ekki tekið fyrir sumarið. Ég hallar svolítið að ég nema þeir geri málamiðlanir. Að þetta verður gerir úr áföngum nú er maður bara að spá í ykkur leikjafræði en það kemur mér og óvart að þetta færi óbreytt í gegn en samt við vitum að 70% þjóðinni styður þetta og það er mikill meirihluti fyrir að hækka hér veiðileyfagjöld og það er sanngirnismál, löngu tímabært þegar ég var á sínum tíma á þingi þá var ég nú að rekna þessar tölur og aðeins að stríða útgerðarmönnunum því árabil þá komst ég að því að tóbaksgjaldið var meira svo orðið hærra heldur veiðileyfagjaldið og tíma var ég líka með þann samanburð sem er nú ekki réttur í dag en var réttur á sínum tíma að fólk sem keypti sér laxveiði og silungsveiði það greiddi hærri veiðileyfagjöld heldur en útgerðin á Íslandi. Þannig að þið sjáu hvað veiðileyfagjaldið var afskaplega lágt og það þarf líka bara að uppfylla sanngirnis tilfinningu þjóðarinnar og þetta kerfi hefur ekki gert það lengi. Því kerfi sjálfur sem getur verið hagkvæmt og svo framvegis en það þarf að vera sanngjarnt líka og á það hefur vant og útgerðarmenn þurfa líka aðeins að koma í þá umræðu. Það er ekki þeim í hag að vera þverarinn andskotin og vera á móti flestum breytingum. Það þarf eitthvað betra samtal eiga sér þarna stað en aftur mér þetta verður klassískt dæmi sérhagsmuni sem oft trompa almannhagsmunina því við sem telum okkur að tala fyrir almannhagsmuni við erum oft dreifð þetta á við aðra málaflokka þetta en það er svo auðvelt að ná þröngur sérhagsmuni gegn með öflugum lobbyisma. Já. Þetta er hitamál, það bara verður ekki af því tekið. Þú myndist þess á laxveiðina. Nú hefur svona aðeins dregið til tíðinda í þessum, hvað heitir þetta, svona laxarækt, hvað heitir þetta? Já, bara laxeldi. Í laxeldi, alveg stólið úr mér. Kata Odds, hún hefur nú verið mjög öflug þar og hefur farið af stað því að hún fór fyrir Seyðisfjörð og annað. Veistu hver það mál allt er stað? Katrín Odds er algjör jarðýta í þessu málaflokki og á hrós skilið fyrir sína baráttu. Við þurfum aðeins að staldra við þarna, varðandi laxeldið. Og við erum að skoða miklu frekar landeldið þar sem það er hægt. Laxeldi í sjó hefur margvíslegar afleiðingar varðandi mengun fjarðarins, botnin þar undir, sjúkdómahættu og svo þetta sleppingarnar. Við höfum hérna einstaka laxastofn og okkur berum ábyrgð að hans sé varin og við sjáum hörmungar sögur frá öðrum ríkjum. Við getum farið til Suður-Ameríku, við getum farið til Færeyja, við getum farið til Noregs. Þannig að vítin eru til að varast og það er einhver ástæða fyrir að menn koma hingað til Íslands, þessi norsku risar. Og jú, ég veit þetta skapar störf, þetta veit ég það. Það er nú ekkert voðalega mörg. Nei, en kannski fyrir samfélag, fyrir vestan og kannski austan skiptir þetta mál, ég veit það alveg. En það er margt sem getur skapað störf, en sem getur líka valdið einhverju skaða. Og þannig ég er tortryggin á þessa leið og aftur segi, við erum að sjá sleppingarslys og vansköpun laxins og annað slíkt sem bara við eigum að staldra við. En þetta er auðvitað líka svo mikið dýra velferðmál því að og það er eins með þetta og það er þessi og annað í hafinu og landi líka, það er þessi freki iðnaður sem að við erum einhvern veginn búin að búa til úr
dýrunum og þau hafa haft svona fáamálsvara hingað til. Já, þetta sko, fyrir með þessu fleiri dýr bara því miður, sjáum svo svínin sem er alveg sorglega því þetta eru greindýr og eins og hundar. Já, eins og hundar en sko við erum bundið því að fara eftir reglum Evrópusambandsins var þetta aðbúnað svína. Reglugerðin frá 2014. Við erum búin að sækja undan þá að bæta örlítið aðbúnaði svína. Við erum að undan þá, þetta var þetta síðustu verku Bjarna Benediktssonar, það var ekki bara heimila stórhvalaveiðar, það var líka að biðja undan þá áfram að íslensk svínabú þyrftu ekki að uppfylla bættan aðbúnað svína. Og núna erum við með 19 svínabú á Íslandi og bara eitt þeirra uppfyllir allar þessar kröfur. Og þessi reglugerð frá 2014, það eru 11 ár síðan. Sko, okkur tókst nú að endurreisa hér heilt bankakerfi á skemmri tíma. Ákkur er ekki íslensk svínabú búin að uppfylla þessa reglugerð? Sérhagsmunir. Ákkur er við eina fáum Evrópuþjóðum sem reka minkabú. Við erum ennþá með eitthvað 8-9 minkabú sem borgar sig ekki einu sinni. Því markaðsverðið er yfirlega lægra heldur en framleiðsluverðið. Þannig að þessi grein, ef grein skildi kalla, skapar örfástörf, ekki mörg, hún borgar sig ekki einu sinni. Hvað þá sko dýraníði sem á sér stað þarna. Minkurinn er settur í pínulítil búr og þetta er skelfilegt líf sem þetta dýr býr við og til að búa til pelsa. Pelsa er ekki nauðsynjavara. Og normenn nýverið bönnuð þetta og Svíar er góðra leið með að gera og mjög marga Evrópuþjóðir að gera. Já, ég veit ekki betur en að það sé á bara svona vel flestum svona svo vintage-mörkuðum í erlendis. Það er til dæmis má ekki endurselja pelsa. Þannig að ég veit að það var stórt skref tekið í London þegar þetta var bara banna reynilega á Brick Lane. Þú ert ekki með pelsa, þú ert ekki með dýrafeld af því að þetta þykir reynilega bara ekki, þetta er barnsins tíma. Þetta er tímaskekkja og já, þetta er barnsins tíma og við eigum ekki þú veist, það er engar sögulegar ástæður fyrir að vera minkabú hérna. Það er ekki engar markaðslegar ástæður fyrir að vera minkabú. Þetta er bara til að reka örfástörf, þetta er örfástörf og fórnarkostnaðurinn er allt of hár og þarna hefur bara að taka líka pólitíska afstöðu. Ég skrifaði nú greinu daginn öfgar því fólk í dýravernd og náttúruvernd eru oft ásaka öfgar og ég bara sneri sér við, hvar eru öfgarnar? Öfgarnar eru í hin áttina eins og ég gat á. Við erum eina þjóðin sem lifir blómarahald. Við erum eina þjóðin í heimi sem lifir stórhvalaveiðar. Við erum eina þjóðin í Evrópu sem lifir ennþá minkabú. Við erum eina Evrópuþjóðin sem er ennþá sérstaklega undan það að kemur af svínunum. Við erum eina Norðurlandaþjóðin sem er að niðurgreiða veiðar og slátrun á 6-7.000 heimskautarefum. Þetta er vendu tegund annars staðar. Og við erum þjóð sem leifir veiðar á 15 fuglategundum sem þó eru á hættulista stjórnvalda. Já, með fyrirspurnar á Alþingi á sínum tíma. Þetta kemur bara fram á svart á hvítu að við erum með fugla á veiðilista og válista. Þessar sömu stjórnvalda. Þú veist, þetta er svo sérkennilegt og svo erum við með 2 selategundir. Önnur selategund á Íslandi hefur fækkað 80%. Það er ekki langt síðan hún var í bráðri útrýmingarhættu, svokallaðar landselur. Þannig aðeins að braggast núna. Við erum þú getur enn fengið leyfi til að veiða sel. Þú veist, á hverju er Ísland svona mikil eftirbátur og slugsýr í dýravernd? Það eru einhver hagsmunir, sérhagsmunir. Ístega, blóðmerahaldið, Hvalur HF, stórhvalaveiðarnar, svínabændur með undanþáguna, þessi nýju minkabú, þú veist, bændasamtökin í þeirra nafni og svo framvegis, veiðimenn sem vilja veiða þessa fugla, þú veist, hvar eru almannahagsmunir, hvar eru hagsmunir sko dýrana og talandi það, komandi frá landssamtöku dýraverndar, við kvörtuðum til umboðsmanns Alþingis, var þetta hvalveiðar Bjarna Benediktssonar leyfið og sem bara þarna hefði meðalhófið ekki verið virt að veita þarna 5 ára veiðitíma sem hægt að framleggja út í óendanlega. Já, sem bara endalaus. Þannig var rannsóknarregla stjórnsýsla ekki uppfyllt á okkar mati því þannig var starfshópur stjórnvalda ekki búin að skila frá sér niðurstöðu. Það var starfshópur forstráðara sem átt einmitt að skoða framtíð hvalveiða. Hæfið, það komu fréttir nýlega að ráðherra Bjarni Benediktsson taldi sig vanhæfan á einhverju stigi þessa máls út að hann var tengdur aðalinn sem átti í hvali, fjölskylduböndum. Við vildum umboðsmaður myndi skoða þessi mál.
það veit allir þetta sérkennilega mál með Jón Gunnarsson þegar einhver tálbeita fekk upp úr sinni hans að þetta var hluti af einhverju hrossakaupum. Við sáum þetta bara. Af hverju skoðar þetta ekki umboðsmaður Alþingis? Þetta lítur að stjórnsýslunni og trúverðleikas. Nei, þá kemur umboðsmaður Alþingis og segir ég ætla bara að vísa þessar kvörtunum frá því þið hafi ekki aðild að málinu. Við erum dýraverndarsamband Íslands, við erum landssamtök, en elstu samtök í landinu. Og þú veist, ef við erum ekki aðild, það kemur að dýravernd, hver þá? Ég þurfum að sækja sjálf. Já, á hvalurinn að sækja hvalurinn dýrið, á langreiðurinn að sækja veist, þetta er svo sérkennilegt. Og þannig hvet ég nú líka stjórnvöld til að útvika aðild ef þetta strandar á því. Við höfum tekið svona skref umhverfismál, gegnum svo velna árásasamning að umhverfissamtök hafa hans auðveldir aðild að kæra sig inn í mál og koma að þeim ferlu. En við þurfum að gera það líka varðandi dýraverndina. Því annars er ekki þetta að gera. Við hvetjum umboðsmann Alþingis fyrst hann vísaði okkar kæru frá að taka út á einn frumkvæði. Og ég ætla nú að fagna því að þó hann hafi ekki gert neitt í þessu hvalamáli okkar, þá hann samt komin í blóðmeramálið. Já, það barust fréttir bara í fyrra dag. Fyrra dag, hann kom og ætlar að skoða varðandi eftirlitshlutverk MAST og það er annars ég vil kannski nefna MAST, Matvælastofnun. Við erum orðið svo langþreytt á því og telur það algjör að tímaskekki að Matvælastofnun sem heyrir undir Matvælaráðuneyti sem með eftirlit með dýrum og dýravelferð. Við fáum nánast daglega. Það var einhvern tíma að tala að aðskilja þetta. Aðskilja þetta, við höfum bara taka þennan eftirlitsþátt og dýravelferðan bara frá MAST. Það fer ekki sama. MAST er bara með eftirlit með matvælaframleiðslu og það vil svo til að við erum með glænýja stofnun sem heitir Náttúruvísindastofnun. Hún var stofnuð tók til starfa síðustu áramót. Hún er einmitt með það hlutverk að fylgjast með stjórnum á veiðum og villtum fuglum og spendurum. Hún er líka með hvað heitir lífríkisvernd og annað slíkt, þannig að við erum með þessa blessuðu með þessa blessuðu stofnun nú þegar. Það þyrfti ekki sem búa til nýja stofnun. Þannig að við lögðum það til þegar stjórnin var mynduð og vorum að lobbya bak við tjöldin að velferð dýra yrði færð frá Matvælaráðuneytinu sem núna er atvinnuvegaráðuneyti, sem færa frá Matvælaráðuneyti yfir umhverfisráðuneytið og þar undir Náttúruvísindastofnun. Og þegar stjórnarsáttmála var tilkynntur, þá var þetta inni. Við fögnuðum, átt að gera það, átt að færa nokkra málaflokka milli ráðuneyta og þetta var einn af málaflokk sem átt að færa á milli. Svo þegar máli kemur til þingsins og frumvarpið er lagt fram, þessi forsetúrskurður sem talar skiptingu málaflokka milli ráðenda, þá búið að taka þetta tilbaka. Þá þetta kom MAST í veg fyrir það. MAST sagði bara nei, við viljum ekki missa þetta frá okkur. Við teljum þessi samlegar áhrif og svo framvegis. Þannig að það var svolítið kjaftsök fyrir okkur, því við vorum búin að ná þessi samtölum við ráðherrann og þingmennina. En við töfum þessu slag, höldum þessu bara áfram, því við sjáum að MAST er ekkert að sinna þessu sérstaklega vel. Nei. Við fáum bara ítröku dæmi það, þessi sinna þessu seint og illa og eflust margt gott fólk í MAST. Og hafi ekki bólmagnið einhvern veginn að því að fjármagnið það fer á ólíka staði einhvern veginn. Absolutt. Því er dreift. Því er dreift og þeir eru með bara flókið hlutverk að gegna. Ég veit það alveg, margt gott fólk í MAST, ég veit það alveg. En bara þeir bara fagna því að losna við þennan erfiða málaflokk. Því við sjáum að tilkynningar eru að aukast og fólk eru að meðvitað þetta sem betur fer og við gerum nú skýrslu fyrir dýraverndarsambandið fyrir nokkrum misserum og þá sá maður bara það er mikil aukning í tilkynningum. Því eins og sé, fólk bara stendur ekki á sama þegar það sér vannara hesta eða verður var við illa meira á gæludýrum og svo framvegis nær til allra dýra þetta. En þær hafi svolítið átt í þessu þær eru dýrahjálparsveitin. Já, dýrfinna og hafi aukið á og það eru svona þessar unsung heroes í íslenskri dýravelferð vil ég meina. Það eru alveg vinna ótrúlegt starf og hafa svona aukið á samfélagslega vitund fólks dýrin í kring. Það er alveg ótrúlega mikið grassrútarstarf og það er til, þó við séum Dýraverndarsambands Íslands og tölum hagsmuni allra dýra, þá eru svona einstök félög sem lúta að einstöku dýrum. Bæði að finna dýr, bjarga dýrum í neyð. Við höfum mjög öflug félagsamtöku sem sinna villiköttum til dæmis. Já, villikettir einmitt frábært líka. Ég var á sínu tíma að reyna að hjálpa þeim aðeins þegar ég var á þingi
því þau voru alltaf í endursu stappi við ráðundið, eða lítur að merkingum, villtra katta. Já, geldingum og þetta voru bara vel meirandi fólk sem var að reyna að sinna villiköttum og á þeim tíma voru 3000 villikettir á Íslandi sem búa við mjög erfiðar aðstæður og þetta bara í fólki sjálfbóðinu, en var alltaf einhverju stappi við landbúnaðarráðuneytið varðandi merkingar og geldingar og ég fór á marga fundi með þeim þar sem við vorum að reyna að tala saman og ég man það var Kristján Þór ráðherra og svo bara strandaði þetta eitthvað megin. Svona típinn svona stjórnsýslan bara hummaði þetta af sér. Ég held þessi ekki enn búið að leysa þetta mál því miður. Af hverju erum við að því að þú nefndir að fyrir 100 árum vorum við brautareindur í dýravelferð en hvað getum við gert til að snúa þessu við? Nú finnur við fyrir auknum áhuga. Já. Og þið erum með aðalfund. Já, akkurat. Við erum með aðalfund á morgun, miðvikudag, 5:00 í Herkastalanum í húsna Hjálpræðishersins. Já, niður í bæ. Já, hann er ekki komin á Suðurlandsbrautina. Hann er komin á Suðurlandsbrautina, já, rétt. Og já, við erum með aðalfund þar sem við ætlum að kjósa stjórn og samþykkja ályktanir og fólk getur komið þar sem þangað á erindi. Ég vil líka bara fólk hvetja fólk til að skrá sig í félagið okkar. Við þurfum á fleirum að halda en við finnum að meðbyrni gríðarlega með okkur. Og ég var nú að tala við vorum að tala saman sínu dæmi svona dýravendarar að við finnum alveg við réttum með við söguna, við finnum hana bara og mér finnst eins og að dýravendin er svo náttúruvendin fyrir 30 árum kannski fyrir 30 árum, þá fór allt á full í náttúruvend, við fórum að pæli að venda hér fossa og fjöll og firði, skipti miklu máli en umhverfismál er ekki bara snúr til náttúruna, þau er líka snúr til dýrin þannig að nú finnst mér nú að komið að dýrónum við þurfum að huga því, bæði húsdýrónum og vildadýrónum og við erum með svo fábreytt vilt dýr það eru fleiri vilt spendir sem lifa á Grænlandi heldur en Íslandi og við þurfum að gera bara miklu betur í þessu þannig að maður finnur alveg ekki síkan var þetta unga fólki samt ekkert bara þar að fólk lætur sem þessi mál miklu meira varða og veita að dýrin er rétt þetta eru skynivætar verur við erum alltaf að sjá að tilfinningalíf dýra eru flóknara við sjáum að dýr eru greindari en fólk heldur, margir við sjáum að dýr hafa tungumál og ég sá nú selna ekki dýra en að kefta ég sá það eitthvað á netuna að með hjálp gervigreindina er fólk eða vísindum að fara að greina tungumál hvala við vitum alveg að þeir tala saman og þeir eru með mállýskur og tungumál annars leitt en hugsið ykkur ef við næðum að greina tungumál hvala með þeim hætti að við getum tala við þá og þeir við okkur að mínum mæti væri þetta game changer að geta tala við dýr og það er einmitt þetta sko við erum náttúrulega búin að einhvern veginn svona búa til úr við erum búin að svona í mannréttindum talað dehumanizing og það sem að við einhvern veginn svona við af mennskum þá sem við ætlum að vera vond við og það er svolítið svona svipað það sem við gerum við dýrin við einhvern veginn svona við gerum þau að einhverju svona óæðra til þess að réttlæta alla misbeitinguna sem þau svo sannarlega verða fyrir okkar hendi og ég held að ég meina ef að og það eru auðvitað gríðarlegir hagsmunir að halda dýrunum þarna en ef að okkur tækist með tækni og vísindum að ræða við dýrun og skilja þau virkilega þá held ég að við værum á allt öðrum stað með bæði með matarvenjur og annað. Já, það er bara frábær punkti það er svolítið erfitt að tala bara dýravelferð og dýravernd án þess að tala matvæla iðnaðinn því þetta þarf að ræða saman á hvers konar vegferð við erum þar og við sjáum meðal annars okkur aukin áhugi á málefni dýra það eru þetta meðal annars út af veganisma og öðru slíku en það er ekki allir veganistar sem eru dýravendarar en fólk sem vill bara fá betri umgengni og betri aðbúna dýra og eins og segi, þetta er ekki bara skeinlausar skepnur sem við mögum bara koma fram við eins og okkur sýnir okkur ber skylda að sinna þessu dýrum ef við ætlum að hafa dýr á annan borð bara með mannúðlegum hætti, það er bara siðferðislega rétt og sem betur fyrir að vera ákveðin vitundavakning þar. Ef við sjáum þessi matvæleiðnaður, hann er auðvitað gríðarlega stór talandum sérhagsmunina og þessi verksmiðju búskapur og við sjáum það meira að segja hér eins og var þetta í svínin og alifuglana. Þetta er bara verksmiðju búskapur.
við tala oft einhverja rómantík í landbúnaði, fullt af rómantík í landbúnaði, en það engin rómantík í svínabúi eða alifuglum. Fólk getur kannski séð einhverja rómantík í sauðféðinu, og gott og vel, en einhver svona iðnaðarskala, hvaða dýr sem á í hlut, það á ekki skilt við einhverja rómantík, það bara business. Og þar þarf löggjan og almenningur að setja mörk. Og við viljum það, við viljum að hænur, við viljum að kaupa egg, það sé aðbúnaður sé með einhverjum skynsalegum hætti. Já, við veljum okkur hérna hamingjusömu eggibakkana. Akkurat, og við má nota neytendavaldið okkar og alveg hiklaus refsa þeim fyrirtækjum sem við erum teljum að sé ekki uppfylla einhverju lágmarks skilyrði varðandi aðbúnað dýra að sjálfsögðu gera. Og síðan þetta boltið svolítið á stjórnvöldum að fylgjast eftir með, og það er eitthvað sem þarf þetta að fá fjármagn til að gera, auka eftirlitstíðnin og annað slíkt. Á sínu tíma þegar ég skoða það, þá kom til þess bara ein tilkynning slæman aðbúnað svína. Það er vegna þess að þú sér aldrei svínabúið. Nei. Þú ferð aldrei alifuglabúið. Ég meina það eru svona hljóðmannir í kringum þau, þannig að þú heyrir ekki einu svona öskrin. Akkurát, mér döðlega, dýraverndarsambandi hefur ekki fengið að skoða þetta. Hefði þið sótt að taka út svona dýra? Fyrir en okkar hafa nefnt þetta og þú veist þá bara ekki hér og nú, bara bjóða okkur í heimsókn. Ef þetta þoli dagsins ljós, þá bara leyfa okkur að sjá þetta. En þetta sem blóðmerarnar, þá bóndi sem ringdi mig daginn, sem var eitthvað skamma með að vera á móti blóðmerhaldi og ég sagði, má ekki bara koma að sjá það? Bara nei, þú mátt ekki koma að sjá þetta. Þú veist, það sem þolir ekki dagsins ljós, einhver atvinnugrein, það er nú ekki merkileg atvinnugrein að mínum mati. En nýverið fór ég niður á Alþingi og maður tala fyrir, gefa umsögn eitthvað mál. Þá hvatti ég bara þingmenn, og það þingmenn í svokallaða kjördæmaviku, þá var þingmenn heimsækja vinnustæði. Ég hvatti bara þingflokka, biðji bara að fá heimsækja þessi bú. Í staðan fyrir að heimsækja frystihúsin, eins og þau gera alltaf, og allir setja hornet á sig, skoði svínabúin, skoði minkabúin, skoði alifuglabúin. Ég veit ekki neitt þingmann sem við séð þetta, nema kannski þá sem í þessu rekstri, sem koma þaðan. En við þurfum að bara taka þessu umræðu og fá þetta í dagsljósið. Það mun allir hérna eftir brúnækjarskandalunum, og þetta tengist líka kannski velferð manna, vegna það var nú frumvarp þingmál Alþingi í vetur sem lauta á svona smithættum, fjölónæma bakteríur og annað slíkt sem meðal annars getur grasserar ef aðbúnaður dýra er slæmur, ef þrengsli hjá dýrum of mikil, þá eykst smithættan frá dýri til dýrs og hugsanlega frá dýri til manns. Og við sjáum alveg þessar sjúkdómar sem hæglega geta farið úr dýri og yfir í fólk, bara mörg dæmi þess. Og það kemur oft þegar aðbúnaðurinn ömurlegur, þegar þrengslin eru mikil, sjáum þekkja allir einhverja skelfilega matamarkaði í Asíu eða hvernig það er. Þetta getur verið svo mikið návígi og kannski raki og hreinlæti ekki í lagi, og þar getur þetta bara einfaldlega farið, stökkbreyst og menn það nú kenningum að þannig hefur COVID byrjað, látum það líka milli hluta, þú veist, þetta skiptir svolítið máli. Það helst í hendur að bara réttur aðbúnaður dýra við síðan velferð fólks. Fyrir utan bara siðferðilegu skyldu okkar að koma, sko við erum ekkert eina dýrategundin á þessu plánetu. Þannig að okkur ber skylda að sýna náttúrunni virðingu, alveg svo við eigum að sýna hafinu virðingu og mossunum og skógunum og fossónum allir því. Það ber okkur að sýna bæði húsdýrunum og viltudýrum miklu meiri virðingu og vernd. Og við sjáum ef við lítum bara á jörðina, það tala um lífmassa. Við sjáum að vilda lífmassin, all líf á jörðinni, spendýr, þeir sem eru á landi, þá bara 5% af lífmassanum eru vilddýr, 5%. Fólk er svona 30% og restin eru húsdýrin. Ekki síst svín og fuglar. Þetta er bara verksmiðjubúskap. Þetta er bara verksmiðjubúskap og framleitt umfram þörf í rauninni. Algjörlega, og þú sjáum eins og við lítum á kjúklingin, alifuglana. Minnir þetta er eftir minni að það séum 65 milljarðir kjúklinga á jörðinni. Þannig að það væri geimverar sem kemur til jarðar og segir hvað dýrategund er algengur, það er kjúklingurinn sko. Þannig að það sýnir bara þessi framleiðslu vél sem við erum bara búin að búa til er ótrúleg. Kjúklingakjöt er bara ódýrt og það bara endar þarna og við kaupum kjúkling langt flestir og þetta er eitthvað sem bara má líka aðeins hugsa, þú veist, erum við kannski á villigötu varðandi þessar miklu kjötneyslu. Því hún hefur líka
ekki bara afleiðingar fyrir dýrin sem slátrað, heldur líka á umhverfi, það var að ryðja skóga, þú veist, að rækta nautgrip, það kostar land, það kostar að ryðja skóg, það kostar vatn, þetta mjög dýrt prótín sem bak við nautastekin okkar. Og við munum það nú alveg þegar, ég meina það var bara sunnudags lamb kannski. Já. Það var ekki kjöt alla daga í matinn. Nei. Ekki nema kannski unnin kjöt var svona eins og heima mér að bjúa og svona. Já. En Ágúst Ólafur, ég ætla að fá að setja punkt hérna í gott spjall dýrin. Það er alltaf gaman að fá þig og ég bara gangi ykkur vel á morgun á aðalfundi. Þau sem að vilja taka þátt, þau fara bara á dýravelferð.is. Dýravend.is. Dýravend, sér ég get ekki munið þetta. Það er eitthvað að mér í dag, þetta er sólin. Takk hérlega fyrir og tók ég við því að það er meira hér handa við hlið. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Nú langar okkur að ræða ákveðin hlut. Það er þannig að sumi sjúkdómar eru þannig að þeir draga niður í svona félagslegri stöðu sjúklingana og þegar fólk kemur og leita sér meðferðar og er að rata út úr kannski sínu ástandi að þá er félagslega staðan mjög veik og til þess að fást við vanda þessa fólks að þá getur það verið blanda af alls konar hlutum heilbrigðismálum en ekki síður svona félagslegum málum og það vill svo til að það var málstofa sem að félagsráðgjafafélagið og félagsfræði deild HÍ hélt daginn og þar komu saman 3 konur sem að þekkja vel til þessa mála og það eru hingað komnar, Erla Björg Sigurðardóttir sem er lektor í félagsráðgjöf og er framkvæmdastýra á áfangaheimili fyrir konur og Helena Gísladóttir sem er dagskrárstjóri meðferðar krísaukusamtakana og er líka MA-nemi í félagsráðgjöf og Sara Karlsdóttir, löggiltur áfengis- og vímuefnaráðgjafi og dagskrárstjóri meðferðar hjá Samhjálp. Hérna komin góð reynsla, finnst mér. En þetta sem ég er að tala ég man svolítið eftir þessu að þegar ég tók þátt í starfi S.A.A. að þá var þetta svolítið erfitt að koma þessu einhvern veginn á dagskrá að til þess að fólk hefði sæmilegar svona batalíkur, segjum það, ef við erum að stefna bata, að þegar það kemur út meðferð að þá voru kannski félagslegar aðstæðanir þannig að það var eiginlega óraunhæft að reikna með einhverju bata. Af því að við þekkjum það til þess í bara sambandi við alla félagsaðstoð og velferðarkerfi að til dæmis þegar húsnæðiskerfið er brotið og fólk er húsnæðisvanda og er með mikinn afkomukvíða og ótta við að þurfa að flytja okkur að þá er kannski erfitt að vera með aðra aðstoð gagnvart fólkinu. Já, við vitum það og mikið er rætt að það verður engin netrún ef hann á hvergi heima. En það er allan mjög erfiðar aðstæður að hefja eitrúmennsku heimilislaus og við erum með tölfræði hér einstaklingar sem er að ljúka meðferð og hafa ekki nein hús að venda. Búið að vera kannski 3 til 6 mánuði í meðferð og meðferð virkar og hvað svo þegar út úr henni komið. En myndu ætla það myndu allir hlaupa bara til og reyna að hjálpa þessu fólki sem er kannski verið í langtíma meðferð og það er mikið atriði fyrir samfélagi talningum og fjölskyldu viðkomandi og viðkomandi einstakling að ná í bata. Mjög mikið góði fyrir samfélagið í heild að það er dýrar að hafa fólk á götunni heldur en í vinnu og í edrú lífi. Já. Þannig að það er ábati fyrir alla, einstaklingurinn náttúrulega fyrst og fremst að hann geti átt gott líf. En aðstæður eru þannig að við erum með náttúrulega húsnæðisvanda almennt og síðan erum við með fjöldanallan að plássum á áfangaheimilum. Við erum með 194 pláss á áfangaheimil í dag og það eru biðlista þarinn. Bara áfangaheimili tengt vímuefna röskun? Já, eingöngu það. Þannig að það eru fjöldi plássa en það dugar ekki. Þannig að það er alltaf
eins og til dæmis þar sem ég að vinna á Þúfunni fyrir konur. Þar hafa verið 10 konur á biðlista núna alveg frá því ég byrjaði eiginlega fyrir 2 árum. Og ég hef aflað upplýsingar það að það að sama á öðrum áfangaheimilum. Þannig að þetta fólk sem við erum að tala að það á biðlistum eftir að komast í meðferð og eru þá kannski gistandi í gistiskýli eða á sófanum hjá einhverjum. Svo kemur það inn í meðferð og tollir í meðferðinni og þá byrjar það að bíða eftir í hvert á ég svo að fara þegar meðferð lýkur. Þannig þetta svolítið... Hvert á það að fara? Áfangaheimili eru mjög góður staður en það tímabundi laust. Og síðan ættu við kannski að hugsa þetta lengra að mínu mati. Ég held að okkur skorti svolítið svona framtíðarsýn í þessu og horfa þannig á að ef við ætlum að mæta þessu með almennilegum hætti þá eigum við að vera með svona stigskipta þjónustu í þessum málum þar sem að við erum með kannski 3 mánuði, 6 mánuði, 1 ár eða hvað áframhaldandi húsnæðis aðstóð, stuðning. Þegar svona meðferð lýkur. Þegar meðferð lýkur. En er það ekki áfangaheimilin sem að... Áfangaheimilin, jú. Sem náttúrulega er þetta ekki aldagamul aðferð? Jú, og hún virka mjög vel. En að loknu áfangaheimilinu, þá kemur annar biðtími. Hvert á ég að fara þegar ég er búin þar? Og húsnæðismarkun, hann er ekki að mæta þessu. Og við erum líka sem að við getum líka farið inn á að við erum með fólk sem að býr við fátækt. Þetta eru einstaklingar sem hafa verið notendur fjárhagsaðstoðar lengi og ekki virkir á vinnumarkaði og stór hluti er líka öryrkjar. Það eru helmingur sem eru öryrkjar. Þannig að við erum að tala fólk með litla innkomu og litla virkni sem að þarf líka að mæta. Og það er biðlisti líka inn í starfsendurhæfingu. Þannig við erum með hópa fólki sem ætti að vera í blóma lífsins. Þetta er fólk undir 50 oftast. Þetta er svona á besta aldri sem er þá dottið út úr samfélaginu þannig að séð að það er ekki í vinnu og ekki í námi og þá hvergi heima. Og það er að glíma við þennan erfiða sjúkdóm. Og við erum með, eins og við vitum náttúrulega mjög, bara góðan meðferður á Íslandi. Og höfum bara staðið okkur mjög vel undanfarna 4-5 áratug í því að sinna heilbrigðisþjónustunni að meðhöndla sjúkdóminn sem að er vel og þessa meðferði virka ágætlega en sjúkdómurinn er þess eðlis að við gerum ráð fyrir bakföllum eins og með aðra króníska sjúkdóma og allar rannsóknir sýna okkur það að það þarf svona 50-60% af þeim sem að reyna við þetta að verða edrú og þeir þurfa nokkrar atrennur í meðferð áður en þetta tekst. Þá erum við að tala langtíma bata. Svo getur eitthvað meðferð tekist og svo kemur bara eitthvað bakslag í lífinu og fólk dettur aftur í það og þannig er það bara eins og með aðra sjúkdóma. Þannig er það og þá þurfum við að taka undir lekan með þeim hættu og við gerum það en það er allt of stór hópur sem er ekki að fá þjónustu við hæfi í þessu samfélagi og við erum með allt og marga í þessari stöðu sem að eiga bara hvergi heima áður en þeir komin í meðferð og þegar meðferð lýkur. Það er á við þá sem eru með vímuefnaraskanir en á svo sem við aðrar geðraskanir, ég veit ekki hvort að svona einhver mismöldi skrifunum á því hvort að vímuefnaraskanum falla undir það. Það er svona gamalt. Og þetta eru sjúkdómar sem að grafa undan félagslegu og efnahagslegri stöðu fólks. Þannig ég er að velta fyrir mér að því þú nefndir að það var 190 og svo líklega annað eins á biðlista. Er það svona cirka fjöldin sem að leitar inn í heilbrigðiskerfið eftir meðferð og er í þeirri stöðu að það er augljóst að það er mikla félagslega aðstoð með húsnæðismál, virkni, þjálfun og eitthvað fleira þegar það kemur út úr heilbrigðiskerfinu. Er það að tala svona 400 manns? Nei, miklu meira. Það er mjög datta í hug. Hvað erum við að tala um? Við byrjum á því að reynum átt okkur hvaða fólk þetta er.
Já, og sko yfir 200 mann sem að sóttu meðferð á Krýsuvík í fyrra. Og einungis að þeim voru bara 36 sem komust inn á því ári. Þannig að þetta er stór hópur sem er að leita sér aðstoðar og auðvitað getur verið að þetta sé líka sama fólkið á öðrum biðlistum. Þannig að þörfin er mikil. Þetta er þá innan þess að sem ég var að segja áðan, svona 400 manns. Já, en þú segir að þetta er miklu fleiri. En það sem að við erum náttúrulega að miða við að bæði Hlaðgerðarkot og Krýsuvík eru langtíma meðferðir sem að gefur til kynna að þetta er ekki fyrsta inngrip. Fólk það eru 92% þeirra sem að komu 2024 til meðferðar á Hlaðgerðarkot sem að höfðu margar meðferðar á baki. Það voru einungis 8% sem höfðu aldrei farið í meðferð. Og þannig að skjólstæðingahópurinn sem að við erum að eiga við með langvinnan og margþættan vanda, jafnvel tvígreiningar, bæði með vímuefnaröskun og einhverja undirliggjandi geðsjúkdóma sem að spila inn í og eru dálítið svona, hvað maður að segja, svona skoppandi á milli kerfa. Það er meðferðarkerfið og það er geðheilbrigðiskerfið og félagslega kerfið. En á móti kemur að ég vann sjálf hjá SAA í mörg ár og þar vorum við bæði með fyrstu komið fólk sem og marg meðferðar einstaklinga, en þó svo að kannski húsnæðisaðstæður séu til staðar, að þá rosa mikil þörf ekki bara á endurhæfingu, heldur líka bara hæfingu. Því að hver er munurinn á hæfingu og endurhæfingu? Einstaklingar sem hafa til dæmis aldrei verið út á vinnumarkaði. Þá virkar ekki endur hann. Já, þú veist að það er munur á einstaklingi sem hefur atvinnu eða menntasögu og veikist að þessum sjúkdómi og strögglar í einhver ár og hefur þennan bakgrunn, hefur þessi gildi, hefur þennan grunn. En á móti kemur að við erum að sjá yngri einstaklinga sem að fara að snemma í neyslu, þróa hana mjög hratt og standa kannski upp í 25 ára og bara þurfa einhvern veginn að læra á lífið, læra að elda, læra að setja í þvottavél, læra mannleg samskipti og læra að vera í vinnu og læra að hafa verkstjóra sem segir þig hvað átt að gera en líka bara að þeim sé mætt þar, að þetta ekki, þetta ekki sjálfsögð kunnátta fyrir einstaklingar sem að hafa kannski ekki fengið neinn spil í hendi frá barnæsku. Verandi barnaverndarmál enda síðan í fangelsiskerfinu eða meðferðarkerfinu, að við getum ekki bara sagt, herðu, þú ert orðinn fullorðinn, þú kannt þetta, átt að kunni þetta. Þannig að þegar svo er ekki. Nei. Getið þið hjálpað mér að draga upp svona mynd að því hvers svona fólk þetta er? Er þetta ungt fólk eins og þú ert að lýsa eða er þetta foreldrar? Er þetta mæður og feður? Þetta er bara þverskurðurinn af samfélaginu. Það er enginn sem að ætla sér að þróa með sér þennan sjúkdóm, en á einhverjum tímapunkti þá virka vímuefnin. Það getur verið bara út frá erfiðum heimilisaðstæðum, það getur verið út frá áföllum, það getur líka bara verið út frá því að það er bara geggja gaman að djamma. Og svo bara á einhverjum tímapunkti missir einstaklingurinn hæfnina við að sporna gegn fíkn og þá kemur þetta stjórnleysi bæði í hegðun og í samskiptum. Þarna kemur líka inn bara minnka streituþol eftir því sem að einstaklingar þróa sjúkdóminn lengra, því meira minnkar streituþolið og þegar einstaklingar fara inn í bara umheiminn eftir meðferð og að miða sig við hvernig þau voru áður, að þá verður alltaf skellur. Þannig að við erum með yngsti einstaklingurinn sem að leitaði til okkar í fyrra var 18 minnum mig og elsta 76 ára. Þannig að þetta er ekki bara þessi típa, sko. Þetta eru mömmunar okkar, þetta eru pappanir, þetta eru dætunar og syninir og ömmunar og afanir og á mínum ferli að meiri segja fólk með langvinnan vanda og
og sögu í fangelsum að þegar að þú horfi bak við sjúkdóminn þá er þetta bara fallegustu sálir sem þú finnur. En kerfið þarf að geta hort á það með þeim gleraugum. Erla sagði að við verðum með góða meðferð, hún byggir á áratuga þróun sem hefur orðið í sprottið upp úr bara frelsisbaráttu alkoholista. Þeir hafa kontról á eigin meðferð, verið ekki undir geðlæknunum sem voru alltaf að pína þá. Þannig þeir náðu því og sumuleyti og árangurinn af því var kannski náttúrulega góður. Þannig að sumuleyti hann tengdur svona eins og þú varst að segja að sumir þurfa hæfingu frekar en endurhæfingu. Þannig að hugmyndur áfengismeðferð var eitthvað sem hefði verið eitthvað sess í samfélaginu, féll niður til heljar og var reistur aftur við. Fór kannski í þakherbyrgi á Barónstíg, einhverju áfangaheimili og náði sér en átti svo innkomu í lífi sem hann hafði tapað. Einhver leyti myndum að segja þess að kannski þurfum við eitthvað að endurhugsa þetta því þetta er náttúrulega alls konar öðruvísi aðstæði núna. Að sumuleyti voru karlarnir hann í þakherbygginu vegna þess að þetta var á þeim tíma þegar karlar svona sniðgengu föðurhlutverkið sitt. Er eitthvað áfangaheimili þar sem gert ráð fyrir að móðir geti verið með börnunum sínum eða faðir með börnunum sínum eða einhvern svona annars konar form á áfangaheimilinu og endurhæfingunni heldur en við erum kannski með í þessari árangurssögu áfengismeðferðarinnar. Já, ég held að við þurfum að endurskoða það mjög og stokka það algjörlega upp. Það er töluvert breyttur hópur sem við erum að vinna með í dag. Það er miklu þyngri og fjölþættari vandi og aðstæður fólks, það eru miklu fleiri í þessum aðstæðum sem kannski ykkur 10 voru þegar ég man eftir þegar ég var að byrja í þessu 1983. Og þá sá maður... Þessu fleiri í alvarlegum áfengis vímuefnavanda núna heldur var... Nei, ekki vímuefnavandanum, heldur félagslegum vanda. Mér sýnist það vera orðið miklu þyngra og fleiri þannig og svona, já, meira langvarandi og fjölþættari og mikið á ungu fólki sem er bara orðið mjög illa statt, mjög snemma. Af hverju það eru efnir sterkari þannig að þú keyrist fljótar niður í þetta ástand eða er samfélag okkar kannski orðið grimmara þannig að ef þú dettur vagninum að þá ertu frekar skilin eftir? Ég get ekki svara þessu. Ég átta mig ekki alveg á því hvað kemur undan þarna eða hvað er í raun og veru orsökin. Allavega þá erum við komið með þessa stöðu og það er neysla númer 1, 2 og 3 sem veldur þessu. Það er augljóst að ef við stöðum neyslu þá eru möguleikar á að breyta stöðunni. En þá þurfa líka að vera úrræði sem að grípa og ég held að okkur vanti að grípa með, eins og ég sagði áðan, svona þrepa skiptri þjónustu. Það er MA-nemi í félagsráðgjöf skrifaði ritgerð í fyrra, skoðaði ofan í málaskrá hjá velferðarsviði 18-24 sem hefðu verið í gistiskýlunum hjá Reykjavíkurborg og það voru 80% af þessum einstaklingum voru sem sagt þá, þeir voru undir 24 ára, höfðu verið í höndunum á barnavernd fyrir 18 ára aldur. Og eins og það er komið hérna inn á að við erum með þetta fólk í höndunum. Ég segi niður á kennitölu og í fanginu frá blautu barnsbeini liggur við í sumum tilfellum og okkur er einhvern veginn ekki að takast og að fanga þetta þannig að við getum, af því að við erum með svo góð tækifæri held ég, við erum með svo góða þekking og við erum ríkt samfélag, að við getum ekki gripið börn og ungmenni þannig að við getum skilað þeim betur af okkur og síðan erum við náttúrulega líka með fullorðið fólk sem að við erum heldur ekki að grípa nógu vel. Að okkur vantar svo einhvern veginn að fjármagna hlutina, áfangaheimilin til dæmis sem að ætti að vera mikið fjölþættara starf. Þetta er ekki bara eitthvað hús með 3-4 í herbyggi. Við höfum að vera með einstaklingsherbyggi og við höfum að vera með endurhæfingu og hæfingu. Það sér maður, og þetta kostar pening og við erum ekki með fjármagn til dæmis á þessum áfangaheimilum til að geta gert þetta almennilega.
við erum að gera vel, eins vel og við getum, en við getum gert mikið betur og fylgt fólki mikið betur eftir og síðan þurfum við áframhald þegar áfangaheimilinu líkur, það er ekki nóg. En Helena, nú ert þú í Krýsuvíkursamtökunum, þar langtíma meðferð. Hvað fólk lengið enn inni? Það lágmarkstíminn er 6 mánuðir. En það ekki að vera tímið sem að væri öllu endurhæfingu inn í því, þannig að fólk kæmi frá þér bara tilbúið í slægum? Það væri óskandi og ég tek alveg undir það. Það er ákveðin hæfing sem fer fram á Krýsuvík. Þau koma þarna inn og taka þátt í dagskrá og sjá húsverk og það svona ýmislegt sem að þau eru að gera og fara í nám og svona. Tengjast samfélaginu meira eftir sem á líður? Já, akkurat, fara í bæjarleyfi, hálfsmánaðarlega, hitta fjölskyldur sínar og tengjast inn í samtökin og þannig að það margt gott sem er gert á Krýsuvík en ég tek líka undir það eins og með streituna hjá þessum einstaklingum. Við sjáum það bara, þeir sem eru að koma og sækja það streitustigið bara gríðarlega hátt og langflestir sem eru að koma að sækjum, þau eru heimilislaus, þau eru með fjárhagsaðstoð frá sveitafélagi, þannig að þau standa bara mjög illa. Það vil alltaf ekki koma til þín með allt þrjóti bara. Þú heldur það? Það ekki þannig að þeir sem fara til Krýsuvíkur eru í alvarlega miklu vanda. Þetta er svolítið svona, þetta er eitthvað mýta. En þetta svo loður svolítið við en það er alltaf ykkur sem koma í fyrstu meðferðina sína og við erum líka með skjólstæðingahóp sem er bara frá 18 ára og upp í 60 pluss. Þannig að þetta er alveg fjölbreyttur hópur en það er akkurat þetta, svona streitustigið fer niður, þau eru hjá okkur í 6 mánuði en við sjáum það alveg svona þegar líður að útskrift að þá fer streitan aftur upp og þarna bara erfið staða hjá þessum einstaklingum, þau vilja flest fara á áfangaheimili. Það er náttúrulega rosalega streitu valdur af því að hafa verið hjá ykkur í 6 mánuði í örgu samfélagi, bara bæjarleyfi hálfsmánaðarlega og fara svo út í bara á BSI? Nei, þetta er svo óvissa. Ég myndi þetta stressa mig. Já, akkurat. En þessir einstaklingar, þeir bara þekkja þetta mjög vel. Þeir eru búin að fara kannski áður í meðferð og vita hvað það er sem tekur við þegar meðferð líkur. Og það er bara þessi óvissa. Það er streituvaldandi. Já, það er það. Já, alveg gríðarlega. Og ég tek líka undir það, þú veist, auðvitað þurfum við fjölbreyttari áfangaheimili. Af því við sjáum það alveg að það eru margir feður hjá okkur og þeir fara á áfangaheimili og það er engin aðstæða fyrir þá að taka á móti börnunum sínum. Og þannig að við þurfum fjölbreyttar úrræði. Og líka bara, þú veist, að tengja saman þessa þjónustu. Þú veist, við getum alveg gert miklu betur. Og einhvern veginn, að því við þurfa svo mikinn stuðning þegar meðferð líkur og við reynum að teygja okkur eins langt og við getum. Af því að þau eru alveg í eftirbylgni hjá okkur, bara eins lengi og þau þurfa. Þannig að við fylgjum þeim alveg eftir og þó að lágmarkstíminn séu 6 mánuðir á Krýsuvík þá eru þau oft miklu lengur hjá okkur af því að þau eru að bíða eftir að komast á áfangaheimili. Þannig að þetta er svona... Það er fráflæðisvandi eins og Landspítalann. Já, það er akkurat þannig sko. Ég myndi vilja bæta aðeins við að þegar þú spurðir aðstæður fyrir foreldra. Til dæmis á Þúfunni, það er eingöngu fyrir konur og þar geta börn gist hjá mömmu sinni en það er mjög erfitt að vera með barn búandi en það kemur fyrir. Og það er mikilvægt í batanum að rækta samband við börnin og fjölskylduna, það er kannski mikilvægt það. Akkurat. Og þetta er alltaf að vera hluti af hæfingunni og endurhæfingunni. Það þurfti meira fleiri svona úrræði þar sem eru svona litlar íbúðir eða eitthvað svoleiðis. Það ætti að vera svona framhalds. Já. Það ættum að vera með þetta í stigskiptu. En það er líka út af því að eins og við vitum að þessi sjúkdómur snertir ekki bara veika einstaklingin, heldur er þetta fjölskyldu sjúkdómur. Og árið 2024 voru sem sagt 174 börn undir lögaldri á skjólstæðingum sem að koma til upp á Hlaðgerðarkot sem að sýnir í raun og veru bara, ef við tökum bara svona blákalt á bakvið einstakling með fíksjúkdóm standa að minnstakosti 5. Þannig ef það eru 700 manns á biðlista þá eru bara 3500 til 7000 einstaklingar sem eru að þjást af afleiðingum þessa sjúkdóms. Og maður finnur það stundum, þegar SA dregur úr þjónustu sinni yfir sumarinn, þá heyrir maður í örvæntingu einmitt fólks aðstandenda sem eru með kannski eitthvað sem að vill komast í meðferð að komast eitthvað inn og kemst það ekki.
og mikil sársauki. Og þetta líka þegar einstaklingar eru komnir í meðferð og tilbúnir til dæmis að fara í langtíma meðferð, það rosa skuldbinding að vera tilbúin til að fara í langtíma meðferð, að vera með þessa örvæntingu og vera tilbúin, sinna þessari meðferð, vera með 3 mánaða meðferð, að fara síðan út og þú kemst ekki inn í endurhæfingu fyrir kannski eftir 5 mánuði á vegum Reykjavíkurborgar eða 3 eða 4 mánuði á vegum Virk og hvað, svo bara mýta, þú veist, það bara eitthvað svona heila þvóttaprógram en vertu samt þar á meðan þú bíður. Þannig að okkur vantar svo að sé þessi samfella fyrir einstaklinga heldur en að upplifa sig annar flokks að þú ert alltaf að bíða. Og það er til löggjöf gagnvart einstaklingum bara sem bara eins og með bara fatlaða einstaklinga og það eru löggjöf varðandi börn en þegar það kemur að þessu málaflokki þá allt í lagi að þú deilir herbyggjum með öðrum þótt að þú sért fullorðinn einstaklingur. Það kemur kannski að svona fordómum gagnvart þessum hópi að það þeirra verið að deila svona út oft litið á það helst að fara til þeirra sem eiga það skilið og kannski litið á að fólk í þessum hópi eiga það síst skilið. Það við sýnt að það sé ekki trössilsvert og við erum rétt að stóla á það og þess vegna verður það að fara aftast í biðruna með þetta í hug bara ef eitthvað kæmi út úr langtíma meðferð ykkur og það var svona eðlilegt að bara dytti fremst í biðlista eftir virkni í prógrami eða húsnæði en líklega sjónarmiðið þannig að það bara ég með fólk sem á þetta miklu frekar skilið. En ég geti aldrei réttlætt að taka ykkar fólk fram yfir. Nei, fyrir svo þarf fólk að sanna sig í marga mánuði. Sem segir að catch-22. Þeir eru að fara í göttinni í 6 ár eða 6 mánuði, þá skulum við taka inn í grættistakki. Við sækjum þau bara í skilinu. Þetta svona catch-22. Það sýna að þú getur verið edrú til þess að fá þær bjargir svo þar til þess að verða edrú. Og það í raun og veru, þetta ótrúlega sorgleg staða að þegar þú ert í neyslu og ert bara að gera alls konar skiluru til þess að framfleyta neyslunni þegar að fíknin tekur yfir svo verður edrúar tilbúin og þú upplifir sömu fordóma á kerfinu og þegar þú varst undir áhrifum og að gera einhvern óskunda að þér, ég ætla nú ekki að blóta hérna en það líka bara þú veist, við leggjum upp úr í meðferðarbransanum að þú kemur inn og þú ert með hreint blað. Það skiptir engu máli hvernig þú varst í fyrir meðferð, hver sagaðin að þú hefur alltaf tækifæri til þess að sanna að þú getur breyst og þú ert bara tilbúin. Og það líka, skiptir svo miklu máli að hafa þetta viðhorf vegna þess að ef við myndum ekki mæta þeim þar, þá ættum marg meðferðar einstaklingar aldrei séns á því að verða edrú og þetta helmingurinn af markhópnum sem að þarfið á þessum meðferðum að halda. En svo segjum sem svo við erum með 50% þeirra sem eru á örorku en þú getur ekki sótt íbúð á vegum Brynju ef þú ert á sakaskrá. Þannig að þú ert ekki með hreint blað. Já, það eru gríðarlegar hindranir sem að maður sér í starfi eftir að meðferð lýkur að þá tekur við að vinna sig svona inn í samfélagið aftur, atvinna, fjölskylda og allt þetta og þá komum við að dómskerfinu, sleppum nú þetta með að bíða í hálft ár eftir ég að komast í starfsendurhæfingu til þess að verða vinnufær. Þá það dómskerfi sem að þar gríðarlega mikil vinna og fjármál sem að við erum að tala sjúkdóm þar sem stjórnleysi og það bara þannig og afleiðingarna geta verið gífurlegar á því sviði hvað fjármál snertir og afbrot og þar koma hindranir sem að mjög erfitt að vinna með og fólk mætir alls konar ekki bara fordómum gagnvart því að vera með fíknisjúkdóm að ráða ekki við það að nota vímuefni heldur líka það sem gerist í neyslunni og fordómarnir eru þannig að það allstaðar loka, það alveg sama fá vinnu í búð, fá vinnu hér eða þar og það þarf vera með hreint sakavottor til þess að geta unnið í umönnunargeiranum. Nú
þeir sem eru með verslanir, þeir vilja þetta ekki hafa fólk sem hefur þá verið að brjóta á þeim. Þannig það er alls konar svona sem þarf að vinna með. Við erum í 3 mánuði, 6 mánuði er verið að vinna með að lyfta upp sjálfsvirðingu og sjálfsmati, þannig að fólki líði þokkalega í eigin skinni, hvað það varðar, en síðan er miklu meira sem skiptir máli mannesku. Það er ekki bara það að maður geti vaknað á morgnana og haft hreint í kringu sig. Lífið snýst svo miklu meira. Þannig að hindranirnar það er svo fjölþættar. Stundum finnst manni að svona mórallinn í samfélaginu sé frekar orðin svona dómharðari og svona trúin á því að fólk geti breyst sig eða minni heldur en þegar ég var ungur. Já. Og það er svona, þið kannist við þetta, svona stemmingin að ef þú ert að brjóta eitthvað aðeins þá er vegna svo drullusokkur og þú verður alltaf drullusokkur og þú veist, ekki reyna að láta eins og ég svo að kasta öllu þínu syndum á bakvið þig. Verður þið varfið, er stemmingin svona til ansnúið þessu möguleikum fólks á því að breytast, að batna? Já, mér finnst þess að þetta ætti vera búið að breytast meira. Bara þú veist, þegar ég kom út úr minni síðustu meðferð fyrir 15 árum, þá er akkurat þetta sama sem við erum að tala akkurat núna. Bara þessi félagslega staða þegar maður er að koma út og fara á áfangaheimili og er að reyna að fóta sig aftur. Og þú veist að við sem að tala það nákvæmlega sömu hlutina núna, 15 árum setna, mér finnst það mjög skrítið. Og þú veist, ég veit ekki hvort þetta sé eitthvað verra, en allavega Mér var svolítið hissa að þú fengir ekki vinnu í umvinnastörfum nema með hreint sakavottorð eða fengir ekki húsnæði hjá Brynju nema með hreint sakavottorð. Mér finnst það svona, þið getur sagt mér það að svona þetta ekki verið fyrir 20 árum, ég myndi trúa því. Já. Þetta hafi komið svona með seinni skipunum. Já, það geti alveg verið, sko. Og það er líka bara einstaklingar sem að bara gera mistök og eru tilbúin til að bæta fyrir brot sín en ámaður að þurfa að bera þetta á bakinu alla ævi, sko. Mér finnst það vera ótrúlega sorglegt að þetta skuli ennþá vera viðhorfið. Og líka bara, en ef við spólum bara tilbaka því að við vorum nú dálítið samferða í hinum megin við borðið í meðferðarbransanum en á þeim tíma þá komstu fljótt inn í meðferð. Það var ekki 8 til 10 mánaða bið eftir því að komast í afeitrun. Það voru fleiri afeitrunarpláss þá heldur en í dag. Samt eru hvað margir búið að fjölga á Íslandi. Og neyslan aukist líka. Já, og það voru líka fleiri áfangaheimili í boði og það var auðveldar að komast inn á áfangaheimili. Í framþróun í landinu ætti að vera þannig að þetta ætti að vera ennþá betra árið 2025, ekki verra heldur en þetta var. En það var líka bara þannig að þeir sem höfðu ástríðu fyrir þessum málaflokki höfðu meira það að segja. Þeir áttu auðveldara með að ná eyrum ráðamanna til þess að... Já, því að það er ekki bara nóg að hafa lög gagnvart mannréttindum einstaklinga eða að hafa þetta einhvers staðar skrásett hvernig þetta á að vera. Það þarf náttúrulega að fara saman hljóð og mynd. Svo þegar það er fjársvelt eitthvað kerfi þá birtist það þannig að það næri ekki að endurskapa sig eftir breyttum aðstæðum. Við sjáum að þetta er heilbrigðiskerfinu og menntakerfi, hvað menntakerfi og erfitt að vera að mæta mikilli fjölgun barna sem ekki eru með íslensku sem fyrsta mál að það er bara kerfið er svo skorið inn að beini að endursköpunin er ekki og ég held að sé að það fara rauk fyrir því að það sama eigi við áfengismeðferðina sem að kannski er stór bylting þegar SA er stofnað og fljótlega búa þeir til endurkomu meðferð og svo búa til kvenna meðferð og unglinga meðferð og svo er það viðhaldsmeðferðin fyrir ópíusjúklinga. Þetta er allt saman á síðustu öld sko. Og krísuga komin og þetta var allt saman komið. Ég meina það er ekkert svo margt sem við getum bent á svona í nálægt okkur í tíma sem er eitthvað svona merki þess að svo meðferð og þjónusta sem þessi sjúklingahópur eða þessi hópur fær að sé eitthvað svona endursköpun í gangi. Það er kannski helst svona sem hefur verið svona áherslur á skaðaminnkun og fleira sem er hins vegar kannski svona líka ódýrari aðferðir. Það er svona að mæta fólkinu svona utan borgarmúranna, undir brúnni
einhvers staðar gefa því teppi og nálar og heitt kakó og skilning sem kannski ekki, þú veist, kostnaðarsöm meðferð og aðstoð og endurhæfing. Já, nú langar mér nú að grípa inn. Þannig að það sko ekki... Ég ekki að tala gegn skaðaminnkun. Nei, ég ekki heldur, en það miklu dýrar að vera með skaðaminnkandi nálgun heldur batamiða. Og það eru bara tölur sem að segja algjörlega það. Já, þjóðhagslega? Fjárhagslega fyrir Reykjavíkurborg til dæmis. Að þá erum við með neyðaskýlin, ég er með tölurnar frá 24, að þá kostar það 505 miljónir 720 bara fyrir neyðaskýlin sem eru þá með ykkurum 30-40 pláss og síðan er búsett á vettvangsteimi, það er 1.278.980 og samtals er þetta tæpir 2 milljarðar sem að kostar þá að sinna þessu, það er nefnilega ekki undir brúnni, það er við erum með úrræði. Þetta var eiginlega myndlíking sko. Og ég mæli ekki gegn þessu, en síðan það sem kostar að reka áfangaheimilin, það eru 112.744 og það sem kostar að vera með virkri þjónustuna, það eru 158.369. Að minna var í það. Miklu minni peningur sem fer í þetta, miklu ódýrara og fólki er að komast út í lífið. Hitt er nauðsynlegt, en ég held að við gætum nýtt peningin betur með því að vera með þrepaskiptingu þarna á milli. Fólki sem er í skýlunum, að það er fólk og sem er í þessari stöðu að vera heimilslaust og það er 70% af þeim sem eru með vímuefnavanda og meðhandleganlegan sjúkdóm og það með mjög þungan félagslegan fjölþættan félagslegan vanda sem að við erum líka með úrræði fyrir til þess að leysa. Og ég held að við getum, ef að vilji er fyrir hendi, að vera með þrep þarna á milli, þannig að við séum að lyfta undir þetta fólk, notum peningin í það og þannig að þau fari bataleiðinni. Ég held að við gerum á lítið af því. Sýnist mér, verandi á þessum í þessum bransa. Já, en mann finnst það að hafa verið svolítið óvinsalt í umræðinu núna að veita þjónustu ef það í henni felst eitthvað svona skilyrði að þú leitir bata. Já, það má helst ekki nefna það. Nei, maður er bara, þetta tala um þetta bara þingsölum og... En það þarf það ekkert að vera. Það þarf ekki að þvinga neitt. Ég er bara að nefna þetta í umræðinni. Já, það þarf ekki. En það er líka bara, einmitt, bara mjög eðlilegt að þegar þú ert á götunni og þú ert að harka frá degi til dags, að sko vonir þínar gagnvart því að komast út úr þessu umhverfi eru engar. En það er munur á því að þvinga og veita þeim tækifæri. En það er líka, sko, það er ekki nóg að þú veist að segja fólki bara já, ok, þú veist, við ætlum að bjóða þér í meðferð og það þarf ekkert að vera að það heppnist að viðkomandi, þú veist, fari út, en það er líka bara búið að vera langvarandi neysla, að það er bara mjög eðlilegt að þú fari bakslag í meðferð, en þá þurfum við að hafa grundvöll til þess að grípa á fólki þegar þessi pínkulitli gluggi opnast. Þegar ég hef séð bara kraftaverk, þar sem að fólk er búið að vera fast í skaðaminkandi og blautum úrræðum, er hent út úr þeim, út af því að það er ekki borgarleigu eða eitthvað, kemur inn í meðferð og búið að vera edrú lengi. En á meðan þarna, og það er svo frábært starf sem að til dæmis vorteimir vinnur fyrir einstaklinga sem eru heimilislausir og þau styðja við batan. Þau gera það ef að einstaklingar eru tilbúnir, en svo er bara spurning, er það að fara að taka 2 mánuði eða 3 mánuði eða 6 mánuði, því að kannski var viðkomandi bara í neyslu í síðustu innlögn á Vogi, að þá kannski getur það verið fyrirstaða að þau komast inn þegar glugginn opnar. Já, sem er mjög nauðsynlegt að hafa gluggan opinn því að þetta er næstuð í eins og
fyrir náð, allt í einu opnast einhver möguleiki í huga fólks, þannig að það vill fara, svo getur hann lokast og verið lokað árum saman, sko. Og enginn skilur þetta örgulega. Og fólk með þess að skilur þetta ekki í eigin sögu, sko. Hvað gerðist, akkur það var allt í einu meðtækilegt fyrir það. En að sumileyti að því við vorum að tala þetta svona þrepaskipt, ég held að sé nú bara eitthvað starf á 19. öldinni þegar Hjálpræðisherinn, þegar enginn vildi sinna áfengissjúklingum, þá búið til gistiskýli. Og það var oft þannig að neðstu hæðinni var gistiskýli, eins og var í dag. Á annarri hæðinni var einhver svona meðferð, þar sem að þeir sem vildu hætta neyslu fengu að fara upp á aðra hæðina og það sem var skilyrðið verið edrú. Og svo á þriðju hæðinni voru þeir sem hefðu útskrifast úr meðferð sem að sinntu öllum hinum. Þannig að þetta, og sömuleyti þetta system sem var fundið þarna upp bara í svona húmanískri bylgju 19. aldar. Sömuleyti bara kerfið sem við erum ennþá meira og minna með, sko. Eða voninum að geta haft þennan stuðning. Og náttúrulega fólk stranda ekki á þriðju hæðinni, þannig urðu allir bara starfsmenn í batteríinu, þannig einhverju fóru bara út í lífið. Þannig að þetta eiginlega systemi sem við ættum að vera að búa til, ekki bókstaflegri merkingu? Við ættum að fylgja einhvers konar svona systemi og þetta bara mjög vel þekkt inn í alls konar félagslegri þjónustu. Á Norðurlöndunum mjög þrepaskipt þjónusta, ekki endilega við þennan hóp, heldur bara í félagsþjónustu þar sem verið að virkja fólk út í lífið, sami hver vandinn en félagslegi vandinn getur verið náttúrulega mörgum öðrum ástæðum heldur vímuefnaneyslu. Og þannig að þetta ekkert nýtt og ekkert sérstakt við þetta þannig. Þetta bara eitthvað sem við þurfum bara að taka upp, finnst mér, og ræða. En þú sagðir áðan að kennitölur og maður stundum heyrt þetta talað að til dæmis fólk sem að leita til ykkar, þið hátt hlutfall sem eru verið hjá barnavernd, verið einhver afskipti af foreldrunum. Og maður heyrir þetta oft talað að við gætum alveg séð þarna 8 ára sem að miða við stöðuna inn í fangelsónum og inn í meðferðum og svona. Þá hann útsettari fyrir því að lenda bara á glapstigum í lífinu. Og auðvitað er þetta þannig. En samt finnst manni alltaf svona, maður skilur ekki almennilega sko hvernig getur þorpið sem eru við brugðist við til þess að bjarga þessum 8 ára stúlku eða dreng sem þegar stuttir ævi komið með þá stöðu sem miklu algengari á þeim sem eru þróa með sér alvarlega vímuefnaraskanir í fangelsum. Nú fyrir nokkrum árum ég held að því ég er með félagsráðgjafi hérna. Já, en 2021 þá voru innleidd lög samþættingu í þjónustu svokölluð farsældarlög og þau eru, sko, ef okkur tekst að framfylgja þeim og öllu því sem þau boða, það bara lög það að við eigum að vinna svona, við eigum að samþætta þjónustu og við eigum að vera með snemmtæka íhlutun, við eigum að grípa börn strax í móðurkviði og okkur, sem sagt kerfinu ber þá að gera þetta og þá samstarf heilsugæslu, félagsþjónustu, grunnskóla og framhaldsskóla og þessir aðilar sem eru þá með börnin og fjölskyldurnar eru með fólkið eða börnin og þessu fólki ber að vinna saman og grípa inn og veita þá þjónustu sem er þarf og ef okkur tekst að vinna svona þá held ég að það sé björt framtíð en þetta kostar pening og hvort að það sé vilji til þess að láta peningin í þetta eins og þarf eftir að koma í ljós. Þetta högt ennþá svolítið og ég tók þátt í innleiðingu, ég var félagsmálastjóri út á landi í litlu sveitafélagi og þá vorum við hefja þessa innleiðingu og kerfin þurfa að tala saman og þjónustan þarf að vera samþætt og félagsráðgjafar eru þar í meginhlutverki, eru svokallegi málstjórar og ég held nú ef okkur tekst að gera þetta og grípa inn í að þá ættum við að geta grípið þessi börn og strax eins og ég segi bara í móðurkviði þá eins og barnaverndinni ber að gera og úrræðin þurfa að vera alveg hreint eins og í hinum málaflokknum þegar fólki eru orðið eldra þau þurfa að vera til staðar og þau þurfa að vera fjármögnuð og við þurfum að leggjast svolítið saman í það að vilja eyða peningum þarna og það
Sveitafélögin eru kannski ekki með fjármagn til þess að gera þetta, þá þarf ríki að koma að. Nú við erum bara 400.000 manns í þessu landi og kannski fjármunir takmarkaðir þess vegna, en þá getum við kannski farið í aðra umræðu hvernig við nýtum þá fjármunni sem við gætum. Þetta er persónubundin þjónusta sem það er ekkert hagkvæmur að gera það í stóru samfélagi, þannig að það ætti ekki að trufla okkur og þá myndi ég segja bara að við erum bara ríkt samfélag. Við ættum helst stefna á þessu allra samfélag. Já, og þess vegna segjum við, þetta er alveg hægt, en þá verðum við að vilja að setja peningin þarna. Og dæmi til dæmis að við erum með lög sem málefni fatlaðs fólks sem að sveitafélögin vinna auðvitað samkvæmt og í þjónustu við börn, og ef að greiningin er ekki fötlun en það er samt sem áður svipaður vandi hjá barninu og hjá þessum fatlaða, að þá er ekki settur peningur í það, þá er þjónustan ekki veitt af því að hann fellur ekki undir greininguna, en vandin er alveg nákvæmlega sá sami hjá barninu eins og þessu fatlaða til þess að geta átt möguleika í lífinu. Barnið eða barnið fallara foreldra? Barnið er fatlað og hitt barnið er með eitthvað vanda sem að birtist mjög líkt og hjá fatlaða barninu. En að því að fatlaða barnið er með greiningu þá er það rétt á þjónustunni sem er vel auðvitað, ég er ekki að gera lítið úr því, en hitt barnið sem á við bara samskona vanda til þess að geta átt gott líf á ekki rétt af því að það er ekki þessi greining. Og samþættingin eða þessi lög sem við erum að innleiða núna, hún á að taka undir þennan leka, en síðan erum við alltaf manneskjur, það er fólk sem er að meta og það er fólk sem er að vinna vinnuna sem að stýrir þessu og það er þar sem að ef við ætlum að fara að tala um fordóma, að þá þurfum við að skoða svolítið, eru kannski fordóma gagnvart þessum börnum, eru við að gera eins vel og við gætum, ég bara spyr. Og þú hefur raunverulega trú að það sé hægt að aðstoða og hjálpa þeim. Einhverju geti haldið að svo veri ekki. En það er nú íslenska aðferðin er oft svo að það var alltaf sett lög skólan aðgreiningar sem er frábær lög, en það var bara ekki fjármagnað og það er ekki búin til framkvæmdaáætlun. Og það var sett samningur málefni fatlaðra og alls konar og það var ekki fjármagn fylgdi ekki yfir til sveitarfélaganna. Hefur fjármagn fylgt þessum farsældarlögum og framkvæmdaáætlun? Að vissu marki. Er ekki mismunandi eftir sveitarfélag? Það fer eftir bara fjölda íbúa í sveitarfélagi og fjölda, já, það er bara ákveðin reikniformúla þar sem er og auðvitað út frá þörf en mitt mat er það að ég held að við þurfum að setja meiri pening í það. Ég held að það er sett fjármagn, en hvort það sé vel fjármagna, það er svo annar mál. En svo er líka bara það sem að við höfum orðið var við í meðferðarkerfinu. Við erum að tala ógrynniða börnum sem að tengjast bara beintengjast þessum vanda að það er ekkert nóg að barnavernd sé í málinu. Það er líka rosalega mikil bara hvað er talað er ekki talað svona 14 mál per ráðgjafa. En ég held að það sé overflowið er bara yfir 20 mál sem að hver ágæfi ætti að geta sett 14. Og það er í raun og veru þegar þú ert með svona rosalega mikla verkefnastöðu að hvernig átti að geta fylgt í eftir. Það er ekki nóg að greina vandan hjá einstaklingnum, bara að segja ok, ég er hérna með móðurinn þarf að áfalla meðferð að halda og svo er þetta komið í greiningu en ekkert gert. Það þarf að fylgja þessu eftir og við sjáum það mikið og við rættum það einmitt á málstofunni að félagsráðgjafar og svona fólk sem að stendur á bak við einstaklingur eru mjög dugleg að ýta á eftir umsóknum og hjálpa þeim að komast inn, en svo minnka afskiptin á meðan að meðferð stendur. Þetta er svona dálítið svona, jæja, komið að ykkur, í staðin fyrir að fylgja málunum eftir til að tryggja þessa samfellu sem að yrði einstaklingnum til bóta sem og fjölskyldu þeirra. Er það þá að sjúklingurinn dettur inn í heilbrigðiskerfið þá var hann þar og þá slitnar línan yfir í félagslega kerfið? Er það þannig? Það er alveg þannig. Sér sílóið. En við reynum alveg að tengja þessa þjónustu saman og það gengur svona misvel. Já.
Það getur erfilega þegar það verður ágreiningur hverja fjármagna, hvort þessi ríkið að sveitafélögin og menn að kasta á milli sín. Já, akkurat. Málum. Já. Og svo að fækka í endurhæfingaúrræðum eins og grættistakinu og hvernig það metið, hver far inn og hver far ekki inn. Akkur að vera að fækka þessari? Ég held að það sé bara fjárskortur eða það hefur verið að draga saman hjá Reykjavíkurborg. Heyrði ég í fyrra að það búið að minnka þar inn en það líka bara annað sem að við þurfum að huga að, bara hvernig það metið hver á að fara inn. Horfi ég á Erlu og hugsa bara já, herðu, hún kemur betur fram, hún á miklu meiri séns á því að vera í þessari endurhæfingu heldur en Helena. Að við þurfum líka bara að undirstinga það að það eiga allir séns. Þetta náttúrulega raunveruleiki margra svona, hvað heitir þetta, framlínu starfsmanna í kerfum sem að hafa þolað langan niðurskurð. Það fólk sem að kannski hefur mentað sig og hefur hugsun og vill vera að gera fólki vel, að það lendir í því að einmitt að vera að skammta gæðin og að neita fólki Já, sem líka þá skiljanlegt af hverju fólk brennur út í þessu starfi. Já. Það rosalega erfitt að vilja gera mikið en vera algjörlega vanmáttur gagnvart því hvað þú getur gert. Já, og það vera að hafna fólki á þjónustu sem ákvörðunum kannski tekin eða okkur fólki ykkur starf lengst í burtu. Já. Sem heitir aldrei þá sem að verða fyrir niðurskurðin. Og þá horfum við bara blaðið, sér söguna í staðin fyrir að geta séð hvar manneskjan stödd í dag. Já. Erla, Helena og Sara, kæra ekki fyrir að koma og spjalla við mig félagslega stöðu fólks með vímjöldaraskannir og ýmislegt í tengslu við kerfið og hvað það getur gert með áhugavert. Takk fyrir. Já, og þetta þá lokin á Rauðaborðin kvöldi. Þakka öllum gestur sem hafa hingað komið og þeir sem hafa tekið hérna viðtöl og Laufi og Linda Lónastóttur fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem hafi hlustað eða hort og breytt þessu samtali okkar í fjölmiðlun. Eins og ég gerir stundum þá minni á að það voru þið sem að byggðu upp dreifikerfi samstöðunar bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hérna, að þá getur fólk fundið efni okkar á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarsettum, bæði undir nafni samstöðunar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á 89,1 á stóru höfuðborgarsvæðinu. Það má sækja þær útvarpsendingar líka á spilaran, spilari.is á netinu, og svo spilari líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem eru svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman þegar við erum 5 á fjarstýringunni. Kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinu líka upp á efni frá samstöðunni sem samfélagsumræða 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar, allan ársins við þetta Rauðaborð og í öðru þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðuna þó sérstaklega áfram sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifundur. Það kostar 2.750 krónur á mánuði að vera áskrifundi hér. Mér sagt það sé hlægilega lágt verð. En það hjálpar okkur til þess að halda úti í samstöðunni, byggja hann upp og ef við fáum fleiri áskrifundur þá munum við geta gert enn þá betur og meira. Ef þú vilt slást í þennan hóp velgjörðamanna samstöðunar þá getur þú farið inn á samstöðum.is, það hnappur sem ástendur áskrift, það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinni, þú mátt borga meira og vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér og heyrið í boði áskrifenda og þökkum við kærlega fyrir. En þetta sem sagt orðið gott í kvöld. Rauðaborð verður hérna aftur annað kvöld, byrja kl. 8 eins og vanalega. Takk fyrir og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.